Yeah, that's fine. I will just be here tomorrow though. Cool. See you there. Yes. Have a good one, Victor. Yes. Good luck. Thank you. Is dat lekker? Ja, nee, dat was Hand dat ik het erachter. Do you know what Ping does? Yeah. Okay. I played a lot. There's a lot of things. Ja. Geef dat weer hier. Ik ga zo. Var það próm eða bara yngsta hjá benn? Já.
har også nogle kroner, ja. Allt och penning i Amsterdam. Það er það sem þið komist ekki til London núna, já. Já. Já, Við erum líka að reyna að stæða íbúðir. þá er betra að vera ekki að það er tíminn. Hann er hérna frá. Moddaðu sér. Sástu það ekki? Jú, ég sem þegar. Hvað fyrir Þetta er bara Akureyri. Ég skal svona... Hvað er ekki? Kannski íkorni eða eitthvað. Ísland þegar við fórum í Jesus með 23 Surprise, surprise. Við eigum nokkra liti af glitter Kan ég ætla að byrja? Í London, þau voru þarna fyrir í Papal Package. Það meðir er nota live-trackur á símanum fyrir streymið. En... Já, nei, þið er ekki annars síma. Nei, ok, ó, já, síðan til. Ekki með live-track? En það er líka samt fínt að nota þetta, þetta er alveg bara... Ég ætla að gera þetta... Ef þið nennir að gera bæði, það reynum við það. Takk hérlega. Og sést þetta hér? Sést þetta, hvað er þetta að vera? Það sést akkur af völdum. Takk hérlega fyrir. Fancy. Bara peppa. Lyftarna. Nej, Nei. lyftarna var að sýta All right. Byrjum. Gerum þetta. Let's do this. Herðu. Ég ætla að byrja á túnni. Já. Svo ég muni eftir þessu. Við skulum take aim. Stopp bara responses. Ætla að opna saman. Setja neðst. Aktiva selju. Og ég ætla að hafa fyrir einfils.
Tek 2? Just där. Halda áfram bara í bara To be honest, like, jag bara hämtar lossnen. Precis det som jag att det var ykkur. þá er ég ánægður að það gerist. Blir det åka? Att vi vill kunna vara i en precis i hela time for this. And no block from here. Dómari, þarf Ampa að vera að spila á undan og þetta eru svoleiðis, svo var þetta diskað. Já, þess að sko, til að Ampi fari í gegn þá þarf það að fara það áður en að spilur er solast. Já. Og númer 3 bara Máni diskar það. Já, þá þurfa að skilja þetta sem að hann hafi diskað það fyrir effekt sem að verða þá ekki fyrir næsta instans af akkessins. Fyrir ekki á manni, ég ætla bara þetta er championships en ég tek 3. Já. Ég ætla að byrja að spila nokkuð þetta og finna þau. Finna þetta það. Damn arrow.
Augnablik til að senda Ég glemdi líka mjög svona jafn þau satt pening við hliðina á þeim. Það byrja vel hjá. Mjög. Ég þarf ekki stoppa mig að vara Hvað gerir þetta? Þetta er +3 á næstu og þú mátt ekki spila defender til næstu og ég ætla að skjóta þér fyrir 10 dómur. Nasty. Já. Og du dommer? Já, joke. You'll give us a go again með snap. Ok. Þannig ég tek 7. Ég fæ endasar á aftur og hendi. Loka chaininu. Ég ætla að pitcha í döttinu. Set niður endasar og dregspil. Ég ætla að spila premeditate og skjóta þið fyrir 7. On hit, ponder og endasar og aftur. Of course. Should not be allowed. 7. Já. Það var held í dómarlýs það. Já, ég held að það verður kóð. Er á móti? Nokkuð sem hann hafði. Já. Tök veit. Ég fæ ponder, endast er að fara aftur upp á hendi og ég ætla að reyna að fara í þarna endfess. Það lifa þetta. Ok, ponder trigger. Brasa fast. Ég fæ Og a pitchy cane. Nei, ok. Ok. Í þau plan. Ég þarf að hætta að kostleika.
And also, he works for the government. It's just like Ég ætla að baka 2. Check. Það er svona ef fyrir var pizza, ég borgaði henni í Arkenið fyrst. Það var ekki optað frá Offitti. Var ekki optað. Var farið yfir að ætti að opta þegar ég var pizza. Nei, var búið að fara yfir að þetta bara resolva og svoleiðis. Var gefinn triggerinn fyrir optið. Í fullri hreinskilni, þetta var sett fram og ég pizzaði bara 2 í... Bara strax. Alltaf var bara svona, ég sá það og pizzaði. Já, þá myndi ég segja bara, við skulum bara rewinda alls tilbaka. Þú fær að spila upp á hendi og þú fær þá að opta. Yes. Pizza 2. Þetta er bra. Alright, nú ætlum ég að velja til 2. Jesus Kristur, oh my god, já. Það er... Fyrsti leikur, maður er pínu svona... Já. Fyrsti leikur sem ég er að spila kynna í alveg... Við í hversu langt tíma. Ég er líka til að spila á talið. Ég er svo samræð. Ég ætla að hundlega. Ég ætla að aktivata Skullbone og opta einu sem getur optað. Ég ætla að hafa það elst. Ég ætla að aktivata Silius. Release Tension. Spila Release Tension. Ég ætla að aktivata Dustiness. Það var mjög heppið hjá mér. One of those. Leia bein? Skjóta meðalina til fyrir Bara... On hit mátt bara gera eitt action á þínum törnum. Nei, eftir þetta hittir. Eftir þetta... Já, nei, during the next turn. Á þínum törnum mátt bara gera eitt action. Fine. Já, það can't play or activate more than one action. Sem þýðir að þó þú getur spila actionspil sem instant, þá máttu bara gera eitt. Já. Það er alltaf tækna að gera action. Já, nákvæmlega. En breytist bara í instant út af... Já, spila action á instant spil. Já. Engin respons sem er bara aftan pass. Ég ætla bara í endfélis. It's fine by me.
Fine by me. Oh my God, my baby. Hvað það var já. Ég þarf að skoða þetta hjá þér eftir leikinn. Púlsæði? Já. Já, ég fekk það í London frá, það var þarna maður sem var að selja artið hjá Kornbísa og hún var þess að gera svona. Jesús, hristur, þetta er svo mikilvægt fyrir þig. Þetta er auka resource, sko, sem ég þarf, en ég er alltaf að gleyma því. Ég aktivt sko, opta. Vona heim mig. Síðan átti ég að stoppa í rauninni á resolutioninu. Yeah, I was hoping to do that last turn, but it was in my pitch. I was just like, damn it, I had to run. Yeah, that is one of us for stealing. Yeah, well, Ég er að solva sköldur, ég er að pæla. The dominance of the, you know, yeah, when you said that it was a good solo, when I read it again, I was like, I really don't want to, you know, give her too much. I'll have that. Akkurat það, Silja. Ég ætla að borga einn til að gefa því einpantið. Í þessu tilfelli þá fær örinn 1 + 1 power. Guð, hvað stóð peninguna? Sigurður Strái, leysur London og ég ætla að skjóta þig. Þetta er 12 dominate. On hit 2 blóður. Keno. Já.
Þrjú arcane. Bara 3 arcane, surgeið er meira. Jú. Ok. Það ég anbaði ekkert að... Ég að nota þennan eina resource til þess að blokka 1. Tek 2. Svo... þar ég vist að blokka eitthvað. Hvað? Ég er alltaf með 3 blokk. Ég vissi að þetta bara blokka 1. Ég er ekki með neinn reactions. Tekur 9. 9, oi. Seek Destroy og 2 blóðdróp. Ég er bara í Endphase. Takk. Ég gleði að segja það sem Kane bara, já, nákvæmlega. Ég ætti ekki að stoppa þér þetta skipti. Í þetta skipti. Þá ætti ég að það er svona tilgengandi ótun í því. Maður svona... Þú veist það. Nákvæmlega. Ok. Já. My turn. Já. Our health are mirrored. Og svo ætla ég... Tekur 4 frá blóðdróp. Ég er að deyja. Og Seek Destroy hefur no effect út af þú ert ekki með spil. Það er það ekki. Sprengt arsenalið. Já. Komið í vekk fyrir bara að... Já. Ég ætla að hægt þetta skölbún. Altan. Ég ætla að hægt þetta Selju. Nei, fyrir ekki. Ég ætla að hafa þetta efst. Hægt þetta Selju. Ég fæ Infecting Shot. Ég ætla mér að... Ég ætla að borga... Incomplete. Activate Tunic. Take aim. Seek and Destroy. Og skýti fyrir 12 dánu. Já. On hit, Seek and Destroy og blokka. Ok. Það sem ég myndi fara svona, já, þá er það líka. Já, jú. Já, það væri annarkost sko, af því að ef ég myndi blokka 3 þá væri það 9 spöldtaka og ég er 9. Jep, ok. Okay, this is my only chance. Já, það er fyrirgeðast því.
Ég hann getur verið representað þetta. Sem ráðaði fyrir Við erum að finna tóluna. Já. Núna vita allir hvað. Disgusting. Just a bit. Já. Don't worry about it. Þú ert að spila Kano, ég er Kano. Still like you as a person. Cool. Hey, sömuleiðis, það. Þetta er einu senast sem hvað ég geta, þannig Kano on the staff. Kano on the staff. En ekki það. I'll get a resource and draw it. Let's get this one going. Ertu að bansa? Já. Má ég sjá hvað það gerir? Já. Þetta er mjög basic. Já. Bara, þú veist. Pop in the bubble. Getið. That's the question. Þessi búin að solvast, eða ekki? Jú. Brain short circuiting. Hann veit ég. Já. Að þeim þú sáum hvað svo kemur. Já, nákvæmlega. Ég Já, ég veit það. Ég veit það alveg. Being a bully. Er það ráðast á? Já. Ok, fyrirgeðu. Ég ætla ekki að blokka það. Þetta er 1. Og ég er ekki marstað, svo. Já. Steve hendi tveir dagar mér. Destroy. Já. Og þessi kemur búinn? Já. Þetta tímund og það. Bara til lagi. Þetta var leikur síðan. Já, það var eina bönni sem kom bara það getur ekkert á móti þeirra önni vildi. Já, en sko, ég hefði hótt á 2 kantur og við. Já, ég veit það. Við það bara þessu. Getur ekki spila Jesus, ok.
Nei, ok, þetta er ekki bara að virka. Ekkert sem ég er bara að gera. Nei, ég er bara með 1. Með 1 resource. Setting, fer upp í 3. Keino. Eftir 0. Þetta er gott af hann. Út í kindum. Og byrju, máttu bansa þig? Nei, ég má ekki banna Nei, þig, sko. nákvæmlega. Ég bara af því að Ég veist skilur, já. þetta var basically bara að droppa því að nei. Já. My king's gone. Maka fyrir á þig. Tek 9. Kindum á mig það. Það er sátt. Þetta var alltaf ekki að fyrir því að þetta er þú veist. Já, en ég var líka búinn að pitcha, þú veist, það er eins og þessar bottom, sko. Það er ekki svona neðan í hliðinni, sko. Það er bara Keino 3 og... Það fannst ekki. Ég varst ekki með velfæðir til að falla þetta. Ég neita til að blokka með wildfire snemma. Það er svona, já, við veitum, jú, hann er það. Ég blokkaði með 1, en það er svona, sko, ef þú blokkar með 1 wildfire, sérstaklega því ég var ekki Arsenal á wildfire, þá er ég ekki að geta nota hann á þinni umferð. Já, en þú veist. En ég skil þig, ég líka með svo mikið Arsenal-haldur. Já, nákvæmlega. Það sem ég vil gera er í vekk fyrir þú einmitt nára að halda Arsenal. Já, nákvæmlega. Ég veit ekki, Arsenal það svo snemma, ég hafði vist eitthvað sem ég var frekar að halda í vonum að ég myndi fá annað og svo var ég komið með Blazing Evil þannig ég vildi halda því. Var að reyna að finna wildfire, sko. En stokkurinn minn var bara eitthvað leiður út í mig í dag. Það var bara, nei, veistu, pop the bubble og open the floodgates sem er ekki bara að gera neitt fyrir þig. Og líka, Nema bara alltaf gul open floodgates. Já, 2 arcane damage, þú nærði ekki að pumpa þetta. Og líka að þurfa að pitcha Candy Potion, ég var sko að pæla það sem ég hefði gert ef það hefði ekki verið bara lethal turn. Það hefði að spila honum verið með betri sjens í að Keino næst. En stokkurinn minn ákvað bara að segja og Bara einmitt, ekki... Bara this ain't your game. Einmitt. Selja stúma sem bitch. Sko, Sérðu bæði Inge og Keino Smurf. hann er aldrei... Hversu oft hefur hann á þeim í þetta? Ó, nú er okkar turn og þú deyrir þú 30. Já, þið erum alveg eins og að segja, við erum í sama bát, það er Arsenal hattur, sko, ég hefði getað Hendur þú að gera damage á mínu törnum? This ain't how the game works. Keino makes the rules, bitch. Bókstaflega svindla. Keino makes the rules. It's not your turn, it's our turn. Communism. Herðu, ég hefði something up. Nákvæmlega. Það er svona rétt hjá þér. Þannig að hann er bara leftist queen og það er sem hann er að gera. Hann er að dreifa marxismu og vill bara að fólk vinni saman. Hann er bara góður gæi. Hann er mjög chill gæi. Hann er mjög chill gæi. Þangað til hann drepur alveg 70 Nákvæmlega. Og þú ert svona beyond dead. Hann er bara svona at your corpse. Það kom okkur í burtu, það var nú dómaraskamma.
Yes. Include me trust. You took the one card I actually wanted to walk with. That's not the block that was inside. Block 3. I was hoping to be able to swing it for 6.
That is the crucial. Sometimes you get just oh, sometimes you get things like it's just so beautiful, so close to being perfect hand. There are 8 minutes left in the round. Je má 2 minútur sörče.
Yeah, it's like at the end I was just hoping it would ég er ógst að rauð við hann að þannig að ég er svona sem manni hvernig að spila
Alveg fram á ganginn eða inni bara á milli? Value að segja komin í réttu.
Þetta hefði getað verið alveg hinn megin, sko. Reynda var einhver öðru ég sem hefði sagði sem þetta var ekki að setja. Ég veit ákveðin sem ég veit, ég þarf að það er byrkja, nei, það er ekki svona sem að gera, en deila það svona það var ekki verið með nokkja Like you can. No, they have power. God, they're gonna attack footage. Let's go.
Nei, já, ég skil það. Yeah, it makes sense. I've never navigated taking up Þetta finnst við að það voru að segja þetta svona, það er líka líka fólk punta frá Íslandi, það er ekki að segja að menn spila Íslandi á það. Segja manni fyrir. Ég trúi þess ekki. Víst ekki. Og einnig að defending champ. Við leiðum sér verið. Ég var ekki viss að það er ég held að ég var byrjað að þá veitum það en alltaf Skemmtilegt að sjá myndafæk sem stráði. Bara pairing-round 1 inn á Fantasy G, bara allar hetjurnar út frá decklist redstreifjum. Pairings inn á Fantasy G. Það koma bara allar hetjurnar inn í round 1 pairing eftir í decklist redstreifjum. Við séum, við erum búin að pælja út þetta. Fólk þarf ekki að submitta Hero Selection lengur. Nei, bara sem bara hér. Þetta ekki þá ekki bara. Nei, bara 14 mínúti hittir. Þetta er svona hlúðið á þeim. Þú þarft að setja heitir eins og skilja tjemminu. Af hverju til hlera tjemmið ekki sjálfkrafa í hjá þeim hvað heitir þú spila? Hann ekki hlera það sjálf. Nei, ég er bara, ég þurfti ekki. Já, þetta Hero Selection er bara gaman drott á mennum sem er ennþá. Það er ennþá Hero Selection þegar þú skilar inn pairing. En ef þú setur ekki byrjið það, þá er auto-ára það sem er að dekkast það. Allir mættir og við getum bara að fara að henda í round 2. Við lófum að aftur síðan. Ég var nefnilega bara Flesh and Blood players, pairings for round 2 are up. Please take your seats.
Coca-Cola, do we check it ourselves? Yes. Tíminn fyrir round 2 byrjaði. Það er bestu gas. Alls ekki. Bókalega sem byrja. Það fá 55 mínútur. 55 mínútur er ekki mikið. Já, bara 40 mínútur eftir. Kannski ekki spila hægt. Ég reyni vanlega að spila hægt. Já, ég held að ég og þau vorum 10 mínútur en það eftir hjá okkur. Þetta var þessum vorleiklaður. Ekki það Sindra náði mig niður í 2? Nei, 4. Já, ok. En fólk frið. Þetta er skóðast. Þú veist alveg hvernig það er. Það var eitthvað. Ég er búinn að ég stokka sem frá meðan þú erum stóra tenninga, þannig ég ætla að mynda með þessa. Þú erum stóra tenninga og mynda með þessa. Hver þetta fyrir sem var? Já, við erum fyrir já, þannig ég heldur fyrir stærri tenninga. Við þurfum að vera með sýnilega tenninga. Já, ég vonum þetta. Þetta er slett. Nei, þetta gildir ekki. Það er bara einn slettur. Nei, það er... Á, einn slettur. Á, þetta er yfirsæðis, ok. Oddur. Oddur. Mitt var. Yes. Þetta, ef við viljum nota live counterinn á símanum, þá verður það gott fyrir stream. Já. Á ég þá að hafa live counterinn og þú hefur book. Notepad. Já, ég getur það. Já. Já, takk fyrir. Þú mátt líka hafa, ef þú vilt hafa pappír líka. Hann er með pappír. Ég hata pappír. Þú veist, ég líka, en maður er að nota það er bara fínt. Ég þarf ekki að pappa þetta með það. Ég geta snúa þessu eitthvað. Það snýr líka með snúa þínu? Já. Ok, ekki með það, en ekki snúi rétt í. Halló, hver er að byrja? Ég sagði ég. Já, ok. Actually, ég þarf að hafa svo flugan coin í þá pappa samt að niður.
Ég byrja. Svona? Nei, Þetta discard P1. Byrja hér og pitcha þessu, einn fljótandi, skeringinu og svo hérna. Þú fær 3 frostbrauta. Já. Og pass. Þú verður end. 17. Borga 3. Það er samt responda við þessu hér. Það lega þessu er solo. Já, og borga 3 í frostbæti og geina 3. Arsenal. Það er ég. Ákvæður nú. Það er ekki vona þessu. Hann bara hafa 3 frostbæti, ég ger ekki neitt. Það er líf í testanum. Og fekk að sækla hendur. Það er bara þessu. Það er Árós upp á þig. Borga 3. Þú borgar 3. Ég ætla að responda með Languages Loyalty. Það í dag er 5. Það er on it mark. Og sen Árós upp á 1. On it mark. Here's the going. Here's the going first. Give this to the person. Response? Nei, þannig hvað 1 kost. Þá ætla ég að reakta með Affirm Loyalty, It's a Searing Gaze. Chaining 2 herra í býtu 4 tíð og þessi fyrir 4 með góðum. Já. On hit, þú verður marks frá Long Whiskers effekt. Sús 3. Garda on hit. On hit er frostbrauta. Já. Og svo hér. Það er það 5, 8. On hit. Frostbrauta, on hit, discard. Discard 8. On it, Frostbite og on it. Ekkert fljótandi.
Það basically fegurðarstofan minn. Vera æsir til 8 sem Og segja mér að spila það? Já, og þetta var þannig að hugsa. Það verður ekki. Frostbite er eitt af látum skjátt á Frost. Það annað mál. Þetta eitt af bestu spilunum minni. Sérstaklega þegar kom á þetta. Já, sérstaklega bara púsbárið. Þá þetta ég vil ekki blokka í hvernig sem. Þannig að segja riska að þú stróði það. Martin Lloyd til 4. Er det fint? Ja, det var ganska það er í mengu. Þetta er með góðinn, eða ekki? Ef ég býr til fíldi þá fara góðinn. Þú býr til fíldi? Já, þannig að ekki góðinn. Þannig að þú hittir? Það fara góðinn. Það fara góðinn. En þetta er 4. Þetta er 4? Já, ég er að pæla hvort til að leika það ekki. Ég ætla ekki að leita. Ég getur sport. Útlæð, Arsenal, Bass. Mangle. Þetta er ástæðan fyrir að pælja ekki að leita. Já. Þegar þau eru að klára ástæði að leita. No reaction. Það synka. Það synka. Solva fyrra. Solva er. Solva senna. Yes. Okay. Gjör svo vel. Takk. Fóruð til Kæpa 4. Útuð margt í BT Field. Nóflokk. Rönt aftur.
Þetta þykir árás. Já. Og grænt af þeim. Ég hef engin respons á mótum. Og segi pass. Svona, hann fyrir að stakkin fyrir tilbaka, stakka hér. Já, það var æsfjúsa. Hann fyrir að stakkin. Setjum mínuskant. Ég strói einhverja mínuskantu. Hvað var það? Grains. Og svo má ég setja... Nei, ég strói eitthvað með mínuskantu. Það var bara destroy? Já. Já, ok, þá destroy grains og setja ice í það. Já, bara destroy. Ég held að vera að setja og síðan destroy. Ok. Það er destroy og síðan setja frostbite í það. Þegar ég sá þið blokka á þann, þá var að setja það undir. Já. Ég þurfti hefði að gera þetta var ásum átt. Það var alveg stórt damage, svo ég ekki að taka það. En ok. Þá er það... Hvað er búið? Náblokk. Já, svo. Það er út af fyrst. Náblokk. Jú. Já. Quicksilver, er þið góð? Ef að þér er sjálfa, bara hvað er? Jú, bara einn. Náblokk. Já. Tekur eitt á. Tekur. Markið er af, ég fær fealty, og við þýðum. Þá lók ég Archain. Já. Borgun í Breakforce. Swing upp á 2. Það segja að ég er rétt. Já, til að responda við blokkið fram með hann. Sýtja. Gena 3 ándur. Já. Þetta er 46. Og þá bara segir pass. Múkvæm. Það er 3 smál. Hvað er það smál? Æja, það er það. Opna með Solarblast. Hann fyrir að stakkin. Þú mátt gefa með Dominate eða það er ég er Drexbit. Og fær nýjan sæti. Þannig að þú geymir samt ekki lífið ekki? Ég taka boltan. Ég fær Dominate. Ok. Það var Harry Bökkurinn. Ég er með diskont frá Skannarsæstinni. Yes. Og það er fjúsað. Þannig að Dominate 9. Dominate 9. On hit 2 spil bara random. Já. Á boltan og stopping. Þetta verður 3 sektarsum með kránið. Tek þá 6. Tekur 6. Yes. Og 2 spil, þetta er 40. Já.
start í live total, takk fyrir, og 2 random spil. Já. Þeir þið að velja. Nei, kastið má ég draga. Bara, þetta 5 spil. Þetta og þetta. Hvað myndi ég ekki skoða? Því að þú bara ekki sjá. Svona. Arsenal. Pitcher fyrir Forsberg. 4 má Barsfjöldur eitthvað next spil. 4. Yes. 4 góð, já. Second middle. Yes. Daggerby. Nóblokk. Þetta með Sirius, pluss 1% eru 4 og Annette Mars. Reaction? Yes. Takk sem ég. Yes. Sen Daggerby. Þessu. Annars þessu. Ég held að spila Gunnar Redsels, hvernig það kann að fína með. Já. Ég ekki markaður í að taka þér. 36. Og þá kom Newton. Við nú að Dynamos. Var ekki svo að Dynamo nú. Kannski á eftir. 2-6 með koppa. Ég borgar í hér. Ég kom með Dominic. Ég með fljótandi. Vankor með 2 discount. 3 fljótandi. Það er það 8 Dominic er fljótandi. Nóblokk. Nú er ég. 38. Tekur 8. Þá ertu komin niður í 20 og... Nei, þetta er þitt líf. Róður. Ég langar að drepa sjálfan mig, sko. Fyrir 32. 32. Og að sjálfsögur, hvað geta ég? Það er þetta blokkur. Ó já, það er skilur. Það er kljóðskilur. Ég er ófjókus. 1 halvverð, það mun breyta þetta núna. Það tapar meinu hefða þá. Það var mér að kenna hvað ég hugsa. Á, ég þurfa 4. Nei, 4. Nú þurfa 4. Bara spila í bannstu. Baka 3. King Elections. Yes.
Setjum Byron, Ég ætla rétt að language is loyalty. Þetta er chain 2, það er plus og on is mark. Þetta verða 4. Yes. Yes. Og þetta mark. 54. Nei, 34. Það er ekki gott að blokka með þeim á. Ég heitir eitthvað Daniel. Það var alltaf chainið på mínusskottet. Það er þegar loka chain það farið mínusskottet. Það er ekki gert, það er rétt. Þú er bara svo að breyta. Það er 2 veljur. Já. Response? Nej. Spela Fire Brimstone. Það er +1+1, hann er 3. Og ég má geta svona tax með daggers. Það er 2. Yes. Og út í hitti, skýtti 40. Það er bara ternan hérna sem 3. Nei, það er það. Svona, það er með allt það þetta og svona. Og síðan dagar upp á 2. Hann er ekki með góð. Nei, byrju. The next time actually. Okay, það er ekki. Þetta er svo 2 út af Fire Brimstone. Og hann er ekki með góð genið. Nógu. 20. Hvernig er 30? Þá var það fast. Já, það er ástæðan. Ég ætla að fara á stakkinn. Og það er upp á 5. Hitt. Hitt og diskart. Og diskart. Með Taka borgar með diskarta, loðið til hendur. Borga prospektið, ásumæði. Instant, that's 40. Það var 2 dólar. Nóla. 28.
Tackar på. No block. No reaction. Þetta er ekki synka. Säg bara motvänd, Arsenal. Nei. Säg motvänd. Þarf þetta að venda eitthvað meira? Þetta gerum meira. Það spila svona. Hérna öll æskjöðs á það, sem -1 kontra þetta. Og svo máttu borga 2 eða jeddiströða. Já, sem segja Arsenal. Já. Það vonast þetta harra að setja þessar á. Action. Spila hann. Þetta verður upp á 4. Já, þegar ég komið nóg eftir því bara. Þetta hér er á bottom. Ok, og það er árasöku 4. Þetta vendir 30. Það er 27 blá. Gjörðu svo vel. Plus 1. Það verður 4 og góð en reaction. Svona. Þannig að 24. 24. En 24. Já. Stackar upp. Það spila instant. Drop og dragon block. Svo það er eftir með eitthvað instant respond? Nei. Og svo þetta generation og þetta er No reaction. Þetta var já. Það er þá 2. Svona. Plus 3 og það fast. Já, ég ætlaði að fyrir stakkin. Það er 2. Það er on-hit. Plus 3 on-hit. Svo held ég að 6 on-hit. Já, með 6 blokk á hendi. Ég var ekki að fara að blokka. Það er sem on-hit, 2 frostbite og þetta er upp á 9 samtals. Það sá spæt plus 3. Annað er hringa og hitta hringa. Já. Þetta 6. Þú hendur í. Það er svo ekki, ég þarf að borga. Já. Því hann var það reaction. Þá borga ég svona skatt. 4 spil fyrir mín 4 spil. Start of main. Spært tölur til það drast.
hestaheilsu. Dagger White. Ég meina það. Respons? Nei. Respons hérna? Nei, það er ekkert respons. Það er bara spætt. Hvað er spætt? Sem borga í listandir. Hansen. Tekur 6. 6? Með góðin. 6? Yes. Þannig... Ég er með flatt takkur þarna. Jú, þannig. Dagger White. No problem. Til það er þennir. Borgar fyrir crossbætið? Já. Já, það er rétt. Borgar 2 blessur, borgar einnig reaction. Harpas. Summit. Summit, 6. Já, hann er mitt crossbætið. Henda 2 reaction. Nei. Sim. Þetta með Affirm Loyalty, plus 3%, þannig að það er 4. Respond. Nou, daar gaat respond uit. Deze wordt veel met door. Veel? Nee, ik ook in de spelen. Wat er nou? Oké. Daar kan het. Prövar jag. Och här. On hit frostbite. Ekki fjósa, já. Ekki fjósa. Það er 2 frostbite.
Þannig er 17. Það er 2%. Og fær frostbite. Já, eitt ekki. Så spicy frostbite active questions. Shade of long whiskers. Klokka 3. Klokka 3 segir við. Ég ætla þá að responda með tooth og scar. Það er pluss 4 held, þetta verður á 5 og neitt mark. Og næsta drikkaningar svo pluss 3. Ok. Og þetta mun fá góð igjen. Nema knöpusir. Hitt þessu 2. Yes. Þá færðu mark. Það er upp á 4. Jarður og stakkin. Ekkert að smaka það. Já, borgar 2 diskar. Ekki borgar. Tek 5. Diskalt eftir. Diskalt eftir. Þetta fór þetta kall í hospital. Upp á því. Já. Ég mynd frá respond til að spila instant to the dragon. Þú respondaði því? Nei. Þá fær þetta bara pluss 1 og næsta drikkaningar pluss 3. Já. Þá gerir það upp á 4. Klokka 4. Já. Klokka 4. Klokka 4. Það sponda með handsend. Pluss 1, pluss 5. Þetta er þá... Já, pluss 5 með 4, þannig að þetta er... Hvað er ég að reikna? Það er 9. Vá. 5? Pluss 7, 8, 9. Yes. 5? Cirka så här. Ja, med 2 no-spel. Ja. Den är i 4. Ja, pass till 4. Ja, och jag byter. Plastik. 4 crossbow. Och þarna kom Japp. Þarna koma Arctic Incarnation. Það er komin á.
Þú nærður þessu? Nei, þú nærður ekki Ég alltaf. þarf bland. Annars segir ég gert það strax. Þú getur gert árás á 1 ef þú ert full red. Það einu sem ég get. Pizza place, plate, skar, march, Þetta svo góðan tíma aftur fyrir promotion. Okay. Yes, I have to do move to end. Þetta incarnation bjargaði svo mikið. Svona. Okay, channel. Prospect. Já, fram í... Svona. Þetta er vanilla 8. Vanilla 8. Allt kostar bleiti. Þú getur farið gegnum þetta fyrir með ístína án þeirra þá er það helvíti. Þú er ég þessu? Já, ég tek á það. Það var því að þess að hækja út og svona. Den er í fljóð. Líka að þú er búin að svara nú reaksjón að það var að Já, ég ætla eitthvað svona ekki að búin. Alltaf, já. Til að halda channelers. Og Arsenal. Velkominir í 11. Svo... 3. Já, vá. Okkar þeirra. Já, ég minns ekki, ég held að kostaði 2, það kostaði 3. Þá er ég að Pass. Nei, já, myndar mjög svo. Já. Firm loyalty, Pizza Portugal. Hefur 4 með góð. Sem út það, ég get ekki gert með. Já. Ég vil bara sækja. Colorplast. K1. K1. Ég fæði draga. Ég fæði seismic search. Vil ég dominate eða? Ok. Það voru greit. Já, þú voru náttúrulega Þeir eru fljótandi, ég ætla ekki að fjósa. Þeir eru á 7. Á 7. En þá með svöla Ekki Arsenal. Ó, það var ekki Arsenal spil. En ég ætla að spila Knóblas for Arsenal. Ég ætla að segja pass. Gerðu gott.
Nei. Nei, F4 og Frost. Þetta er Pay One diskar. I think I managed to. Okay. Hér. I'll lose slightly before Frost. Sex. Channel there. Van Dyson. Þú lúsar 2 líf. Leysa på 4. Þetta er rosa mikið poäng. Flottar 3. Hvernig er þetta? Hvað var það? Channel. Frostbite. Frostbite. Nei, hún er. Hann er eftir nú æs. Vantaði. Ok. Ég var að reyna það, við vantaði bara að geta pizza. Já, ok. Það kom að setna spilinu hérna. Það var með hanskar. Já. Ok, þannig að allt. Það kostar. Þú ert ekki bara að gera neitt. Pass! Já. Olga 7 poäng. Klockan 3. Alltså. Þetta er löngutöld. Hamar upp á 6. Ja, X. Ja, det er bra. Ja, ekki Pólanum upp á 6. Ja. Nej. Blockar 3 reactions. Nej. Kvar, blockar. Let's just say that without channel. Blockar channel. Arsenal.
Tack och lov. Verða eins og þetta. Já, það botnum þetta. En við geymum 3 áfram. Við erum 2 fyrir þetta. Já, geymum 3 áfram. Stuttur. Þetta borgir það. Lúftland. Svona. Og svo ís. Svona. Annar ís. Svo þurfum við nokkuð channel lengur. Det vänta. Ja. Stekkel. Þetta er 1 plussar 2. Den är 2. Tackar på. Tackar på det. Plocka 3. Räkna med scar tissue plus 4. Ja, men får vi 4 och en mars. Bara pass. Jag kan prova. Jag kan mer is. Han är väldigt overpitch. Det var inte längre med channel. Vi þurfti ekki að borga í reactionið. Má taka tillbaka. Þú ert annað dómari? Ég misreiknaði þegar ég pitchaði í reactionið sem ég þurfti ekki að gera. Þegar ég held að þá channel var í play. Þegar ég réttaði svona og pitchaði. Og þegar ég held að þá channel var í play, þetta er hitt. Þegar það voru 2 frostbite, það kostaði 3 ásöfn. Þannig ég held að þá spyr tækni á sig. Eða þið get, þá ég var að switcha út þegar ég vildi. Já, ég röflaðist því að það var með channel fidget, þannig ég pitcha út í scar tissue. En hann var ekki með, þannig að ég vil fá takk tilbaka. Já, var þetta ekki í play? Þetta er á channel fidget. Já. Já, þetta er loose life, þannig ég vildi, og því pitcha oft, hvort ég vægt að bara switcha eða, er það leiðilegt? Já, þú mátt ekki pitcha þegar þú þarft ekki að borga, þannig að þá er það þú rívændir með það, þú ert með spilin hendi, hann er búinn að fá eitthvað upplýsingar spilin þín, þannig að þú ert ekki að græða neitt af þessu. Ég er rúlega, playinni gerast eins og ég gerðist þess að þér þarft ekki að pitcha þessu. Já, þá myndi ég gera þetta svona fyrir. Þetta er sama output value, þá bara fæðir mál sem þú okkar. Það verður, nei, það verður fyrst. Jú, en þú ert samt að fullblokka þetta með, jú, þá er þetta svona. Og síðan, string away. Yes, staðið eru play staðið. Clean. Hann hitt frostbite 6. Sýnist að við erum komið í tíma. Já, þannig að það er sæta þetta hér. Ætlar okkur eitthvað síta? Hann er ekki á fyrsta var. Ég ætla að segja nei. Ég hef aldrei séð Ég trúi að ég gæti henni langið með. Hann er 6. Spila ekki.
þína, svo hann nefndar. En ekki frostbite kannski ekki. Tack er Langvisskus. Það pluss 2 og pluss 1 regla. Það verður 4 með góðum. Það er betra að tappa þarna. Ég hef alveg aftur. Já, þú þurft að blokka ES. Þú veist, ég hef haldið áfram með hamarinn. Já. Þú veist, ég held að ég hef tekið leikinn. Já, ég held að ég. Þetta við getum argjóðum þetta eins mikið vilja. En ég held að ég hafði líka að geta náð þessu. Ég er eins og ekki blokkaði í venstre. Hann ákvað að leiða árið sig. Þannig ég vinna það. Já. Jú, það var þetta blóðs. Þetta stöðvaði hægri alveg svo mikið. Ég hef að spila í Arsenal þá ég geta gert þetta eins. En þannig er miskalkulata þetta að ég ætlaði að törna undan ég ætlaði að drepa þig með húslæð já. Og svo var ég bara, nei, törna grónu. Ég var að bíða eftir því líka þannig að húslæð, bara að kill. Þess að ég gerði líka vill, ég hefði átt að blokka með Valiant og Braves þegar þú menglaði mig en ég gerði það ekki og það er bjargað mjög heilmikið. Þegar núna hefði ég verið 4 þá líka. En Af því að ég var með í Arsenal sem ég þurfti ekki að nýta. Já. Þannig ég gerði til þess að fá einn og svo fattaði ég að Gianlu var ekki að gera neitt af því að og þú varst að missa hvort sem er. ég náði ekki þessu. Já. Ég var full lengi að taka þér. Nei, þú tókst kvikmyndin mun hraðar en síðustu Ég tók kvikmyndin en ég var full lengi að finna artikla. Já, til þess að taka féltíðin mín. Já. Og það er að þessu síðan Þessi flott spilarar! Herings fyrir round 3, eru þið tilbúin? Nei. Nei. Hvert er maður að fara? Ásgeir. Hvað er þetta Íslendinga eða Norðmenninga morgunlega? Hver fær spotlightið núna? Nú erum við Suðurlendingar. Já, maður leiðir að hérna bara. Já, ég var bara eftir að henda þessu sorpi sem ég er með. Það er borðið mitt. Þór Jónssonis, hvað er borðið núna? 5. Þetta er enga borð. Þetta er streymisborðið. Ég er Snorri. Þetta er Þórleika. En þú ert nú kemur. Tjeminu. Má ég ekki spila mótinu minni? Nei.
Þetta gerði ég á hópinu í fyrstu umferðinni, hvað gerði það? Ha, þá... Ég man rétt, það var að fyrstu umferð, þeir settu bara mótturinn sinni í það. Var það? Ég held að ég var að djóka sko. Hvernig ertu að spila? Hæ? Sindra. Sindri? Já. Erum með símálausar, það væri mjög fallið þegar myndi verið með live-tótal eða eitthvað hérna. Já, þú ert með... Já, svona að. Takk kærlega fyrir. Rakni og Sindra. Er bók þarna illa farin með live-tótali? Kom svona, Kolla. Frábært. Já, við þurfum ekki blaðið. Það búið bara hann að stokku vasanum.
Shit. Ég er bara smá stressaður. Ja. Vad är det? Släpp. Så blir det. Det är bra. Samla þetta svona hálft borð. Okej, jättebra. Yes. Häng med. Det är lite mat. Ja. Kolla. Låter det som frá. Ef þú getur, þú mátt kalla dómara og biðja Já. Bara fá að lesa momentum að skemmt, þetta á... Já. Honestly, I don't get it. I don't want to do this really og lesa hann bara líka fyrst þú ert með hann. Þó ég veit að alveg það er bara þannig búið. Lesa hann bara No block. Czekaj. Þrír og Bonnet mark. Bonnet mark. Nota flegnaf. Er þetta að tala sem árás að taka sem hittir? Tjellingunum hittir. Af því að hnífurinn hittir, þá hittir tjellingur. Já, bara svo að það er að spila sér attack action spil. Já, en þetta er ekki attack action, en þessi tjellingur hittir. Já, bara svo að við að lesa á þetta, það er ekki að tala um tjelling, en bara að tala um attack action spil. Já, nei, sko, ef attack action spil, ef þú hittir og það eru í rauninni þrír... Já, ef attack action spil er þriðja eða meira. Já. Ok, skil. Þannig að, en hann tilur bara, það attackar og ef það er þríbúin hitta, þá... Já, ok, skil. Þannig að, en hann, þetta er rauninni ekki hitt og hitt, Já, þetta er bara tjenleik eitt sem hittir.
Tjelling 2. Tjelling 2. Já, ok. Þannig að Tjelling 2. Þetta... Það eru 4 tjellingar, sko. Já, þetta ekki 2? Rupture, þýðir ef það eru 4 tjellingar búin að vera á tjenninu. Rupture abilityð. Ok. Þetta er tjellingur 4 eða herri. Já, ok. Já. Sem notaði Recentra abilityð. Það var þá grimmur baka. Tekur tónik. Hann er slæði fyrir 1. Nei, það er eitthvað ekki reyndist. Sorry. Baka 2. Black Widow fyrir 1. Baka 3. Flicknæs. Leggja þessum í þig. Og... Og mast. Og þetta komið upp í 2. Sérna pitcha þetta sem borga 1 og spila leik, nota neðra sem gefur sér plus 3 og ef hitt gerist þá markaði ég. Þannig að núna er on-hit mark og bæni spila hendi. Hann hefur spilandi. Hvað tekur við 2? Dómari.
Þú bara spila hendi. Þú ert ennþá margt, þannig að bara múta end. Ég fæði transforma. Fyrsturinn. Það er Orgweaver. Fire turn strike first. Næsti dragon attack 5%. Og hann er þrýstur. Já. No block, eitthvað reaction. Friendly trap. Það blokkar árað með góð again, þá fær friendly. Það gerir alltaf skaðið, þetta ekki? Já, það var plats með. Fyrir 5. No block. Síðan bara shelter. Inn. Go next. Láta Orgweaver, skarta Assassin, spila Beater Graffín og ég get spila Graffín frítt. Næsta árásna stempa +3 og þá spila Save Bloodshed, Graffín kemur fyrir 8. Og það er margt að vera góð í hann. Hann er stemt. Nei, jú, gráta. Og on hit fæ ég að draga. Ja, attacken hittir og fæ ég að draga. Já. Tegur þetta? Það er 29? Já. Þá fæ ég að draga. Tönd. Transformers tilbaka. Óþálega eldi. 4 bógan. Já. Já, shit, þetta er ég. Jú, 36. Sorry. Æma. Þú mátt alveg taka allan að skaða þú vilt. Nei, alls ekki.
No block. Take care. Rising Resentment. Hann má lækka kostnaðinn á. Ok. Herri, no block. No block. Take reaction. Nei. Friendly trap. Gå igen og fara friendly. Ég ætla að flekka. Já, það tekur einn. Og ég fara í sós. Í 31. Farðu resource frá... Protest. Já, det är 2. Sindri. Já, það var bara að Nei. Ég var eftir að spila þriðan er bara komin að svöldinu. Já. Já, saman ég fann bara markar á þetta en að slá. Já, að ég búin að spila rauðarspil í umfyrir. Já, ok. En það ekkert dór sér. Eins og en ég var með spil sem getur ekki Já, fætun er. Ég er í 29, eða ekki? Jó, þú ert 29. Já, ég var 28 hérna. Ég ætla að blokka 5, laskast til síðlega með bara transforma randomni. Já, því ég er ekki margt, það mátt ekki velja. Já, þetta er random. Það er ásinn. Black Widow. Þá getur ég kæft það. Já, þetta er bara blokk 5. Já, bara blokk 5. Jöp. Vaska farið. Jú, ég er ennþá mast. Ég er ennþá á markaðinum. Já, það borga í tóningin, einn viðbót, koma einn missions, já. Hvað er ég að gera? Þú ert í 23? Já. Bara mótent? Já. Ég er ekki svo leiðileg. Núna, ég var aftur að Ragni. Ronin Renegade. Ronin Renegade. 3 prófagjarni. Já.
Arabus. Arabalinn. Arabus og tónur. Það 4. Já. No blokk. Snats, Onid, Drotu. Mask og hann er þess að Onid, Drotu og hann 13 maskinn í þessu Box 6. Vil að flika? Sér þið búið það? Já. Mark of the Black Widow. Reyta þeim. Blokka fjórum. Spil í hendi. Eliasson. Þetta er Ninja Attack Action Card Farbúsi, dróðkast. Drögglu starfræðinni. Já, ég var ekki að sjá Battle War og þessu. Já. Það myndi eyðileggja það ekki? Nei, þú farið að halda þessu.
spila Tarantula Toxin. Þannig að spil sem verður Defender Stamfars fær -3 þetta spil, þannig að bara effektivlega að borga 1. Ok. Og það er svo Flick Knives, fleika hinum handið steyfi í þig. Þetta er þá komið upp í 4. Reaction. Já. Og þetta er flokk 5. Já, flokk 5 hérna. Take up the mantle, +3. Þú var blast, fannst ég flikkaði hnífinu í þig? Já. Þú var blast. Það bara markið var ekki komið, þannig að... Já, sorry, ég var fatt að ég er með maskið þitt. Er ég ennþá markið? Ég er nú að taka skada, er það ekki? Já. Judge. Þetta er í síðasta törni. Já, hann tók skafa henni í seinustu umferð og hann var margt. Já. Og hún segir náttúrulega, when you hit a mark hero, create a 50. Já. Þannig að ég feiltryggar hérna á ég að fá 50 núna eða heldur markinu þannig að ég hitti markist? Sko, hann ætti að vera búinn að missa markið. Já, hann ætti að vera búinn að segja og ég ætti að vera búinn að fá 50. Já. En spurningin er hvort hann heldur bara markinu að því við mistum að það? Já, hvort við fáum það? Erfitt að revænda alveg tilbaka, sko. Við vorum að fatta að við fórum heila umferð þar sem hann tók skaða í seinustu umferð þar sem hann var margt. Þannig að, og þar leðandi mistuðu helga triggerum hérna, einhverja 2 triggera. Síðan gerum mitt örn og þá fattum við að ég er margt og þá fattum við að hans margt. Þannig að spurningin er, ætti ég að vera með 50 núna? Já, ég er búinn að hitta hann 1000 síðan á margt. Það var í seinustu umferð, umferðin mín sé að gera það. Síðan er hann að bara taka í sinni umferð, þá bara föttum við mistökin, hann hefur kvöld út á mig. Ég er að hann er ekki mark, hann er með 50 en það er mist trigger á, var ekki á báðaspilura eða? Trigger caution á... Já. Já, þetta er þitt. Jú. En já. Yes, það ekki. Já. En fæ ég 50 núna eða... Já, þá erum við að taka þannig að þú ert ekki lengur margt með 50 en þú ert komið þá penalty fyrir mist trigger. Yes. Já. Og já, það fram til 7. Þannig að yfir 2. Tegur ekki. Nei, þetta er plaka 5. Þetta er mjög spennandi spil. Það er svona... Já, bara mót hend. Þú ert ekki lengur margt. Losnaðu það. Þannig að ég dregu upp. Good night. No block. Okay. Ég er saman með í 22. Núna? Já, núna. Já, það passar. Já, ok, það er með 23 hérna. Já, ég var ekki bara búinn, ég var ekki Já, mér fannst líka
Nei, ég var ekki búinn að því. Ok. Já. Burning Blade Dance. Já. On hit, 5 flikkar til þig. Yes. Já, þannig að þetta er 3, go again og... Ef ég hitti þig, þá má ég flikka hann í. Og það er svo að lesa stundu. Sjá, það er nokkuð sendur. Já. Já, destroy það strax þegar hann flytt, já. Jú. Já, Já, hvað er að segja, ég veit það. Já, að vita þetta. Spila Kotex. Persuasive prognosis. Hvað er þú að segja? Þú gerir fyrst, síðan fæ ég að velja með þetta þú gerir. Eitt spilandi. Já, síðan er þetta diskartað. Já. Ég held að í samkvæmt takstunum þá viljum við spila Arsenal síðan diskartað. Ég held að þetta er ekki.
Sjöunda skata er Just Nick. Alan prognosis great. Ingen spiller hendi. Ingen spiller hendi. Hvað ég að missa? Engelskmenni er svona hendur Justani voru það mistökin og þetta ekki og diskar það út með grafín þannig að þú er ekki mankanir bara einn. Já. Ég er ekki Engin reaction. Kontorið. Racing segment. 3. Ja. 3 gånger. Ég get segja þetta endur bara lengi. Aftur að draga plott. Retribution. Ég fann allir í ránd, bara þriðja rándur og það var ekki alveg útsatt og allir það. Já. En ég meina að það við þetta bara Það kostar það einu minni. Já, það kostar eitt hér og síðan lakkan hér en þetta er frítt. Þannig að hann er fyrsti Draconic. Ég gerði það með þess að ég fyrst í Ukraínu. Því að það takkar með rúmsamt. Og ég hafði diskað það. Ég hef öll að pizza í rúmsamt. Ég var hljótt að ég væri Við hittum nokkra fleiri. Ég er bara með eina flokk og setja bara einn snúa hérna Kom
Bra block. Ja, ég takk reaction hérna. Já. Þú sagði hann bara nóg blokk. Það er 5. Ja, svo ég er spila rauðu spilli. Þú hafðir alveg mjög Fyrir 4. Það er ekki, ég fær 50. Savior budget, tackar han 5+4. Pitcha, graffin för 5. Nej, jo, 5. Okej, nu fyrir Stensson rätt back, kommer nu upp i 8. Egen reaktion. Bra. Sen. Bremsen klar. Strid. Bra, reaction. Instant diskarta alltaf trapdoor til þess að banisa trapp. Ég banisa trappi og ég má spila í þetta törn. Spila frekt í trapp og spila frekt í trapp. Þannig að þetta er block 3 og þetta er block og góðgend og það fyrir frekt í.
og hann draconic út af honum. Já, næsta að taka ekki draconic. Svo spil ég hendi. Og næstu 3 kosta 1 milljón. Já. Hoppa, fyrir action. Shelter. Þá var ég að spá Hop on the heels, on it mark. Three on it mark. Hvað er góð ekki? Já, þannig að þú control to more, já. Já, sorry. 3 on it mark. Já. No block. Já. Er of sent að taka þetta bara? Nei? Jú, blokka. Ok. Kaupið sendir? Já. No to end. No to end. Trappið er banist út að ég nota það. Já. Intervju. Bara tekja tónik og mutant. Sem við hvað gerir í mínúturni? Nei, ekki þeirri myndunni. Það bara fyrir því hvernig breyka. Ef þú vinnur fyrsta leikinn í náttúrulega, þá gætir alveg verið eitthvað. Þú vannst fyrsta leikinn. Já. Það er bara ef að hálsa er skapar þegar hún frýr aftur, þá gætir verið eitthvað. Egnar. Ykkur annar frýr. No block. Þannig að það stendur svona, hvernig búið leikum líka sig? Kuna ja vratna plusum. Fyrir einn. No block. Fire ten strike first, 3 næsti draconic fær plus 1. Flikka. Ég valdi bara mín síðu. Já, Leysa allan. Hann fór 5. Borg 6. Getur spila Thronedagger. Hendi flikka þessum, þannig að það er 1 og af því hann hittir þá dreif spil. Þetta er bara, já, 2 kaupið dagar núna. Já. Og mutant. Ég ætla bara að Reaper's Call instant discarda til þess að marka þig. Ok.
Svona múltönd, það er það svona. Það er þrýr. Hotweaver. Fire 10 strike first. Ég pizza. Nei, 5, sorry. Út af honum. Og 5. Sérðu pizza honum til að koma fyrir 1. Stúka, svona. Hérna, einstætti skarta shelter. Ok. Ég ætla, já. Preventar. Já, bara, og gera það náttúrulega strax þannig að það skiptir ekki máli. Eitthvað reaksjón? Nei. Þú ert náttúrulega bara í blokkingstafnu þannig að við erum í komin í reaksjónstafnu. En þetta er 5. Það eru 4 challenge-ar. Codex, Nari. Kolla, even. Skal það sjálfur? Já, bara, nei ok, það eru fleiri leikir. Ég vil þess að þeir verða ekki búin að tíma sem þeir eru. Þetta matchup alltaf erfitt. Það enginn sem á gott matchup í sjöfnum. Nei. Sko, Sindra er náttúrulega 50-50. Þetta er bara... Það enginn, hvað þetta er? Jú, það er Prjósum og Jarl. Já, ég veit að það er svona eini sem er á eitthvað matchup í öðuna, sko. En náttúrulega ef þú neyðir bara að blokka með spilinu, þá er ekki að fara að gefa þér en röstbætt. Já, en þú þarft samt að komast þangað. Þú varst í 17 og ég þurfti umferðina til þess að koma þér. Það er svo Viktor sem ætti að eiga fyrir matchupu því að hann hafði lagt með 5 spila hendi á mótið, sko. Það er bara ekki, þetta er samt 50-50, þetta er samt svona 60-40 fyrir Sindri, sko. Hún getur farið svo víkt, sko. Er leikurinn búinn? Þá ætlum ég að tala um ykkur. Hvernig fór þetta? Ég vann. Ég var að hugsa bara svona á, þú veist að kíkja á greivertið þitt út á Codex eða eitthvað og síðan bara, what? Hvað er þetta? Já, ég er að ganga frá hérna. Er það 2-1? Ég er 2-1. Það er allir búinir, sko. Búinir, það er 0, innan við innmyndað eftir klubinu. Búinir það? Já. Næs. Það er nótt. Sindra að hafa þetta. Tapaði. Ertu með markið mig? Það er greið. En þú ert samt verið, þú ert með vinningir ekkert inn í... Segir þið? Þú ert samt í vinningir ekkert inn í skottu. Já. Þú ert 3-0 eða ekki? Já.
Við byrjum draftið kortir yfir. Það yfir. Það Úlf. En gangi vel. Bara sömuleiðis. En var það mistök með Codex? Sko, með Codexin, ég fattaði þegar ég var búinn að spila því að ég myndi þurfa að pitcha á Just a Nick, þá fór ég að hugsa, ok, ætti ég að nota Lífnófnissis til þess að mögulega þurfa að nota eitthvað hendi, ætti ég að nota Persuasion Purgansu til þess að, þú veist. Þú hefði tekið spilað með Lífnófnissis? Já, ég fattaði bara seinna að ég hefði bara átt að gera það. Já. Það verður fínt að segja það. Það sko, málið hinir undir náttúrulega lagi, þeir geta ekki dominantað. Bara dominantað fyrir lögum. Það er líka trendbórum fyrir önni en að þetta fílur verður svona tíma. Já, ég er búin að fyrir að pissa mig. Hvernig fór? Ég tók þetta. Ok, hvað er það? Erfitt sko. Mörgum. Einni nei, ok, hvað dróðum við þetta? Hvað var það, búin við stokkarna eða bara tíma? Tíma. Ég meina, ég get farið upp í 70 og þetta geti upp með þessu stokk, þannig að ef maður ætlar að taka allt í dansi, þá er þetta ekki að hendur frá. Ég gör þetta hann að ég sjáum eitthvað að kíkja á vest. Já, svo séum við bara, já, stokk, ég bara nákvæmlega. Já, en svona kannski, já, hann dró síðustu þá kemur Terrafötter ljárinn hans bara Dominic 7 bara Onni og ég ætla að fá sér þetta Frostbite eitt spil alltaf bansaði það eru 3 öðrum spil í mönnum bara Núna verður ég bara að lána ekki kraftinn og kemst það. En að því að það er fyrst og það er 12 Íslandleikina. Báðir á sig í eftir báðum. Að því að það var fyrst og það var í 2-1 en ég næja tæmringar við erum á 2. Það var fenn og ef ég ætlaði að tappa inn á leik þá var ég ekki að fyrst. Þetta báði leikin sem búin að vinna í svona blokkar sem fara með í 1 og koma svo með dominant. Það kemur Goldenson fyrir 10, ég er í 10 og ég er með guldspil Rítaglenda því Arsenal Rítaglenda var hendi eitthvað spil og eitthvað annar síkjendlutur þannig að ég blokka bara með túninginu hvernig einn marg bara Rítaglenda Rítaglenda pizza lótaði sýringsjótt og svo bara eftir þetta selju og Swift fyrir 13 Dominic Góður. Það er alveg bara eitthvað þegar að það er munum. Það er sem er Dominic Góður. Það er sitt og hlýðið og sama netta samtókur. Þessna já, allavega bara Dominic Góður það seinast að Dominic Góður tókinni sér á. Þannig að það er ekki að gefa
ofta maður sér expansionsspilin bara því að ég vissi að það var búið að bíla þar. Já. Ég var ekki ok. Það taka upp og verða pressurbakkar sem hérna að branda. Það var ekki en svo satt ekki, þannig að það eru fjórir. Það er ekki komið. Engin búið á það. Þessi gangi er líka dreina þessu og í sjokk og einhver bóknumræður kemur bóknumræður og þetta er einhverja þessi bóknum hennar húnni það er ekki í skúpið ég bar mér á Við gerum þeirra slösum að það stendur út af endaðum þetta rúna bindi það er ekki þetta svo fyrir hann á húti Droppaði Bjarki Bjarki, þú droppaði eitthvað mjög ég var ekki búinn Get margt Ég sé bara Skorpið út á leiðinni bara það mikið að það næri ekki að menga út sem kemur á hendi og Ef þú ert bara Magic Christmas Lights þá bara velja af því að þú getur hann það í öllu og hver veit kannski eftir að það er aftur að passa einn Þið bæðið þeir aldrei en ég getur bara velja Þetta getur svo sem í sama bakka Ég þarf að segja konkurruna því að það er reyndar mjög fyndið svo elmyndir kemur það ekki það er lífbæn sko það var hérna tegur komur passa svo það er góðu það er tíma þú er bara að taka big bold blue hérna þú bara endar yngri við það svo er bara þetta var bara já gæti tekið þetta klassfíld eða gæti tekið það þá er hann bara gul spil eða ertu eitthvað sér þetta svo sér smekkið og það bara ég tek þetta
Ég myndi bara fá steins. Ég var með bara törnum sem kann fyrir að senda 20 pluss skaða. Ég hef málið sem er þú ert ekki að draga rétt í bröstbílinn, þú verður að bána þig, þá ert það bara ekki þinn dagur. Þú verður ekki dagur, þú verður náttúrulega rétt í bröstbílinn alltaf Það er líka með Sindri, þú ert að draga bara að vera að vinna þessu á daginn. Þetta var í bílútinu og ég var að spila Ég ítt á eftir í mánu. Já, ok. Þegar þú ítt á því, þá færðu valum læstislu eða séningsfólk. Já, þetta vantar að segja. Það er enginn með góð æfingar í Það er vantanlega að fyrstu átta eru á og síðan 9-16 og síðan er það 17. Eru kapur senstu og svo spilaði
Sindra. Ég spilaði við einstaklingi sem heitir. Ok, þessum gott spilarar. Þá ættu seatings að vera visible í dömjöku. Við sjáum bara table, ekki pop. Table, ekki sæti. Table sig. Já. Ok. Við sjáum hérna ekki. Þú er ekki seating. Hvor megin á. Ok, þá les ég það bara upp. Þá les ég bara upp seating fyrir ykkur. Þannig að það er hvað sæti 1, Raggi, sæti 2, Ásgeir, sæti 3, Snorri, sæti 4, Svavar, sæti 5, Siggi, sæti 6, Þór Guðna, sæti 7, Þorsteinn, sæti 8, Benedikt og kvot 2, sæti 1 er Sindri, sæti 2, Lóri, sæti 3, Fannar, sæti 4, Væris, sæti 5, Þór Jóhannes, sæti 5, Baldur, já, sæti 6, Baldur, sæti 7, Ísland og sæti 8, Bjarki. Einu sinni voru 4 Thank you. Ok, eru allir með 3 pakka fyrir fram að sig? Ef þeir ekki, það rétti upp hendi. Ef það eitthvað sem einhvern tímann að í pod, I will switch to English. We have English speaking players here. If there's a problem for anyone, please let us know. And if you have any trouble during the draft, wrong number of cards or anything, raise your hand and our justice will assist. So, welcome to the draft. Please listen carefully to my instructions as they are designed to ensure a smooth and consistent draft experience. There will be 3 main commands. Pickup. This means you may start looking at the pack. I will also tell you how many cards there should be and how much time you have. I will give you a 10-second warning, which will give you a warning when there are 10 seconds left for picks. For picks that are 20 seconds or shorter, I will give you a 5-second warning. For picks that are 10 seconds or shorter, I will not give a warning. Draft. That means you must make a decision and pick a card immediately. I will also tell you to shuffle and lay out the pack to the player for the next player, as well as the number of cards that should be passing and the direction to pass them. If you notice any anomaly during a draft, such as an incorrect number of cards or marked cards, please raise your hand and call a judge. Other than that, when speaking to a judge, the draft should be completely silent. When drafting a card, place it face down in a single pile in front of you. All your picks should go into the same pile. The last 2 cards in each pack are tokens or expansion slots. If you open a pack where an expansion slot card
or Rainbow Foil Legendary or Cold Foil replaces one of the two tokens, then that card is yours, but it is not part of your draft pool, and you may not use it in your deck. I will tell you when you may review your picks between packs. You may not look at your picks except during the designated review period. And please keep your vision off other players and not look around during the draft. So if everyone is ready, we shall begin. Open your next pack, remove the last two cards from your pack and set them aside. Any expansion slot cards and Rainbow Foil Legendaries or Cold Foils, if they're found in the token set, is worth to keep, but may not be drafted. Count the remaining cards and verify that there are 14 cards. If you do not have the correct number of cards, or there are any other issues, please call the judge now. Okay, pick up your pack of 14 cards. You have 50 seconds. And seconds. Draft. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 13 cards. Pick up the pack of 13 cards. You have 50 seconds. Ten seconds. Draft your card and lay out the pack to your left. There should be 12 cards. Pick up the pack of 12 cards. You have 50 seconds. Ten seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 11 cards. Pick up the pack of 11 cards. You have 40 seconds.
10 seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 10 cards. Pick up the pack of 10 cards. You have 40 seconds. Ten seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 9 cards. Pick up the pack of 9 cards. You have 30 seconds. Ten seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 8 cards. Pick up the pack of 8 cards. You have 30 seconds. Ten seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 7 cards. I will now give 5-second warnings. Pick up the pack of 7 cards. You have 20 seconds. Five seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 6 cards. Pick up the pack of 6 cards. You have 20 seconds. Five seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 5 cards. I will no longer give 5-second warnings. Pick up the pack of 5 cards. You have 10 seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 4 cards. Pick up the pack of 4 cards. You have 10 seconds.
Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 3 cards. Pick up the pack of 3 cards. You have 5 seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 2 cards. Pick up your pack of 2 cards. You have 5 seconds. Draft your card. Pass the final card to your next player. Look at it and draft the final card. Please leave your packages in a single face-down pile while we ensure that all players are ready to proceed. You may now review your picks so far. You have 60 seconds. Thirty seconds. $15 seconds. Time. Please return your packs in a single face-down pile. Open your next pack. Remove the last 2 cards from your pack and set them aside. Any expansions, slot cards, rainbow foil legendaries, or cold foils which are found in the token zone is yours to keep, but may not be drafted and may not be used in this tournament. Count the remaining cards and verify that there are 14 cards. If you do not have the correct number of cards or there are any issues, please call our judge now. Pick up your pack of 14 cards. You have 50 seconds. Ten seconds. Draft your card. Shuffle and put the pack to your right. There should be 13 cards. Pick up the pack of 13 cards. You have 50 seconds. Ten seconds.
Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your right. There should be 12 cards. Pick up the pack of 12 cards. You have 50 seconds. Ten seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your right. There should be 11 cards. Pick up your pack of 11 cards. You have 40 seconds. Ten seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your right. There should be 10 cards. Pick up your pack of 10 cards. You have 40 seconds. Ten seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your right. There should be 9 cards. Pick up the pack of 9 cards. You have 30 seconds. Ten seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your right. There should be 8 cards. Pick up the pack of 8 cards. You have 30 seconds. Ten seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your right. There should be 7 cards. I will now be giving 5-second warnings. Pick up your pack of 7 cards. You have 20 seconds. Five seconds.
Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your right. There should be 6 cards. Pick up the pack of 6 cards. You have 20 seconds. Five seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your right. There should be 5 cards. I will no longer give 5-second warnings. Pick up the pack of 5 cards. You have 10 seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your right. There should be 4 cards. Pick up the pack of 4 cards. You have 10 seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your right. There should be 3 cards. Pick up the pack of 3 cards. You have 5 seconds. Draft your card. Pass 2 cards to your player to your right. Pick up the pack of 2 cards. You have 5 seconds. Draft your card. Pass the final card to your next player. Look at and draft the final card. Please leave your packs in a single face-down pile while we ensure that all tables are ready to proceed. You may now review your picks so far. You have 60 seconds. Thirty seconds. $15 seconds. Time. Please return your cards in a single face-down pile. Open your next pack. Remove the last 2 cards from your pack and set them aside. Any expansion spot cards remove letters in your coat foils are yours to keep, but may not be drafted and may not be used in this tournament. Count the remaining cards and verify that there are 14 cards. If you do not have the correct number of cards or if there are any issues, please call us just now. Pick up the pack of 14 cards. You have 50 seconds. Ten seconds.
Grab your card, shuffle and lay out the pack to your left. There should be 13 cards. Think of the pack of 13 cards. You have 50 seconds. Ten seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 12 cards. Pick up the pack of 12 cards. You have 50 seconds. Ten seconds. Grab your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 11 cards. Pick up the pack of 11 cards. You have 40 seconds. Ten seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 10 cards. Pick up the pack of 10 cards. You have 40 seconds. Ten seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 9 cards. Pick up the pack of 9 cards. You have 30 seconds. Ja. 10 seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 8 cards. Pick up the pack of 8 cards. You have 30 seconds.
10 seconds. Draft your cards. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 7 cards. I will now give 5-second warnings. Pick up the pack of 7 cards. You have 20 seconds. Five seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 6 cards. Pick up the pack of 6 cards. You have 20 seconds. Five seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 5 cards. I will no longer give 5-second warnings. Pick up your pack of 5 cards. You have 10 seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 4 cards. Pick up the pack of 4 cards. You have 10 seconds. Okay. 'Draft your cards. Lay out the pack to your left. There should be 3 cards. Pick up the pack of 3 cards. You have 5 seconds. Draft your card. Shuffle and lay out the pack to your left. There should be 2 cards. Pick up the pack of 2 cards. You have 5 seconds. Draft. Pass the final card to your next player. Look at and draft the final card. Please leave your packs in a single face-down pile while we ensure that all tables are ready to proceed. Okay. Now we will register our draft pool. So please take your draft registration sheet. Yes. Have your seats ready. And these players in these 2 here rows will swap with each other. Seating. These players here will switch players. Registration only. You're sitting there? You sit here. You keep your deck, keep all your things with you. Just change seats with your deck and your seat. Okay, everyone has changed places. Excellent. Well, half of you have changed places. Or more than half. Doesn't matter. Okay.
Now you will register the duck. Yeah, wait, I'm not finished. Please listen. You will register the duck of the player opposed to you. You will swap ducks and swap sheets. So please, before you do anything, write down your name on your sheet. If you are missing pens, quick, get a borrow pen. Yes, player name. Yep. Just do what I tell you. Just write down your names. Okay. Has everyone written down their name on their sheet? Just the name now. Please have a seat and borrow a pen. Just borrow a pen and just to write your name. Okay. Now that everyone has written down the name on the sheet, please, you can register the seat of your opposing player. You can move to different seating if you want to. You do not need to remain in your current seats. Since we do not have a lot of seating available, there are some seats over there. The table is your pod number. Table number doesn't matter. Okay. So. Yes. Okay. So, now you will register the seat of the opposing player. You can change seats if you do not want to sit next to the player in your own pod. Then there are seats available over there. You can use this. You can swap all over the place you want. Yes. Yes, the one sitting opposed to you now. So we can change sheets. Yes, and your decks. And you can also move to a different seating if you want to. And are we supposed to register on the actual seat or this one? You don't need to write the table number. Okay. It says there on the back. Yeah, fine. Má fara að stíla? Já, þú mátt fara á í. Þú vilt ekki velja að velja hitt fyrir Reyna Karls. You will review it anyway before you turn it in.
When you have finished registering the death of the person sitting in front of you, you can give them back their death and the sheet for verification. Once you have verified your death is correct and your registration sheet is correct, please raise your hand.
Please also write your name as the verified player on the Dutch registration sheet. Next, just your name. Timothy, ekki först. Ja. Gjör svo vel. Passa svo innilega með einhver sjóðan í snýrsaldu. Æ, takk fyrir. Já, hérna, fyrir ekki henni tvær spila. Já. Er ég að verify? Já, bara ég glemdi að skrifa nafn mitt, svo fyrir ekki Þeir eru búin að verify og þetta er tilbúin að skilin. Tökum við það og þeim við það. Við vantar matchup tickets fyrir leik 2. En þegar maður er búinn að verify það, þá má byrja að konstrukta. Það er búin að skila inn. Já, þá bara byrja að konstrukta.
Majority of this is red. Setjast í viðsla, upptífa spilið inn og gera það svo vel. Bara svo. Eina sem ég hér að samtalen bara 6. Bara að tala við partneriðinn og leiðrétti þetta. Já, þetta er 7, já, jú. Það var einmitt eitt oft þegar ég var að tellja þetta en ég veist ekki alveg hvað, þannig það make Gerðu þið svo vel? Má hlaupa klúst eða? Já, þú máttu bara gera það svo vel. Já. Getur þú bara með mér einu sinni? Það er uppræð? Já. Þannig að ég get Nema þessu legend. En því má spila ekki? Ekki lengur, það er bara í konstru. Má það ekki vera með svona? Já. Jú, bara góðnast. Já, það skulle verið bara tilbaka. Jú! Takk fyrir þessa ábendingu. Vekkið inn hetjuna til þetta að spila. Dómari! Ef þið hafið ekki mætt það inn og eru búin að skila það, þá réttu upp hendi. Já. Þeir sem eru búin að skila, endilega fáið listana hjá Dóta og merkið hetjuna eitthvað. Ekki sitja hjá það, Lóri.
by the way, spil sem þú spilar ekki, passa að þú veist hvað þau eru út af því þau eru fæklega partur á draftpoolinu. Þess vegna einmitt að týna þeim ekki ef þau skildu deckchecka eða whatever, það sem er ólíklegt sko. En bara, ég lærði þetta seinast. Nei, bara, jú, hún kom að sá hvað ég var að gera, ég var bara að tjafka henni í töskunni mínu eða eitthvað svo er henni fyrir og hún bara Please gera þetta skiljanlega. There we go, læsilegt þetta skiljanlega. Þá kom til þig. Ég veit að það Make something fun? Já, ég skil það. Ég með hetju. Alla, ég skil það skipta. Já, það skil það. Ég bara að segja. En ég ekki gera það. Annars fæ ég reyna. Banna, ekki skrifa og sendu mynd til Vigga. Vantar þig eitthvað? Ég vantar mjög hægt Hann hefur að hoppa á milli. Ég byrjaði í mannlíf. Baldur, ertu kominn stíl? Já. Ég var sér með 11 spil. Það sem misli, einhverja restan, það var 31 spil. Já, ég veit ekki með mörkuna en þú. Hvað varst að bóla? Það veist ég, ekkert eitthvað sérstök, bara hún spila á Sassum. Nei, ég þarf að gefa þetta fyrir. Þetta er Já, þetta var auka, já. Þannig ég þarf að ekki hafa þetta fyrir. Nei, það er ekki fyrir, þetta er basically tók. Þannig ég var að synda ef ég verið með þetta. It's so easy to come to extra team. What can you get?
Gotta go fast. Alltaf mér ekki bara. Hvað segir þú? Það búið að ganga. Já, nákvæmlega. Ég bara heim í menn. Hæ? Ég bara heim í menn. Já. Þannig að þetta er mitt. Það er Deirbæði bökkum. Sjá það? Það er bortað. Það er greifi. Sko, það raunni, ég fór ekkert í greifi. Ég fekk þetta í höfum. Það er spurning með það. Já, ég veit. Það er enda rétt. That's for you. That's for me. I get to find out. Okay, núna það Hvað kanntu mér að segja? Við stela tókunum að. Gjör svo vel. Það er einhverjum fleiri crackbubble. Það er spilið sem ég spil ekki. Hvar á ég að geima þig sem best? Megðu þau vera hér? Þau megðu vera þarna. Ok, megðu þau vera hjá þarna í þessu? Ég er ekki hér. Ok. Skilaðu mig til þess að ég búið veg. Þarf ég að vera þetta með mér?
Það má þetta vera til hliðar. Hafið allt með þér? Já, allt með mér. All your sealed deck. Hvað meira í bóksinu? Slíf. Það bara auka slíf? Það slíf og þarna expansion slot. Já. Ok. Þá ekki það verið bleið. Hvað núna þetta klúst? Já, nú þetta klúst. Go for it. Nei, ég hugsa að það ofnalega mótnaða sig svona eitt POV í draftinu. Já. Erum við ekki að koma til stjú? Já, og ég ekki með delay á streaminu. Reyndar. Bara að þú spreytir það, þá kommentir þetta bara einhverjum svona þú veist bara hvað. Við hefðum fólk í það. Brenda, það myndi vel vera. Hálfinn liggjandi eitthvað sem enginn fann. Það er þess að segja að þú er? Já, fyrir. Það leikur ekkert. Þá bara það. Við byrjum að spila korter í 4. Eftir 10 mínútur. Já, svona... Ég held. Það er mjög Ég byrjaði Það sem ég sá bara aflæg. Don't take my deck! Hver er fyrir að spila? Kodri, hann er Yes, those are cards. Ég spyrir þér ekki. Er gett sett í þessu? Já. Skiptir þess bara með okkur. Sweden and then just
Ég ná að stefa í Här kommer stand-up i Stockholm, kolla. You have 7 minutes. Oh, that's much. Här. Hvaða mottur eru þessu? Er það? Það er ekki bara svona myndir af þessu. Það er þetta bara kokkur. God damn. Það er einn ég held að ég verði þú veist að segja mér að ég verði að vinna alla leikina mína. Já, með að sína þessu nokkuð þá basically að segja What are you playing? Well, stokkurinn minn var á saman. Sástu hvað gerðist? Halfway through, more kind of by the end of first one. Like I seen, I got like a bunch of good ninja stuff coming in, so it's like yeah, I did them to me. I had like pennies and like genetic and I got some good stuff even by the end. Io lo vedo leggero perché proprio sì. Í sá hvernig vækna okkur var völdið. Já, þetta er blá.
Men núna er þið Nei, jú, hún fekk við pakkaður um fenni Ég er upplega góð Já, þetta er já Happy boy Allt sem er Já, ekki það Já, allt í lagi, sko, en þú veist, ég spúlaði það og samt síðan, ég ætla ekki að pröfa ekki og spúlaði það aftur. Það var ná, þegar ég var bara ekki að heyrða ok, það er samt, sko, mér langar ekki að spila það verkefni, þannig að ég var að pröfa það. Ok, mikið, ég kann það þetta steng, en þetta er líka, Brottspilarar! Vantar ykkur tóken? Er allir með tókenið sem þið þurfa? Þá eru pairings fyrir round 4 fyrstu fyrir drafti komin online Hendi bara tyggjónu mínu. Siggi, þú ert líka físaböld. Ég er hérna? Yes, sir. Já, svo. But I don't wanna be on TV. Under pressure. Já, eiginlega. Það er líka svo borðið svo hátt að... Já. Vondur borðið. En, ná plás. Ég er að spila Marlin. Ég er að spila svo mikið sem höfðin. Ok. Fólk þetta aldrei spila reynsir af Thank you.
Frábært, þetta er eitt af þessum hérna see-through gott að það er enginn úrvalstætting spil. Það var svo böggandi í partin mistur þetta lendi og maður bara fuck sakes. Já, áður en að ég ég verði að gera þessa breytingu og segja bara eitthvað, nei, þessi breyting skiptir. Já, og svo oft sem maður líka þess áðan ég var bara, ekki sæti og sæta í spilinu inn og svo sá ég aldrei annað. Ég passaði og ég passaði og ég var ekki með hanska. Oppa släppa. Þú lemur fyrir það? Já, takk fyrir það. Það er að góða. Lítur að vera að skilja. Já. Ég var stundum að innan að fara að sína. Líka líkur. Það er eiginlega bara að þú ert með greifi eitthvað. Greifi. Fulla borðið að einhverju sambíu. Euro, and it gives you an extra tax code. Sen voi ihan silmän bara lycka. Πώς μου κατά. Gerum við bara plus 1 over. Plus 1 over kan we alright. Maar we hebben een action spelen. More than one action card. One? No, get a card. Get a root.
Ég borgar hérna í 2. Ok, og síðan gerir einn þannig að þú tekur í rauninni 4. Já, það var einfalt. 16. Pizza í hérna búkkvöldu í trækvann. Þá fæ ég rauða og raspberry. Þannig við spilum hérna Call in the Big Guns, næsta ör, það kemur ör, sandwich shop bara borga svona til þess að skjóta í fyrir 6. Já, ég get það svona kopp. Og já, það er náttúrulega. Og ég með fullt af þessu Já, ég sem var að gera svo mikið líka þetta á, þessi áður eru ómerkileg, hún greinilega vandamál ekki. Það bara aktir þetta greinist. Já, þú veist ekki. Blokka hana. Það er mér sér. Tökum henn. Þetta er þeim. Já. Og þetta fyrir á botnin víst. Má ég aðeins saman bara? Svona sem þið Og þá bara þegar ég pass. Byrja pizza að því ég læg ljum, þá var þetta góð ekki og on hit gena 1 líf. Mjög mikilvæg hlutur í
Þú ert flokka 2, ok? 2. Þú fyrir 14, ég fyrir 16. Þetta kápina og hvað gull. Gull nummer 2. Síðan því að breyka tvinni. Hérna kranka og síðan ætla ég að Babcock frá einn Resource enda með hetjuna næsti Mechanins Attack fær plus 4. Já. Þetta ekki hóspitun, þannig að komdu kranka, eða second time kranka þessu tunni. Þá kemur þessi inn fyrir 8. með ability. Jása! Já, ég made Anda Bangkok. Go again. 6. Mjása. Spurningin hvort að mjásan kom í hérna. Það er bara 6. Hann er. Ég ætla að spila þessu Longpower overpower mestu og ég dreg spil. Og þegar ég dreg spil þá má ég spila með Arrow in your hand, face up into Arrow. Ég vil gera það. Það fær Go-Wagon. Og face up. Og ég ætla bara að spila því. Það er þá 5 overpower Go-Wagon. Ég tek það bara. Ég fikk 2 gull hérna. Já, tókst 5. Niður í 11 eða ekki? Þannig ég ætla bara að tappa fóra minn, setja þetta face up, vinna allies. Þannig að ég skýt bara 4 viðbót. Taka, fyrir 7. Þá bara segi ég pass.
+4, +8, pissa fyrir 10. Hann sem hann með þessum tókskilum Ég ætla bara að blokka 10. Nei, það er alltaf 7, 8, 9, 10. Ok. Já. Ég ætla hérna að tappa hana og stöðum fólkstum rýma henn og ég þarf að tappa á setja niður það bara virkar af hverju 5 það er Byrjum á þessu, Goldberg Turbine, krakkaflaðan. Næsta Mechanologist takk, það er 3 Kemur þessi inn fyrir 8. Með góðum. Ég get spilað. Klokka 9. Ég tapar hvort til að gefa skóðum. Ég tappa eins og þessu sem gullið hérna. Þú glemdi ekki að fá gull á það þegar ég hitti ég hafi glemt því þegar ég hitti með seinasta ég bytti hafn tappa skýtur fyrir 2 og þá fara 2 Orga ég fyrir Cutty Shop. How much? 17 is first damage.
Ég plocka 2, drepkokk, fækokk. Það eru 4 ónýtgena lyf. Ekki með góðan. Ekki með góðan. Ég ekki laglega. We only have 6 left before this. Okay. We got 6 left before. Before this, because I destroyed one. Just control. Tappa bógan, setja þetta niður. Svo ætlum ég bara að borga fyrir að skjóta þig fyrir Jóra. Bógan. McDonald stakk þar pluss 4. 2 slöss. Kjörðin fyrir 9. Blokkar á það, tekur við. Og 1 gull. Ég tappa bógan, setja þetta niður til þetta fyrir feysa og ég kjá þess að spila hérna.
og svo bara skýtið þessu fyrir fjóra. Það var riski en Valli var ekki bara að vonast að Inntaka. Santa Claus. Það setja counter á hérna. Fyrsta attackið fyrir þessum umferð fær Cruz. Very nice. Sér ætla ég að koma inn fyrir fjóra. Go again, af því að það kom úr Arsenali. Þegar þetta takkar, það mætti diskata spili og draga spil. Lokka fjóra. Síðan það stóra spurningin. Þetta var ekki annað blað, en þetta 7. Sjöfum byrjaði illa hjá mér maður. Ég einhvern veginn fekk bara einhvern öður í byrjunni. Síðan stömplaði ég hann að midgame, þú komst inn í leikinn og... Já, ég held að bara þetta stömpl var einn ástæðan þegar ég náði að halda mér eitthvað inn. Er rauða hendi mér kom? Já, þetta var fórstæðan í morgun. Ég sé alveg núna að ég hef alveg örugglega getað gert þetta það kann ekkert á hans reyndir nett ekki að byggja greiði og mér finnst bara að buffin ekki góð. Ég satt það bara að læra betur á hana. Já, málið það að ég kann alveg ákvæðum í drafti. Já. Ekki, ég veit ekki hvað Aron er að gera sér. En að það er búin að vera 2 draftina heima og fyrsta í rauninni átti ég bara 3-0 en ég gerði bara svona mistök sem kostuði mig leikinn. Ég var með unnarleik en endanum frá mér og síðan draftaði eftir og bara draftaði ákveðna vél sem ég var bara í driving seat alla leikinn en síðan voru 3 pöll á borðinu. Já, það voru 3 marlin, þannig að
Þetta var samt maður sem ég sá hérna alveg, það ágætlega gott að geta, ef þú með kull, eins og ég hef aðeins mér líf hérna, þá hefur ég getað haft það bara að blokka. Gera skjóta fyrir blokka, það er 84 kull þarna, sko. Aðeins meira frýðingur sko. En ég með draftaði skipin til að klára leikinn. Já, helvið skipin. Ég hef með bara ekki alveg nú að klára. Ég verð svo fókus í að reynda eitt sem ekki, ég bara með eitt. Ég skil bara fullkomlega. En skipin svona fyrir góð. Já, 7 mínútur eftir. Það er 7 mínútur heim. Það er búin að vinna svo far. Ég er 3-0 tabelling. Ég bara þetta ömurlegur leikur. Það var að spila Pokémon eða Magic. Nei, þetta var geggjaður leikur. Ég líka sko, byrjunahendi mín, það var ég bara ok, ég hef bara blokkað með öllu þessu hérna og halda þessu eina spil eftir. Það var overpowered. God damn, bubbly. Ég er ekki að runna overpowered bógan, þannig ég hugsaði bara ég hef ekkert að gera með að vera að byrja. Já, hann er líka ótrúlega, sko, þú þarft að vera með, það liggur, þú þarft að vera einir einn sem að borðinu til þess að geta runna hann í. Já, svo fekk ég þetta. Ég var kannski ófinn í dróða. Já. Já. Ég var alltaf að nota góðfinnharpúnir með mér ekki með mér. Það er ekki að gera mikið harpún, sko. Eða bara. Það var alltaf með það hanskar. Ég var alltaf að býða. Já, ég var bara með 3. Já, sama hér, sko. Winner, winner, chicken. Okay. Það stemmsjón upp á 15 mínútur saman. Það er mögulega 15 mínútur verið þetta er garantíðað með 15
I have never felt as much while not playing before. I managed to get like 6 allies on the board at once. It was all
Jag var små stressad. Några dodger så far? Já. Tóku Brisum heiti ég, sé eftir því nú? Já. Það er erfitt, sko. Ég er rétt marði svo... Hvað það? Það segir við. Það er svona ógætlega erfitt. Já, ef þú nærði ekki að poppa Brisum þá hún með Davidsson. Poppa náttúrulega. Já, þú ekki neitt poppur ekki sætt. Ég er með ekki að vinst. Svo aftur eitthvað heila dýtt. Hún er nefnilega með sjúk ábúið. Það er algjörlega, sko. Ég er náttúrulega með Red Dead Ledger sem að ef ég næ í gegn þá getum við eitt action. Og svo Kallir, málega hún er svo líklega til þess að sendi ég bara einn þegar ára. Algjörlega. Þannig að það er... Algjörlega, og ég þurfti alveg að það er leiðilegt að það er ekki heavy hit fyrir hann. Nei, einmitt sko. Það er náttúrulega 2 action að spila á árunni og það. Nei, það er ekki action að spila á árunni. Það er instant. Það er instant. Það er þess að segja, með bara einn Já, hann gerði það einu sinni. Ég bara hafði góða genið til að drepa árunni, skil. Það vita ekki það. Og að selja náttúrulega hann endar á þingstu árunni. Já. Þá náttúrulega, það er náttúrulega kódex og svo ég skil að passa að hafa eitt þar, sko. Það er strax það er ekki nóg að góða stendur. Þetta er alveg að fara í eitt pund inn í bóltinsum, þessi 2 pund. Ég segi eitt pund, bóltinsum til 7. Já, það verður það spektur í ára. Það er veist. Já, spektur eru... Það er svans. Við vorum að tala um að Brisum þegar hún er aldrei poppuð. Það var hún með sjúk.
tapar KO Það á að gera. KO vestur mattsöfnir? Já, en hörnú lægur svo lama. Það er ekki alveg. Læbrið er það ekki? Já. Það eru 2 guli pizzur og 3 5-spil. Þannig að það er erfitt mattsöfn, en þegar að prissum er alltaf 5 spil, er ekki verið 4 á hjálpa. Sérstaklega þegar hún var líka með kókur. Þetta var bara eitthvað hann kom, þú veist, hörnú lægur svo lama. Ég rúlaði einn á skapni í þegar ég var að reyna að sprengja speklum og þetta var brúðlæg. Limpaði rók, dæpaði rók KO minnum að sé eitthvað svona erfið mattsöfn á mikið bókurum og mikið action. Með það líka ekki þannig að 5 þarf að virka sem 6 fyrir hann. Það átti að vera með minnst eina líklega 2 boppera per hendi. Þú veist, það getur að fengja minna og þú ert með skapís þessum boppa þannig að þú getur fara á báða fronta. Það er ástæðan fyrir að þú veist, ef þú ert óheppinn þá skiptir engu máli hvort sem hreyfir þetta ekki. Það er ekki ástæðan sem við segjum að sé 100, við segjum að sé 99. Þetta er líka sko, þetta árupakkin sé betri en KO út af þessu. Það þarf að eyða heilu stóru atakki, 2 spilum og það er hvernig fóruð þig. Ég tapaði með 2-2. Ákveðið að það gjör eitthvað. Dró ekki það að vera fullt Þá taljum við bakt fyrir overpower Það er alltaf einhver randomli þekkja. Eina 2 greiðir. Einhverjum ástæðan ákveði að prófa hreint. Það var aldrei spila hreint sem játt. Lúpa. Svo er eitthvað Þessi mattur, en það var snabbt hérna ömmu mín. Örnum blokkinu. Það er gefa það. Það er það sem blessa örnum. Það gefa allar blokkarna fyrir. Það er ekki hún að byrja á mótinu. Það er 7 og 7 ofur á einn. Það var með 2 og tek 5, það er 1 4 muni farið. Jæja. Til að svartu með það, varstu á Hakun? Ég er á Reddspæn. Lagmarka hvað gerir. Já. Ná yfir, það er að hæga góð kjörn, þú veist, svo hvernig þú kraft alltaf hér á mánudaginn síðan. Myrkur Reddspæn. Ég er smá óverið. Já, mótið Víti á byrjun. Nei, ég er ekki í það. 16. Hann er að blokka bara 24 eða 5. Ég er að pröfa sögur. Þannig að í 2 tjörnspil. Það var mjög nánast enda að blokka. Þeir notaði ekki af. Nei, það er ekki hægt. Ég áður að koma með þið niður í 14. Ég get ekki tjátt sér því að þeir ráða sögur. Þetta var bara ágjörn. Þetta er eins og þetta sem draga. Við erum í sjónvísins. Amma Brynjar, nei við byrjum upp að því. Ég vann 3 í síðan. Jesus, stóra röðna. Ok.
Fyrsta lag var að keira og hessinu sem ég þegar bara það ekki og það það þá var að kila saman. Ég var búinn að ákveða hann að byrja, svo hann góðlega að tjekka og það stil hans Nei, við erum að leita upp í allir. Þú veist, hann byrja með 3 spil, svo dregur hann með 3, svo dregur hann með 3. Nei, það er hægt. Við getum það. Við komum að Prísum á alls, þetta er við. Nei, þetta var eitthvað óerfið rít. Fyrst skipt sem það ekki ára svolítið að bótt. Það er ég var bara að keia og er fyrir það greipur og ská. Og út af skapist þá maður ekki heldur að líta árauðinu minni. Ég sé öll dítilinn hvernig það er auðvitað að koma alltaf út. Nei, fyrir það. Þú ert að koma líka heila helling. Til þess að koma út. Ég meina, þú Basically that's storytelling. ekki með action það er þegar að kasta skapís á blóðbærsum það er svona einu það sem það er raun og alltaf á móti skil meikar alveg sens að Arsenal target kynna að skipta upp á hendinni þú tapar blóðröss sérstaklega að koma satt sjálfur já, þeir fá degja Það var leikast að koma 14 eða hvað og sjálf ekki 40 ég bara setja þessum vilt á borðið og það er að fylg törn sem út já, það er sjómurvíkja já, það var reyna svona ok þeir eru frá okkur skipi þeir eru vekna skipi og bara ytra svo 10, 5, 10 allavega það var eina bergæns já, sýnbyggur það var einhver sem skrifaði fyrirtæki og ég var með Dívarmax með líka köpundunum sem ég vildi halda því að ég veit ekki það er option fyrir hvert einasta sem þeir gera og ég þarf að skoða og hvað gerist þeir þyrkja það það er einu draft já, en ég er líka að leika alla NPC ég tala fyrir einhvern einasta NPC og það stendur ekki í bókinni hvað þeir nógna þeir er náttúrulega einhverjum þeir tala við NPC og ég tala við ég er ekki verið vitt bara sko ég veit það ekki þetta já ég til ég að fá það svo bara tók ég með þegar hann gefur hvað Mér finnst það með leiður að fá cash út af hér. Saman. Ég býða bara. Vonum að það veit að það fór fyrir til eða Ég var að búla það nýja, ég er tilbúin að treyta niður, en ég er tilbúin að fá cash. Þetta er allt bara treyta og ekki spurning. Þetta er allt nema generics og let's say Jóhannes aðalega mjög eitthvað nátt sem að ég á þú veist, þessi fjóra eintaka fyrir Just Fix í einhverju eða yes Lindsay og Brút einu Lindsay að haldi mjög næstu síðu Jæja, blessur báttfélagar. Er einhver ránd 5 með til á tjöfn? Get over here.
Ég þú bensin. Já. Þægilegt að pæla sig upp í 5 eða 6. Er ekki 30 bara slið? Það verður að vera frekt. Allt sem þetta á að vera. Hættur að það er mest að góðfinna hana í... Já, það er eitthvað makalið spil. Í Stokknum. Er þetta? Já. Það líka. Ég er forveiting hvort þú átt ég er ekki alveg viss. Hærólega átsýrjus. Þú segir Ívena. Ég ætla að rúna þig. Þú ætla að kalla mig svo pressa að kalla þig. Ok, Ívena. Ég held það, nú er ég ekki að viss. Má ég byrja að draga? Það er góð spil. Hvað hérna, setja persónu að þig spil. Má ég byrja? Þá gerum við það bara. Persónu, kalla. Kalla. Þú hefur bara að kalla hitt, skilja. Það ekki? Spröð. Þá erum við bara að byrja, held ég. Ég er að byrja. Ég ætla bara að pizza í hartbúnum minn og passa. Íslandavegt segir hlut. Bara Arsenal, pizza og
Tappa hituna. Já, pizza. Varstu upp á alvöru leik og fórst í eitthvað svona barnaspil eða? Herri, ég blokka 3 pixur. 13 þá verður bara business. Já. Spila rauðin impulsum. Jack be quick. Bannins að þessu impulsumi. Gefur hann 7. Það tryggir á eiginu. 7. Já, það er hessi. 7. Óvægin. Go again. Þetta er með góð. Þannig að brjóta komputíunni. Það er að sprengja switch versus að því ég spilaði vissulega Nimbulus með þessu törni. Næsta árið fyrir Cruise 2. Crashed on the Gate. Það kemur inn sem 8. Síðan triggerar hérna reveal topp á stoppniðinum og ef að þetta er með stærri power þá fara 2 í viðbót. Það er 10. On hit, dreip á topp. Það var rautt salvinsett. Ekki hér. 6 og straight. I have an ally on my team. They are.
Kantur á eina. Þetta er 4 er þetta ekki? Já, 4. Þetta er svo að tapa alla í þetta. Þetta er að koma fyrir 4. Þetta var hann Bláan embolism. Þetta life fyrir 5. Það með bókina því að þú ert í 6 og ég er 5 með 3 spilum. Gult tillispilum. Ok. Cool. Já. Þá skulum við láta það gott heita. Svo vel. Ég gæna 2. Það er að koma svo vel. Já, því þú tókst spilið upp úr það.
This is not going anywhere. Raukt eitthvað Þú dróst og þú ætlar ekki að lúta. This is not me not watching because I have a question. Because if I do not, nothing's going to happen. I'm going to lose that. And then I can play. Oh, okay, so this is not hard. This is the pressure is giving me a really get rid of it. Quick clicks, þýfin var mjög. Ég ætla ekki að taka þetta sömu ból. Nei, þetta var í tveimur. Þrjá bara hér. Unless I need to complain to him. Yeah.
Sendir Sitcom Shot fyrir 2. Þannig að ég fæ viðbót. Takk Marlin. Og þá hérna Hafnir Hendi. Það Gull Dragaspil. Og ég með longtrigger. Og senda I was making sure there wasn't any other. I think Jack switch and steal them out. Or I steal it. That's why I wanted to play him. Ég ætla að taka þessi Arsenal og passa. Já, ég er með Yes, sir. Just hardball. My God, hello. Listen, I'm very happy to see you. Nei, ég var samt að beita það sko og svo verður bara já, nei, já, ég blokkaði bara einhverju hérna, já. Þá voru bara Arsenal sem Skilaði núna í mannastík. Let's go again because of this. If I stole a goal from you, I get going. But I haven't turned with him yet. There is something related with no, because it's it doesn't matter with like attacking hero. There's no attacking hero. But it's still my attack. We can call judge. Yeah, we can ask them. Then we double check. Rather than waste time on just activates on like the go again triggers on the ally, but it's still an attack item. It doesn't say attack action card or anything like that. Þú spilaði ekki It's the I pitched this one in play him. And I was like, no, I'm in. Ended up with all I've done is play this, play this. All I've done is play this. I have, sorry, yeah, I have activated this one. Sorry, I have activated this one.
Þetta Marlin. Ég er búinn að hendi, síðan sendi ég Expedition Straight fyrir 5 og ég ætla ekki að setja counter á hérna, en það kemur náttúrulega inn anyway. Sett í Arsenal. Já, þetta fyllir, nei, Sirens. Þrjá, ég Arsenal að enda bara pizza. 6. 6 að hann. Takk fyrir þetta hamburger með því að nokkur þetta bláu 6 ofar. Sveittur í lófanum. Getur ekki blokkað út, eða? Nei, það er alltaf dagsum. Já. Hvað game? Shit, gott. Ég var að ríkhalda í þennan, sko, ég vildi ekki að það 5 inn í 10, törn var röff, sko. Já, 7 inn í 10 eða sko eitthvað. Nei, var þetta 5 inn í 10? Jú, mögulega var þetta 7 inn í 10. Þetta var ógeðslega mikið. Jú, ég spilaði Nimbulism Jack Be Quick og svo sprengja skóna og þegar þú sprengir skóna til þess að buffa kraftstöðugir, þá er ekkert sem verið að power en það. Þá var það 8 og það guaranteed að fara upp í 10, sko. Þannig að það var crazy. Það var bara, ég hefði ekki getað teiknað þetta betur upp. Þetta sá ég, fyrsta hendi mín var hérna rautt Nimbulism Jack, 2 blá, ok, fyrsta blái, setju. Svona þetta. Þú ekki bara winnin inn í næsta? Þú ert komin í 4. Já, í 4. Það er garantíð toppáða. Bara allt kallinn. Ég vil ekki drafta aftur í toppáða. Það er ekki gengið svo í þetta fyrst og fyrir. Nei, alls ekki. Ég dreif fyrir á drafti, sko. Ég má stóa guðlega spilga og En já, það var törn þarna sem ég fólkaði upp, sko. Já, þú dróst og þú komið með kressi fyrir bara borga 4. Já, þú IP-aðir hérna, þú veist. Og í staðinn þá er þið bara... Já, fyrst lagði törnið bara á, já. Af því einhvern veginn, mér fannst þú vera með eitt gull. Svo varst ekki með gull og ég var bara... Já, þurftur að stela gullinu. Nei, Goldwater Lightsaber. Já, með kressið. Já, senda fyrir 2. Já, borga 2 og senda fyrir 7. Ég endaði með það og 4 kost skip. Þú veist, ég var með 2 4 kost. Það er savage, Það var ekki kostreduksinu sem að ég... Það var eiginlega fokkumið sem að kjúra þér, sko. Já, akkurat. Nei, ég skil þig, sko. Það er hérna... Eins og ég var búinn að berjast tilbaka eftir þetta 17. störn. Já, þetta var tætt, sko. En þegar þú blokkaðir og fyrst að geina 3 aftur og eitthvað svona, eða geina 2? Ég geinaði, sko... Það var alltaf svona að blokka út og starfa svona full og eitthvað. Þannig að þetta var alveg, þú veist, þetta var leikur, alveg 100%. Já, þú áttur tókinn. Já. Hitti þetta í London. Bæði mín í svona spinningar. Stótti. Get fokkur um það.
Treasure Island. We have 7 minutes left. Við skrifum Byrja þannig, svo byrjar að skipta Actually, hold on, sorry. How like this. I want to end up with an ally in my arsenal. That's not a good idea. Fine. No special. Trying to cheat me out. Yes.
Then I will 1, 2. So this has +2 coming from +1 from Morelli. 6. There are number prices for them. Random price. They are taking them off. Jag spelar Weekend Composure som jag tar från 2001 och den hittar på Holy shit. Yeah, I get it. Like, it's really I don't know in a spec with this whole thing because I have like because I also have this one that I was about to play as well if I needed to. So this was a really good game. Láttu bara
Ég tveir henni 7-7. Till the end. That's why you show up to the crops for nationals. Like leading up to nationals, you show up. I think that's important. I know you made the right choice. Putting this Eins og ég segi. Nei, en ekki This is like one of those Ég er 3-2 sko. 3-2. Já, að hlættir sko. Fjórir tveir á toppbónum. Fjórir tveir á Nei, kannski ekki. Ég er næstum ég er 2-2 en ég var fyrst leik. Ég á það sem en ég I think some different Tapaði leikinn. Þú vann sista. Já, ég er auðvitað að kenna Hör 0, það var bara eitthvað hinsa 2 spilum, ættu við þetta Arsenal spil, svo kem ég með eitthvað það, hann bara ok, einhvern að takka og svo kemur bara eitthvað Impulisum, það fyrir Greifjar, Jackie í Nimbu, það var að spila, Greifi? Marlin. Og bara eitthvað 7 góða game inn í 10 á törnum. Hann vann fyrsta, ég tapaði fyrsta. I'm trying my best to avoid Have you been síðasta leikinn?
Þú fær eitthvað gæti ekki ákvörðum. Það er straflaður. Læris var 2-3. Já, á 2-3. Það er svona droppaði nú þegar hann fekk þriðja bósi. Þeir eru bæðið 2-3. Af því að þú tveir sem hafa útfyrir leikbóða Ég vann væri, í draftinu ég tveir Ég að spila við sem á mannum Hvað segir, hvað stofnum? Nei, Bjarki droppaði líka Já, það er rétt, sem ég var að vinna á móti. Með þér var það ekki? Já, ég spilaði þig, en það var bara fann Hinn var sem var móti. Já, ég gef líka. This is the coder, right? What? Yeah. It is building the construction that's what Ég með tvo sigur. Ég tveir og ég að spila mot Sintra. Þannig ég basically að spila við Það keppir. Hann að fara að keppa á móti mér að Læris. Væri hér að drápa? Já, mér að fóra. Mér að keppa við allan að Nei, ég drápa við það og þá keppa við mér. Very good. Big bad time and because I need that those sleeves so what's the point yeah so I don't go big yeah I'm sure I've done it two on CC and currently 2-0 now. Yeah, amazing. Yeah, so that guy's a Mario top 8. Yeah. Oh, okay. I'm so excited because this is the second time I get to top 8. No es este para mañana no. Ég að reyna. Ég nokkuð sem ég sé að fara í Warm dog. Warm dog. Ég í winning in league. Hvernig staðan? Betra standing í þá Það er hjúið fyrir markastóðum, ekki það er smá sjans að þú eru bara aftur Ég verði eiginlega að sko, ef ég vinn það er ekki komið, við erum báðir 2-0 á borðanum ef ég vinn það þá er ég
In the first round of the draft, they had to go 3-0 to have a chance to lost the big game. Bad luck for the first guy in the draft. That's how it goes. Yep, this is right. And Aaron as well. He also dropped. It's okay, gotta give him Yeah, you're so kind. Yeah. Just so of the kind. Good guy, væri sveikur. Hvernig var sirka næsta leik? Bara eiginlega rétt, bara núna. Pissa, ég verður bara að gera Ég reyndi að fórsetja að dansa. Og bara, þú varst svo fljótur, við kynntum þig bara, þetta rosalega. Herri, flestabot spilarar! Fyrir seinasta ránd af drafti, ránd 6, eru komin í dem.
It's doing great. Ég ætla að drekka allt og þú kaffi. Hvað hittir þig? Já, hún er hérna. Setja tæmur í gangi. Restless bones. Og ég sem kannski sjá þetta. Já, hún er hérna. Hversu vel í það hérna? Hver átti að byrja? Þú mátt byrja. Ég má byrja. Ja, säkert. Ja, så har jag kläder. Det är inte så bra. Ja. Ja, 40 peningar. Og fast með áfærslu. Það er að borðið. Og 6.
Dómari! Kalla Gullfóðan og hlægi gull og ég ætla að lúta hérna tengla og tappa hittum. Klokka 2. Nema? Já, ég kom með. Ó, ok. Klokka 3. Tekur 4. Tekur 4. 16. Hún er í 16. Og ég fæ 2. Svona. Það er vanilla 6. Fler overpower statement. Tekur 6, færður í 14. Já. Bara eitt. Já, Já, já. Við erum að aktiveita Já, við erum vissum að þetta sé ekki verið að þetta er fjóruspili. Það er ekki meint hann ekki.
Klokka 2. Hoe gaat het? Góðgen, eitt spil á hendi. Engin risk. 4 þarna, þannig að það mjög líklegt að fara að koma. Það blokka 3. Take 2. Já. On hit má flippa gulu spili eða yellow. Ef ég flippa gulu spili sem í stoppspilinu Það bara í greifi. Þetta er basically greifi. Já, en þú færð gull ef þú flippar einhverju gulu og einhverju. Ég skal taka greifi hitt og svo ég búinn að saman greifi. Ég að spila Champions fyrsta mála sem ég var í útstyrja. Koma hérna. Núna er það slótt fyrir 9.
Hoppa chestið mitt. Nei, skiptir ekki máli. Ok. Kemur á saman stað. Það er 8, eða ekki? Nei, ég er bara með 1. Já, þetta er 6. Það er góð. Lokka 3, tekur 3. Já. Fyrstu mækka náttúrulega 4, 2 fljótandi og svo hérna þá er þetta upp á 10 unhit hero þá má ég tappa card til búið til golden card. Og ef það hittir þá happast getur. Yeah, you have. Tekur 3. Ég vil kanka
Toughest and the goal. Ég geina 3. Já, þannig að skrifa geina 3. Start þar, þetta eyðist. Það tappa fyrir Golden Cup, Kankan. Svona, andtappa hetjuna mína. Annar Golden Cup og Kankan. Hvernig bjóstu til fyrsta? Já, er það... Já, ég tappaði hetjuna mína. Já. Andtappaði hetjuna mína. Þú ert bara með 2 gull sem það er? Já, ég er með 0 gull núna. Já, þá var ég þetta betur maður. Og svona tappa kók og gefa +1. Settu þá 7. Pizza í gull. Braga.
Það er sponda við Marlin leiktryggandi. Átta góðir. Ég sá Fjórir. Þetta nýjum kók. Destroyed, removed. Kreita 2 og Franka. Tappa annað orðin. Draga spil. Push in. Tjeni klósast, þá fæ ég fyrir upp í fljóðblokk. Já, það er bara kláttskipt. Tekur við. Bönni í 5. Í 4. Hvað fennur? Við hefum 4-0 og það er ekki allt. Rættur og landir. Hvað fenn? Ég var ekki áraðið.
Kolla, hvað er mikið svona sögur þú ert að gera annar á krakkan. Tappa, getur góðsett og er Tjeina lókast, geina 2, upp í 3. Hero power að búið til það. Hvað sjá hann? Saka, hlutum mínum. Já, þú fyrst eitt fyrir. Sex overpower. Svona, ég að keppa Ég er bara að fara til að fyrir þetta, en ég er bara að fara. Blokka 4. Tekur 12. Ströð. Svona. Hvíti 2 kanta á báða. Kappa annað þessu stundur. Já, og dreina það. Eru sáttur? Arsenal, þetta var ákvæmt. Svona, árás 1, ég vil að östa spil Saman þetta ekki tilbaka. Þú varst búinn að borga eða ekki? Ég var búinn að klippa svona að það er ekkert annað information að koma. Bara fá leyfi frá Kalli. Má ég taka tilbaka, það er ekkert annað information. Það er ekkert information búið að koma, bara að vera vissja. Það er ekkert. Þeir eru sammála, það er allt góð. Taka gullið.
Svo komum við. Þá erum við 2 fljótandi. Vílar toppinn. Það var vílar í toppinn sem ég veit í blátt. Og þetta þá Áros upp á 2. Og svo Áros upp á 4. Þessir eru ekki Svakalega spil, sko. Pakkmón. Og sérstaklega þú veist, spilaði þið svo? Ég held sem komin inn. Þú ættir að vera það. Ég legg 2 og legg 4 og ég 42. Allt 4 þeirra á að vera inni. Líka, þú veist, þetta er litli skiptir og ég sneri þessu öfugt. Það átti að vera svona. Oh fuck. I'll just work around it. Ég er náttúrulega með alveg það mikið að koma að þessi það var ekkert verri, sko. Nei, hann var verri í byrjunni, svo náði ég þessi hérna er meira aggressive early og hittar alveg í það plan, sko. En það sem við fórum með eitthvað díka, þá er þessi hérna að spurðast betri. Ég er búin að það sem betur þessu alltaf. 40 er ég líka að koma inn. Þegar fórum að streyfa. Ég þurfti að fá sko, þú þurfti að vera einhver í þessu toppnum sem fór í dróð og sátt sér. Ég er allavega 4-2. Og markmiðið veistu að ná topp 2. I hope you win this. Bensi fór 3 mínútur Bensi var brakka. It's good to know. Það var
Hugsa samt að vera eitthvað frá Svalbarða. Þá veit maður að Svalbarða ekki fara. Já, ég er Svalbarða bara ég er áskil en ég er hérna frá Íslandi sem er svona afskiptuðu. Já. Telsen voru? Usual suspect. Telsen? Já. Ég held að ég segja og svo svæðin sem er Þá erum við að svona non-top 8 verðum. Skræða þetta. Þór. Er það farinn? Hinn Þór. Þór Jóhannesson. Já, hann þarf svo mikið spási, aðalega bara hann er fyrir. Þannig að þarna... Það er ekki glæðið. Það er ekki fór, það er ekki þetta á mig. Þannig að það eru non-top 8 velun. Það er einn headboxi, box af Hessys. 2x5 af bústabakkar og einn stakur fullbakki. Þetta eru non-top 8 velun. En þetta er ekki líka að fara yfir top 8 eða þið vilja. Þú er kannski líka að gera það. Þarna, og kannski bara að fara yfir standingileiðinni. Fyrst við erum með þessu. Ef ykkur hefur áhuga svoleiðis. Svona, já. Herri, þarna, sem sagt, eftir 3 umferðir síðan sig, 3 umferðir á drafti, að þá erum við með efstan á 5 wins er Ásgeir. Í öðru sæti á 5 wins er Bensi. Í 3. sæti á 5 wins er Sindri. 4. sæti á 4 wins er Raggi. Og í 5. sæti á 4 wins er Snorri. 7. á 4 wins er Þór Guðna. 7. sæti er Þór Jóhannes. Og seinasturinn með 4 wins er Birkir. Besta conversion rate. En við teljum ekki 100%. Já. Ef það er one-offs. Já, og teljum ekki þess að sem er með milla. Þeir er bara... Já. Þeir er ekki með. They're not legit. They haven't adopted. Þannig að þá er ég að finna random number generatorinn okkar. Trusty random number generatorinn. Og það er sem sagt frá 9. upp í 24. Og þá notum við þessa hérna töflu. Þannig að og við byrjum á því að draga út bústaboxið. Og það er nummer 14 sem er Bjarki. Og er Bjarki á staðnum? Er Bjarki farinn? Jú, hann er farinn. Bjarki droppar. Já. Það er að taka af náður. Já. Það er ekki bara, já. Þá verður honum einhver treyst fyrir. Þú ert í topp 8, þú átt ekki séns. Þú farið eitthvað að þessu.
Herðu, það er bara næsti, nema fyrir utan 14. 24. Það er Siggi. Hann fær 5. Já, þú ert eini Sigurður Þormóðsson á staðnum, er það ekki? Thank you. Það er góður. Herðu, og hér er 1-5, já, ég er ekki alveg. Númer 20. Það er Fannar. Svo er það Stakur gullpakki. Númer 17. Það er Væris. Værisi, treystið fyrir þessu. Þetta er til á vídeói. Þá eru topp 8 spilarar. Við viljum fá CC stokkan ykkar til að deckchecka ykkur. Þannig að Bensi er búinn að skila. Þannig að Sindri, Þór Guðna, þú ert það búinn að deckchecka þig. Já, ég er það. Þannig að skildan eftir þér. Bara fyrst. Ok, það er að hafa þetta sanngjarnt. Já, vertu. Þannig að Þór lítið og annað tryggja. Þorsteinn tekur við. Snorri, Þór Jóhannes, Ásgeir, Raggi og Birkir. Tóti tekur við og Mörti Bóks. Ég mun eftir þessu. Það er ekki okkur tíma. Já, þú vilt þessu. Þessi er rétt með hérna brúsan svartaðana og pilsuna við vegginn. Thank you very nice. Við sjáum því. Takk fyrir að dæma. Takk fyrir þetta, gaman að segja. Í topp 8 þá segjum við 10 mínútur yfir 6. 10 mínútur yfir 6. Já. 7. Yfir 7. Yfir 7. Já. So I don't have to read. What 5 minutes? 7 minutes? Okay. 10 mínútur yfir. 10 mínútur yfir. Oh ja. Jesus Christ. Leður á þriðja. Ég náða að vinna einu ting. Hvað getur Ekki er þetta ekki Þór Jón? Nei, hann kom með þessi hérna. Þór! Nei, já, ég veit hvað þetta er spil sem ég lánaði. Dóri? Já, það Okej. Byggja stopp í morgun. Ég ekki með flintstopp. Tegur við svo bara Stopp að það skulle skrifa á morgun. Ég ætla að láta það.
Nei, ég þarf að stoppa í fyrst. Hvað segir þið? Ég er ógst. Þetta er það svo ógst. Henda frá sem svo bátt á svona. Hann hefði við, hvað hefði hann verið áfram á kostnaði Birkis? Ég var alltaf frí núli í nákvæmlega. Ég tek bensa. Viljið þið fá síðsýstakinn aftur? Já, það er fæn. Ja, du säger det att man står utan vapen. Han hittar med hérna. Líka dekkhúsið og teiningahúsið. Og hver var bensi? Ásgeir Bensi sendir eru 5, síðan er ég í 4., Snorri í 5., Þór Þór Birkir. Hvað heitir þú? Tvær Sindrur, Florian, Bang, þessum, Silja. Arni Marjónu. Marjón. Já, og já. Já, og já. Þetta er bara hvað verður þetta Sindrur? Ekki? Líka 100% hvað maður sem að þetta. Ekki? Jú, en 100% hvað maður sem að þetta, já, líka. Og Marjónu. Sko, það er náttúrulega, þú veist, það er Sindra og Sindri. Ok, það finnst þið maður. Nei, sko, stokkarinn og stokkarinn. Ég held að það var það var mitt sem að kostaði leikinn. Ég hefði getað komið inn með 10, 6. Þetta var líka svo ekstra satt. Eina ástæðan fyrir ég gerði þetta þokkar var að ég færði aðlægina í verðum fyrst að geima aðlægina alltaf fyrst bara hlýðin á hljóðum og síðan var ég komið til plást og ég sett það fyrst frá hlýðin undir þannig ég sá hann ekki gleymd hugsun í það og hefði getað komið inn fyrir 7 hugsun Þetta er náttúrulega eins og leikur ófæst það var náttúrulega ég var í 17 ára síðan fyrst ákveðið að taka á skam það er svo skam stoppið við þetta fyrir fólk ég vil ekki gera það, ég vil ekki og síðan í þessum síðustu bókum kom ég sem að ég var ekki á nefn Raggi. Ég var sterktökkaður í... Eða... Ef þú hittir Bjark eitthvað, Já, þú spila. Já. Til þess að breyta tökum fólk. Röstust nú er rétt. Halló. Það er ekki e-mail í Berak. Nei.
Heyrðist. Já, nákvæmlega. Bara missa við. Kannski við ekki vinna. En já, hver ætlaðu að byrja þetta? Hvað, tímundur yfir? Já. Það er það. Hvað? Það tekur tíma. Já, reynir það ekki. Já. Þetta er allt stóra pizzur og komið. Svo ég rænir skip. Já, takk hérlega. Já, mögulega er það glina þessu. Mjög Kannski fínt að Æslandi er skiptímaður, hvert það er stopp og síðan 12 tímar, það styrir ég að skoða. Nei, skoðar Æslandi eftir það er bara ekki tvær eins. og tekur lestina sem kostar 300 og tekur flugtíma. Til Fíladelfíu? Nei, ég geng Fíladelfíu er í hotninu á Pennsylvania sem er bara uppi og þetta er bara uppi New York og Baltimore og eitthvað. Fíladelfíu er basically á milli New York og New Jersey. Lestin kostar á stöðunum, þú veist. Ef þú tekur beint flug til New York, það kostar eitthvað 60-70.000 núna held ég hjá Icelandair. Og svo á lestin bara kostar við 300 skall. Ég elskar það, það er eitthvað mest síti shit hvort þeir geta í. Baltimore, það er líka allir bandir. Ok, I can't wait to get the raw. Man er bara kveikt eitthvað. Kannski það líka bara almenna annarkvæmt fordómar eða rasmi eða eitthvað hægir. Það er líka bara það í þessu stóru samfélaginu er og síðan er líka bara bandleikna sem að þú er að unnið nationals, ég hef ekki farið. Ég er bara I am a gay man. Það er hættur til sögur. Það var illa á samfélagsmiðlum. Ég var bara ég var ekki með neitt. í familjen, það var bara, já, og svo var ég að stopp. Já, nákvæmlega. Nákvæmlega. En hann vissi að því. Thank you. Þú segði aldrei að það myndi vera það var aðalega fyrir Bandaríkjunum. Hvað er Bandaríkjunum? Það var aðalega. Ok, þetta er mjög akkurat. Philadelphia er ekki á topp 10
most dangerous cities in the US. Ég var einu sinni bara og maður svenningi í það, einu skapur sem þetta það, það er eitthvað virkilega langt, drepa það ráðum hópa. No amount of people can save. Ég náðu fyrir mig sem svaklega óbyggjandi mótið. Það ekkert mjög óbyggjandi fyrir þú heldur á vísindum. Þá rosalega fátt sem óbyggjandi. Nice. Cool. Yeah. That's a valid thing. You gotta at least admit, like it's valid. Yeah, I want to throw. Oh, okay, það var svona. Já, það var með svona. Ég geta að vera með það í ánum fyrir. Ég má fóla til svona. Þú þarf bara að hlýpa svo út. Þú erum að losna að tvö að þessu. Það er bara losna að taka það sem við erum. Takk, nú erum við þriðið aftur þá. Ég finnst þetta. Leita þetta fór í betur. Ég spila það eins. Basically, hún ekki alveg með þeim. Nei, þetta var hann að vera. Já, það var það. Það hefur fyndið, það hefur verið til í það bótt. Já, fæk eftir það var. Ég hef svo líka ákveðið að það er mengið performance. Já, annars vil ég breyta í spila fáni. Já. Þetta fæk er alveg, hann þarf að fá eitthvað sem bústar Phoenix. Já, þessi Twister. Ég aðra að leita að finna Phoenix fyrir stokki. Já, eitthvað sem segir, oh, this counts as a Phoenix plane. Já, hann þarf bara aðeins meira þess með Phoenix plane support. Þess að vera það. Þá myndi spila meira með Phoenix plane. Nei, það er þannig hægir að ég skilja hvernig þetta er búin að gera. Já, það var þetta Phoenix plane. Það var þetta að þrjúspil. Já, en hann kom þegar nógu návægt að komast til Phoenix. Já. Heit alveg gert að þá er hann bara gaman að í Living Legends spila 5 fyrir Phoenix. Já. Það er gott, bara í krú. Það er gaman að gera. Lite på vet tacos. Tacos mitt. Det är tacos. Já, 2 venni og 1 á næst saman. Það var mátt að spila. Það var mátt að spila. Og extended command. Ha? Já, extended command. It's some quality extended software. The chronic book. Ja, and after 2 extended by call point. Síðan þetta London og seldi extended shelterinn og Rainbowið og fekk 3 vinnir í staðinn og 220 já, þannig að fekk bara sér þetta í vorið var að dæla máls og eitthvað meira hvað getur? Já, Yoshi þarf að til hvað ekki það bara Iconic Guardian, Iconic Moonblade.
sagði fyrir Draconic Guardian. Já. Það aldrei að fara að gerast. Chainlink based talent á Guardian. Draconic chainlink based talent. Það bara grafið. I will not approve. Þetta álíka bonkers hugmynd og lightning guarding. Einu sinni var elemental fuse, nú það ekki lengur fuse. Það samt alveg fuse. Býrðu til. Bara ekki mikið. Þú býr til Phoenix með hendi. Gera það síðan geta ára með leik. Það er í dag. Það byggur á þetta mest fræðið. Ég vil alltaf samt fá Shadow og Lightguard til. Já. Mesta form, af hverju Ég var að fara yfir þetta, þetta er eftir að hefða spilin sem að Já. Fyrst að haugur er ekki hérna. Þetta ætti að vera bara öll spilin sem það fengið mánuð. Þeir eru 10 fiskar spilin. Maður helst, það kannið 70 og eitthvað að spila eitt auka. Já, það er 74. Mátt ekki kvarta yfir að hafa allt. Þú hefur alltaf fengið sjálfstöð, annars, en í staðinn þátt að díla við sjálfstöð. Það ekki enda úr þessu 100? Hvernig fór leikurinn síðast? Já. Þá veistu hvað ég ekki í. Já. Ég hef miklu fyrir skilning. Please kill him. Sindra er hefðið með. Og ég trúi ekki alveg. Það var bara að vera með nóg instruction. Það er hann. Er ekki fyrir að vera 4 spil í fullkomni röð? 10 sinnum í röð? Nei, það fannst náttúrulega bara að við erum leiður að taka eina heila hönda, ekki? Já. Þá erum við bara að koma með bara stórt inn. Það er betra en að lofa ekki óvart. Þór Guðmundsson, hann er uppbyggingurinn. Ég man ekki hvort eitthvað. Jú, ég held það. Jú, ég. En spurningin er það hagsum til? Já, er það hluti á? Þá er náttúrulega bara að borga. Það er sérstaklega Nefnum hún sér því sama fyrirgefið. Þú getur bara eins og spilist sem það kemur að byggja. Annars þú er guð. Já, ok. Það er ekki. Þú var síðan að mæta þetta. að gera sína hluti. Ég þakka þér á móti breytingu fyrst að ég sko út 6 söndagsspil ég sett klokkan 7:30
Sérstaklega með það að Spilum bara tíma. Já. Líf mitt er 0 á morgun. Það peningur. Þá hef ég gaman. Þannig það kassa. I'm listening. Yes, you can. No, you're not. No. Ja. That's 57. No, that was in between 3 numbers. Stop on here. One. Oh, we got money. We actually have one. Money. We are keeping this die a secret from everyone until we need to roll. And stay like that in the back forever. On lighter that works. Yes, money.
þess. Nú er bara það að ég keppni Benson sem lækti versta matchup. Ég var að vinna í Sari og hann núna. Það svona sagt að setja í uppuna samt að ég fara aftur í Ég vil tapa því. Þú ert fimmstæðlega. Jú, þá fæ hann ráðtökuna. Þú verður þá bara freytt í að líka. Já. Þetta er ekki hvernig. Já. Það sem að með hæra freytti, þá fór það bara velja fyrir. Bara frekar uppfatt saman. Nei, þá getur ekki sett ekki. Jú. Það var að freytt brjóðikæðina, Codex. Það var freytt á 500 freytt. Það var mann verð freytt í, þú fara að berja meira. Og síðan bara eða þegar hann að Sigurður ekki með svo það Sigurður ekki með ok, svona Konkurrent með Þú komum í topp 8 og ég myndi Þú komum náttúrulega upp í topp 8 og ég myndi segja að það væri mjög gott Ég myndi bara setja markmið í topp 8 það er ekki bara að færa Ég náði ég hef ekki fokkað Þegar ég segi markmið þetta var topp 2 eftir að ég fatt að ég var topp 8 Ok, þannig að upprunlega markmið var topp 8 og þú breytti því Það telst ekki með Ég er rosa glaður bara ég er ánægður með After all that damage så är bara en steg på samma väg vid med þessu. Och så nej. Ja, det bara passa helt gott. Det är det jag kan det. Man blockar av det blåa spelet men kommer då. Han första passa och fick inte alla hämta i kommer bara att det han såg ut på åtta där det kan åt ja det är det som ja det är så att man startar så att det blir ja Nej, jag menar att det var mera Swift. Jag var med vad heter han Jack. Ja, men två Jackar och Nicholas. Ja, en fan það hefur okkur öðru Ja, jag ska vara jag gärna på folk i det. Och la brättet det. Det så ja, det är ju så att oh, no, Benji. Yes, like a fucking famous. Like a fucking bag. Ah, ja, okej, det är botten. Kan jag packing? Oh my god. Här kommer fler av oss.
Morgæst Nexus gæði að kaupa sér kassa. Ég er sjötta þetta. Þriðja. Har du öðru? Ég er á móti Jan. Ég er móti þá er ég sáttur. Ég er rakka. Aftur. Ég var bara svona ég náði rétt svo hún gaf mér ég bara hugsaði kom ára bara svona En síðan ef þú vinnur, þá fannst það sigur mikið áherslulega fyrir Nei, það var það, ég er að spila því að ég get alltaf að hugga mig það er svona eitthvað Já, það er hann er ekki það er langt sem hann er búin að spila undir ópna og maður getur ekki fljóta samt sem reference til þess að En það eru óbyrðast Það reyndar, en þú veist, það er samtidig Getum við sett eitthvað núna? Rutin er þetta Hvað myndi það vera? Hvað sagði það? Please, nei. Bam Bam og gullspilið diskað þá færðu rom það Gokis rom knockout spilaðu það núna og lagið dættinu þetta líka það er ekki það er diskað þá færðu Gokis Það er nýgir það. Ég átt að út þess að ég er alltaf bara búin að opna kassa. Það er display. Já, ég var svona að opna það mikið svo. Og það fekk bara frá friðlýsið og sjálf það eins og heima og hérna núna. Já, þetta er alltaf aðeins við komum þetta alltaf mann áfri. Sér við kassan í og er þessi eitthvað. Display og Já, það er bara tveir opnir og það er búið að taka
Takkar á leið. Þú takkar 3 bakkar á leið. Sem komst ég að því að hann Aron hafði keypt sér case fyrir norðan og case fyrir sunnan. Ég var bara ekki gætið. Já, það kom ekki alltaf til okkur. Það var bara konið til hann að fóra sem keypti case fyrir hann. Það var það var sendið á ferð. Já, það sama hérna með einn sko. Við tókum frá helminginn af prófíkum Já, einmitt og fyrir verðlunum. Nei, það var það síðan. Það sendi alltaf síðan meðan að Þannig að það ástæða fyrir að það nóg hversu langt. Já, þannig að þessan sér að það sé limmitinn að það ekki að lasa minni spækja við kvöld. Já. Það er bara líf að segja þetta fyrir það. Já. Hvernig er þetta? Ég fann 2-1 í Sissi og svo 0-3. Nei! Ég bara gamla. Ég veit ekki hvað ég Eiginlega í öllum leikjum. Fyrst mér að vera herralega og sko að læra. Það verður góð að þetta. Það tekur meira tíma. Ég er bara fann að leiða það. Fólk ég ætla að segja þetta. Hann bara skulle ekki hafa séð að sér. Alright. En ég ætla að Ég og Biggi og Kolla. En þetta er búin að vera starfið í mjög kraftkeldu í dag. Ég er mjög á drast að segja að Aston var mjög veist og það ég sé að mér fyrir því að Pokémon líka. Ég er búin að drast að segja. Ég vil láta það. Ok, það segir fast ekki til gang. Men er det ikke bare så vi får Geggja leikur sko. Já, bara þegar það spilast um það. Ég veit ekki með aftur að spila. Ég vil alltaf ekki. Það er rétt. Það er rétt. Já, ég veit að tíma það bara. Hvernig finnst þér þetta? Þú er bara að vera að hlusta leiður og að spila og ekki fyrst að það hvað er í Já, hej. Ja, du hast du
Jú, ég vil stá með Viltu eitthvað fá það í staðan fyrir það? Heyrðu, ég skal taka hérna hérna. Viltu taka það? Heyrðu, fokkin. Já, þú losaði við. Já, ég losaði. Kom. Já, hann var gestur. Það náttúrulega afið á aðalkveðin. Þetta sko... Áverða jarðfóriðar. Já, áverða jarðfóriðar. Ég held að kveita það til móta. Já. Hvernig er það topp 8? Game Channel, ekki? Þetta er Game Channel. Þetta er manni hvað brandur það var. Já, ég fyrir að þetta annar sá og þetta kemur. Hann er svo eins sem mann mjög aðeins. En það var... Ég veit að það er starf. Já. Þess að ég hef þetta verið í fætinu. Ég bara verið til sem var ekki. Það var ekki gefið. Það er sem maður. Ég hef alltaf spilað í allar. Já, það sittur eins og. Ég held að við séum áður sáttum að fara við þurfum bara að út í okkar mál og þá við áður með því sem maður sem næsta svo fyndið, þetta er ekki máli þannig að við erum alltaf sættum það já, við erum svo fínu að þessu Ég vissi að það Æspildi, kíkbildi og svo hættribildi. Ég veit það. Ég hef sér mest að finna, það er það sem ég hef sér til. Það er basically, og bestu æspildi. Og hvað er það? Ég var komið með það er ópennt ekki. En ég komið með Hann fáði ekki smá. Let's go. Annars spilum við leiki. Cover the man. Það var þess að til, það var fyrstu líka. Þetta var bara alltaf. Ég horfði að þetta er alltaf dómurinn eða 10 dómurinn. Það voru ekki síðan sko, þegar ég var að spila baldur, nei, hann var lekka á Viktor, hann kom sko 12 krengjálkross þú mátt ekki draga, en hendi mjög það góð að ég sló tilbaka fyrir 28 og en hann það var fyrir utan maskstró og snattstró. Byggðu alltaf með 5 endur. Já. Það er rosa svolítið.
Nej, de tyckte det Ég var alveg til svo. En þú erum svo með fínt, sko. Já. Já, nú kannski bílum. Svolítið þannig. Já. Ég var alveg að fá þetta mál. Já, það fannst ég það. En hins að ég var til í hana Shibana. Hún er það? Já, hún er eitthvað. Það er svo komið í paper. Já, það er alltaf maður ekki veit að hann lifa. Það veit maður það. Tölvuleikurinn, hann er bara ef hún er bara eins og hafsvondur já, ég meina, ég var til fannst gaman að sjá livestream og fallaflög sem var að taka þessu. Já, ég veit ekki, ég er ekki hann sé Já, það notur þú alveg, en ennþá þetta kastar hann það er 1.6 en ekki sé síðan það kostar. Í raun það máttu bara Ég held að fólaðan segist það færleys ég held að sé alveg bestu þrýst Já Hópsfólk sem spilaði Skyrim er en hópsfólk sem spilaði fólaðleikina miklu stærri en það er svona margir og stóri Ég held að sé frekar það Skyrim Ég var aldrei spilað nefna leikinn fyrir að spila Skyrim. Ég vissi ekki að Ég vissi að hans leikjum þegar ég spilaði Skyrim. Ég var fyrir tilbaka og prófaði og ég var bara gaman. Þetta er bara leikir á kollektífið allskinn. Einhver svona legendary
það er það sem það þið finnst þess að vera á þannig að það er mitt eins og það er ekki að vera og það er stærlega það væri dóttir það maður tjekkur stóttir og ég bara gáði ég leiti spínur í glæðir og allt þetta það er bara ok ég bara já ok það er búið að græða þetta er ekkert hann tók ekki þessu ég hef sagt að ég er ekki búin að taka þessu heldur bara að vera þannig að ég var bara ok þú veist ég var en ég mæti líka að ég er ekki að búið það þú veist það er svolítið skrítið ég held samt sko að segir sem að því að sko þá finnst mér að annarkvæmt þeirra ætti ekki sem ég hægir marga að því að ég finnst þetta að vera sjúnar er samt ég spilaði þáttskilma ég prófa að spila það já en skilja setja það í space svo ég sé ekki að stressa á hann þá er það besti verða sem þú eiga bara vegna þess að það var alveg hægt að lenda sítt í það sem að segja við böggaðist og fluttir fór í raskat en sagan þess að þú getur sandboxað hann eins vel og þú getur en ennþá samt ekki þetta alltaf að við gerum það en sko þú getur gefið það á ákveðnu móti með ákveðnu Keino er alveg super S-tægir á móti þessar en síðan þegar fólk byrjar að setja afturinn bara daginn hei, þú sé, það kemur seint upp á en það kemur það á bara ég held að það er og ég sett hann í þetta stóti og svo byrta svo dekklast frá það og ég veit ekki hvað ég var að koma gegnum Mario gegnum Sigur og Sindru og þá
taka sénsinn sko. Já, en sko, ég segi að Fundið þau inni í stofnum en það voru líka saman tíma og að segja að það er samt guður þannig að voru síðan sko 2 og 7 og 9 Nei, það er 1 og 4 Matskur hérna eru 1 og 2 Sko, listina leikur sem við erum gert sem að ég og borðinu við ára ég hef átt að fyrir regla sem ég eini kortsleikur sem ég hef nefnt að spila eitthvað ég er sjálfur eftir að hafa tekið okkar inn Já, ég hef verið að spila mótból það er svona, þegar ég hef ekki spilað á betnumstöðu og þið spilaðu þarna þessi mótból boardgame en restin af skokkum já, það er og bara að hafa allar slokkum þá erum við bara við einum einmitt Ég á í rauninni, sko, nú er ég að spila með Reynbóðhóðin í vinstri og Kókból á hægri. Brauð.
specific. Hún sverð. Áður ég postaði listana Target Anchor eða Fast síðasta móti inn á Jam og þeir hefði náttúrulega saman það var einn á nokkur spilað og inn á Jam hann setti Target Anchor eða Fast þá var ég svona síðan var ég í listaðin á Jam og ég portaði aftur en ég greið ég fæði þetta svar með hending þetta spilir sér á Jam Já, það finnst það sokkar. Við lefum því. Þú ert að fá... Ég bara taka það. Þú ert að fá strímið. Taka strímið? Það þýðir ekki. Þetta er kíktu á það, en bara ég er bara Íbyrperandi, sem hann byrjar með einu færra spil en hann ætti að vera. Ef þú væri datadól með EPIT og það í tveimur. Já, þannig þá dregur hann starfið upp í þá 3. Og við erum þá með turn counter sem í gangi. Og þegar hann ætti að draga í end of turn sequence þá dregur hann þá upp í jafnlíkið og intelligence mínus þá 1. Og við líkum þá counter. Og þegar það síðasti counterinn farin, hann er búinn að draga og fylgja sínu, þá er bara penalty. En aftur við erum að byrja með þetta, að byrja með það í róndi, það er effektivt 3 törn af mínus 1 intelligence. Þannig að ef hann byrjar með 3, 4, svo ég gera, hann dregur upp í 3, svo ég gera, hann gera, og dregur svo aftur með 3, og þá ég gera. Ef ég byrja, þá er hann með 3, svo verður saman. Það er 3 hendur sem verða 3 spil. Já, það er röf, en þá erum við bara meira að stundum býta í gröður. Réttsvetinni þá er brjála, það er bara að einhvern veginn þá spila að spúta. Já. Ég var að hugsa, skilur við það. Já, ég ætti þetta Þú hefði bara ekki átt að fara að toppa? Reglur á hliðinu, 3 röfur, en hinn hliðin er... Ég
komst að því þá voru við bara að vera meira í slúti og langar að tjekka nægir að vera á dæmi á stórum á calling og ég vil ekki vera gæðin til að sorry maður eitthvað sem við skrifum undir. Þetta er ekki you have been better Já, þetta er ekki eins og í fyrir síðan droppaði Thank you. Það eru 16, það eru 2 kassar sem 15.8. dela með sér. Það er kannski 1,5 kassi í 3. og 4. og sen eru 2 kassar og 2 kassar pluss í. En þetta er mikið meira. Þú sér það sko. Já. Æja, það er ekki hægt að stoppa. Ég er bara verið að leikja á þetta ef það allavega í þægilegu skóm. Ok, reynda. Nei, víst mál er að... Touché. Það er Manchester, það segir ég bara... Það var svolítið þinn. Það var
sorglega langt síðast. Haukur og Byggi, ég var með Hauk Það voru bara við í Kortes og hann kom með spítalið á hann borðinu og hann fennst ég eitthvað og ég átti ekki farið já, það var það Þegar hann búið að hafa starfsmenn hérna og ég er að vera þannig er það svo hverju verður að stríða? Það er að styrfa starfsmenn það var ekki mörgir þess að ég var að fyrir byggja í Sevi Þannig ef við gerum ráð fyrir að fyrsta ákvæmdaði hana þriða fjórða Þetta er nær mér. Kannski sækja bókina. Já, maður þarf ekki bókina. Ég sé bara reykja síðan átta. Hvað er það? Hvað bygga það? Hóla er að greiða. Ég ger alveg sko að það var eitthvað svona, já, einn borð á einn borð á það er Nei, Selin þinn? Nei, þið verðum alltaf bara það finnst þið bara já, þeim, já. Þannig að stærn. Ég áttir ekki sláttið með dekklista, þannig að ég... Já, ég er búinn Jú, nei, það er einhver spil sem ég get tekið út sem ég veit ekki. Ég er ekki hjálpað. Já, ég þarf að tjekka þetta. Þú ert ekki hoppar að það? Nei, ég ætla að segja svo að með fann það ekki. Spyrir hvort Síðan þarf maður að stokka mjög vel. Það er að finna spil.
Þannig að öll bláu spurning koma bara strax. Hvað er þú? Hinn þú? Höfum við einhvern veginn séð fíkjur í Gemma? Ég veit það ekki. Þú veist það. Þá skal skoða þetta sem beint sem var búið í Gemma. Hvað búið það? En þá varstu Hvað headpiece er það? Link inn á þá síðu sem fyrir verkefni. Þannig að þeir eru svona tóndown. Ég held að sé þá kannstu skoða leikmanninn og klikka á decklistan. Ég er mjög ánægður af þessu teist sem bara samt svona opnaði sem bara fabrik. Ég þarf ekki að vera að pæla í hvað tíks. Eða hvað? Ég sé það er einu sem ég getur skoðað. Til defensive sem Já. Man getur ekki svona dagslast ári í úrstu. Það er eitthvað gæði sem sér um það. Já. Allar og majestic. Defensive. Nei, þetta er ekki bara þetta var skiptið fyrir eitthvað. 3 vikur með eitthvað? Nei, var fyrsta skiptið á róð sem við vorum með þetta. Hann hugsaði bara að það er svona gul sýnkur og Blálík. Já, blálík. Það er bara næsta vegi 1-2 mánuði. Ég held að hafa alltaf 2 values. Pitchað í hnífa eða blokka fullkominn. Við vorum ekki með ánægðin með þetta stræði sem okkar. Nei, Róðs. Það var ekki komið þá? Nei. Það kom bara vikuna fyrir prófumni. Þetta? Hvað segir þú? Þetta er persónu benda. Ég er ekki svo grann. Nei, þú veist bara að koma sætt undir hjá Ég veit það ekki. Kannski er þetta einmitt. Það sína bara ég held lengi reyndir að topp 4 fábóks. Átta að fá ykkur að pakka það í. Hvað segir þú? Finnir til 8 að fá ykkur að pakka það í. Ég er 16. Það er fínt. Þeir eru þó nokkuð. Það er næstu í múl. Vatnar 8 um. Og ég hef ekki eins og kynnt neitt á setting, svo ég er mjög ánægður bara með 16 pakka. Og síðan verður mögulega meira út af þarna, það eru 16 sem er gefnir frá þess, en síðan meira frá Nexus. Það er alltaf 12 bóksar, svo það er ekki allt bara þetta sem er á þessu. Þetta var mitt markmið, bara allan
smálega þegar 2-1 í síðan, nei 1-2 í síðan. Það var alveg bara, ég þarf að vinna. Þá er þetta strákur. Svo settist ég mér í aftur, sá Skála, það er Haukur, þannig ég á hann í fyrsta leik. Ok, þurfum að finna undir þessu. Herru, þú vannst hann eitthvað? Hann fór hinn? Já, þetta var alltaf óöfbáður bara sem vann. Hvað segir þið? Það var óöfbáður sem vann hann sko. Það er mjög til saman. Hver pitchaði í óöfbáður? Já, hann pitchaði fyrir mig. Erum við farið? Erum við farið? Það er bara frost í. Frost í stráð. Hvað er þú að skoða? Hvernig lítur það út? Ég held sem bara, já ég skoða. Já, ég hef það gert það sjálf. Mest spilaði stokkurinn þar er Greifi og Selja er mjög neðan. Ég held einmitt að það sé út af Greifi. Við erum að horfa á það, við erum að sína þessu. Já, það eru svona 5 sekúndur það. Herru, hvernig lítur það út með sjálfu hendina? Rainbow er báðir herrstæðir. Þyrfti eiginlega að vera svona svið kanna. Já, hvað mennum við? Er þetta ekki fyrir strímið? Það er bara ekki að fara það hengið. Ég er að smá jafnleikinn og samt. Það fannst það á? Nei, ég tapaði fyrsti leikur. Það var í lóninn þá. Ég blokkaði það átti fæðinu. Hvernig var stokkurinn? Fann ekki fram úr. Kom ekki fram úr? Fann ekki fram úr. Við fáum að vita það mér. Já, alltaf óbeint daglist. Hvort viltu meira? Ég ætlaði að flóða. Ég held að ég get alveg flóðað það er einhver ég get alveg flóðað það er bara einhverju það er bara í þessum hann náði því til að stanna er þeir í okkar praktík? Nei hann Flórína, já Já, þá var það kannski sæt það er eitthvað ég skil Flórína bara disruption er svo erfitt fyrir ég líka tók hann að ég var miklu fleiri blá til þess að bíl og tók hann alltaf út þá kemur ég það var bara fyrsta leiknum en Jardi er svo klöng það vonaði nei, ég held að það er ekki raun að gleyma er það ekki hann sem kostar 6 Já, en síðan sko spilaði ekki að runa þannig að 4-6 síðan spilaði Dróma á rótuna og ég held að hann sín með það því að ég þarf að halda 5 spilum bara til að nota það það er náttúrulega einhver aggressífur og það er alveg góða líkur að því að segja þess að enda það síðan og þú bara vissum það fyrir bara að bíða fyrir enda ekki enn hefði sendist geta einhverjum fyrir hvað þú ert mikið það verður spennandi Já, en líka eins og þetta varstu með það í síðan 10? Bæði ég náði ekki ræða Púlar núna þegar hún fær allt dótið hann er góður sérstaklega í Flórían þetta er stúpt þetta er bara valin bænum með það það er Ásgeir og Birgir
Það veit ég ekki alveg hvernig ég var sett. Hérna eru ykkar listar, hann er ekki... Með svona mörg rauðum maður, nei ok, cool. Þú ert mjög vonum. Stundum. Ef við kerfum upp til að þegar stokkar fóru í 1999 og tók sér heilt season stæðan fyrir að heilt season og síðan ef það heldur að starta 11. seasonum. Já, það vantar það ekki. Mikið raukt. Já, nákvæmlega. Það vantar þarna 2 Vaxón og 2 Ráðherrættur fyrir stundum. Til að gefa og hinn sem er með drefn til að fá ekki hinn er hafi og mátt springa þeir eru á að mynda sína Herra Sítið fær að velja. Þú mátt byrja. Má ég taka síma frá hlökkum? Það var bara að slappa það í helviti bókið á. Harpa og Æsbúna, það var á bókið eitt og bókið. Hvað? Harpa og Æsbúna og bókið? Það er fyrir dagar. Já, ég bara gæti kostnaður og það var eitt fyrir einn. Og það var bara einn þess að hún hefði sætt um mig. Sem eitthvað Spil sem ég man ekki hvað gerir, já, hann fyrst að bara... Má ég googla spil, hvað það gerir? Ég líka bara ekki að byrja eitthvað núna, hvað? Með bara, ég man ekki hvað þarfið en framfyrir. Það er Petra. Það er Panta. Nei, ég er að byrja. Kíkja verið líka. Well, be right back to these messages. Ok, þá erum við Takk, það var heldur góður.
Þú segir 1-5. Easy. Ef við erum að síma þegar við erum með live-content fyrir streamið að vera gegn. Ég get sjálfsagt. Er þetta mynd? Já, ég meina svona action. Þetta er mynd. Já, þessi hérna er vel líka... Ég held að við erum með kettum hann. Já. Svona auka. Þeir eru aldrei nú. Alltaf kassin til á streamborð. Já, klarlega. Og þú með þetta helling af rósum fyrir þig. En við værum bara svona. Já. Ég ætti að stokka svo. Já. Kvikmynd sér Já, viltu setja upp þinn? Alveg saman. Bara klófarið. Ég er með 42 í lífi. Og svo hérna hafi ég. 42? Já, það ekki? Jú. Viss. Viltu bara setja maður? Ég held að sjáast þetta. Til að staðfest við komum við eftir. Þannig að sérðu það á streami? Já, bara Já, þú ert rétt staðsettur að rétt staðsettur. Ef getur gert hann aðeins bjartari vera gegn. Já. Er ekki einhver með reglíf til að henda upp hér? Stoppa glera? Ég er ekki stoppið meira Þegar vona að það sé eitthvað ruglað. Og stokka svo lengi þetta hlýtur að vera komið. Komnir á stað. Hvað það? Varstu ekki búinn? Varstu ekki búinn? Hvað það? Já, nei. Varstu ekki búinn að stoppa? Jú, ég má stoppa. Jú, maður ekki blanda með því All right. Má bara byrja? Já, við erum tilbúin. Gangið vel og bara gerum þetta góðum leik. Hann lóttir í Allt bara áfram. Það er bara aftur í sko, ég geta líka að segja þetta. Birkir með alltaf gleyma þessu. Birkir með káði. Nákvæmlega. Það er hot 2. Tekið. Mér er 2 og 1.
Jú, tekið. Jú. Ég ber á tónum. Þú ert ekki með tónum, svo ég ætla að hafa þennan. Ég er líka með hann á tónum. Já, þú ert líka með Stream Set. Ég ætla að spila Ríkjulag þar og ég ætla að opna. Það er yfir 2 stafla Setta næst. Active Definite. Setna amplifier og spila Laser Reality og Premeditate og skjóta með amplifying fyrir þá 14. Ponder og Frailty og vopn og Astra. Ég sá því. Já, þú lifir það lengur. Hún fær plus 1 sem sagt fyrir hvert sinn sem hún er buffuð og hann plus 1. Þetta er við 4. Já, ég skil. Já, bara pæling. Ó, já, fyrir björn. Nei, allt fyrir björn. Nema þú drægir lækurinn heng og drægir hana En þú myndir þetta pizza í Tekur allir? 29. Ég fær Ponder og þú fær Frailty. Ég ætla bara að fara í Endface. Ekki svo að gera. Ponder trigger. Arsenal Pax.
Nei, byrju fyrirgefðu. Það í rauninni, það ég bara með 1 dragonic og það er að minna. Þannig að þetta í rauninni bara, ég get bannast að 0 kost. Þannig að í rauninni gerir ekki neitt. Já, fyrirgefðu. Og bara, ég ætla ekki að gera þetta aftur þar sem ég say no block, fyrirgefðu. Take 3. Það skúfið mig. Kem þá inn fyrir Gráflógin, Unni, Mars. Já, nákvæmlega. Þú hefur að hafa svona, sem er ekki góð. Nei. Það er nú blokk. Og markaður. Surprise, surprise! Loka fjóra. Jó, take it. Nema kannski eiginlega. Það er 1 og 1 mass. On with Mars. Mass. Já, Mars. Já, já. 5. Já. Nei, ég flikka. Jú, og þú fær fyrir það. Bara ánhitt. Já. Bara venni verið hitt. Já, það var... Já. Hann fer ekki sá þegar hann Þetta blokkar? Ég held að það var að segja. Jú. Takk fyrir lánið þér. Takk fyrir að fóra svona vel með það. Herru, engin túning fyrir mig lengur. Sjáum hvort að ég mun sjá eftir því. Honter? Nei, þú veist. You know what I mean. Skölbóm. Já, skölbóm, ég er að opna.
aftur í dag. Nei, Þetta spila Pons og Bloddrót. Já. Ég fær Ponder og þú fær Bloddrót og þarf að spila hendi í Arsenal. Face down. Og sýnum með það. Svo ætlum ég að spila Lace with Inertia og skjóta þeim vera Merciless fyrir 8, One Hit, Inertia og vera Merciless 3. Já, svona orð. Það er leiðilegt. Tókum við mynd á það? Það var alveg mynd á það? Nei, það glemdist. Já. Það taka eftir á. Já. Það verður ekki gett leiðir á myndinni. Ég lofa einhver. Sömuleiðis. Nei, ég var sömuleiðis. Maður komst í toppum. Það stærsta móti sem hefur verið á Íslandi. Það er líka jákvæmt. Nei, ég lokaði ekki sér. Ég er búinn með reaksjónskip. Næstu reaksjónskip með F6. Svo kemur ég færi inn í effekt. Skal með eitthvað spil? Ekkert. Nei, það fyrir það. Cool. Ég fyrir bara endveits og ég sjá hverju fólk. Ponder. Pass. 3-4, fyrir Boka 3. Já. Tek 1. Og já, fyrir 30 og síðan 29. Ég bara það. Skölbón. Gott. Hvað har það? Spila Primetti, aktivita Death-Dealer, set niður Boltensjó, Dregspil, skýti fyrir 7 Go Again, On Hit, Reload og Ponder. Er Go Again?
Nei, ekki með það. Ok. Ég var veitna með öll þessu út af við erum kemur 3-34. Engin reaksjón á mig. Ég loka tjenninu. Spila nokkuð Darkusur. En náttúrulega í ræddinni þetta Og síðan sé bara fast. Já, losaði við þetta blå blokk. Reload, þetta hérna. Hættu þetta að selju. Ræddinni Ledger. 5. Dominate. Dominate er ekki það. Engin reaksjón? Ég var skýtfæður þetta. Ég var bara ok, fannst þetta bara náttúrulega næsta. Ég fæ Hunter út af hann að mitti. Ég spila boppir hana, ég stein eins og hann keypti bara heim. Fyrir endfyrst, já þetta var náttúrulega ég notaði það. Hunter, Arsenal. Ég held að svona Fyrir 4. Ég er búinn að spila þetta Ég er bara að hugsa fyrir geðu. Herðu. Það er engin tíma. Það var bara ekki að geima. Þú veist það. Ef ég næri með stöðsjálf, ég er það ef ég er með nógu eftir það, þá er enginn fíkur. En það ég náði ekki að, nei, komum bara að eyða sáling Já, ég kataklism, alveg rétt. Ég endur það að Fyrirgefðu. Nei, ég tek þetta tilbaka. Það er með tíma. Það er ekki tíma. Ég veit það. Það er ekkert stress.
Heavy. Hvaða leik? Núblokk. 25. Jú! En skuldbónus? Já. That's Active Cecilio. Fire Red Ledger. Destroy. Dominate and Red Ledger. On hit seeking destroy Red Ledger. Það destroyer. Þetta er Supermership. Eins og sem Geekcoin Supermership. Þetta står Reiners og svona. Prince 10. Ég ætla að fara í Endphase, Dread og Seek and Destroy, Arsenal Pass, 3, 4. Núblokk? Já, tek 1, tek 4. Svo Jú, ég bara glemdi að íta. Ég 20 sko. Endphase, Destroyed. Activate Skullbone.
Það væri svona ætlaði að taka smá pásu. Og síðan hættum við að hafa þær. Mosles fyrir 5. Give us a go again. Bara loka chainu. Ég ætla að pitcha í Dactyler. Setna með Boston Shot, Dragspil. Ræst á þig með Ramsrabble, revíla Hamstring Shot. Svo 4 góðin. Ingen reaction. Og chaini, spila þessu blokkdrótt og skipti fyrir 7 blokkdrótt. Góðin en ég er með henni. Drop. Ingen action. Tek 4. 7. Nej. Þú fann blokkdrótt. Ég er bara að passa. Right, take 2. Hann Dactyler, þessi með Hamstring Shot, Dragspil.
Engar, jú, takk, allt Later. Aktività Selju. Svona í Potential. Spila leys við Bloodroot. Og kem inn fyrir 9 Dominant. Bloodroot on hit. Go again og reload. Ja, þú veist, go again er nú þegar. Og reload. On hit reload. Vil gera að koma aftur? Ég er bara að borða þetta. Já. Ég var svangur, ég borða þetta við morgun. Eitt spila hendi. Renaissance plus 2. Oh my god. Ég held að vera bara núna kemur hérna í shelterið. Þau voru ekki þetta sko. Nei. Það gældi Warwolves, ég var að finna það. Það spila. Bara sömuleiðis. Það gerðist nákvæmlega sem ég vildi myndi gerast. Ég var bara að chaina Red and Ledger. Já, ég var bara að leita Warwolves Já, að reyna að stóla þessu. einmitt. Það gekk ekki. Ég vann. Þú líka? Ó, vel gert. Við þú mútt hvernig varst? Ó, Það var ekki 24 það þá. Það var bara... Stjarnir að skila sér. Battlefront Bastion er að skila sér. Það er bara preppið fyrir þetta match. Ég var bara, ég veit ekkert hvað ég fyrir þessu match. Svo spilaði ég nokkur sem og ég bara... Maður myndi bara núna þegar það var... It's okay. En þú veist, ef þú ert með plopp, þá er þetta bara eitthvað... Nei, Bastion er poppar. Það er bara poppir. Nei, þetta er bara með einhverja poppina. Þetta var bara típist. Ég hef líka voru einn tímpúti að gegn náttúrulegt Red and Ledger og það er náttúrulega bara það hefnast það sem getur gert. Ég er ekki náttúrulega niður til neins. Þetta er bara svo ógeðslega swingy. Það er svaka swingy. En ég meina svo... Það var þetta bara að blokka þessa IP1 gáttblokka sko. Þið er að finna Það var alveg 100% rétt. Út af því að ég get breytt á svo grunlega líka. Þú verður bara, hérna er boltinn svo 4, skilur við. Og þá ert þú komið með þetta. Nú er þú stórum árásum. Það varstu... Já, ég fekk að velja. Byrjaði þú? Nei, ég var búinn að það. Og ég fekk líka massífa ör á bara mínu törni sem setti mig strax í pressustæði. Einmitt 14 með náttúrulega frailty sem fekk mínus. Hvað? Það voru 2 aukavaljú í minnsta lagi af því. Ég gæti ekki svingna með þetta. Það er alveg verið startur með annars. Ég held að það var rétt hjá mér að blokka. Það var eitt þegar þú hefði dreigð inn í eitthvað. Ég var búinn að sína þér. Það var ekki Blaze, það var fjarki. Varstu búinn að sína mér? Já, með Arons.
Hann er ég og málið það Þannig að ég vissi hvað var að koma. Þess vegna þetta var það var einn frá... Nei, það er löður Sindri. Hvað segir þið? Raggi vann? Ég er á móti Þór eða... Er þú ekki fyrst? Nú er það. En er ekki þannig að þú ert og þá getur þú en er hann ekki nummer 2? Nei, hver er nummer 2? sem er Bensi nummer 2, er Bensi nummer 2? Þú fær þessar vinnum þarna. En fær það ekki Bensi? Það er ekki þriðja sæti? Nei, út af því að það er 8-2-7 í sama brakki. Miðjan er saman. Já. What? Hef ég rangt? Ég veit það ekki. Ég þarf að Bensi var auðvitað, ég held að Raggi var það var bara takk af það saman brakki. Senst þegar við spilum, þá rústaðum mér á max. Það er svona, ég þurfti að koma eftir að hefna þessu. Það er eftir. Jú, ok. Þannig það var Fang og Sindra. Fang og Sindra. Ég er núna, mitt hæsta markmið var að komast í topp 4 til þess að fá box. Þegar ég fengi neitt box. Það var ekki komað box. Það er 16 bakar á 5 fata. Það er eitthvað. Það er eitthvað. Þú verður bara að klára hana og er eitthvað send off. Það er hvernig beinn. Það eru Solveig Presentation í kann kópa. Ég gerði það fyrir þig og sjálfan, en þig líka mestur. Allt fyrir mig, en pínu þig, smá. En samt mestur. Já, nákvæmlega. Það væri svona eitthvað svona töffið að við sem tekið 2 back to back og sömu hittunni. Ég er ekki bara Það var í best. Senur á þáttur. Bara hefur einhvern Fang verið hérna í bænum? Jú, nákvæmlega. Öskra á hann þegar ég vinn. Þegar ég vinn bæður. Það var í Assi þá, ég var Það varst alltaf með rauðan í nokkuð flott út og eftir að Já, þá tekur þú mann Já. En þá spurningin, hefur blokkað lagast með báðum? Ég vissi ekki að það var svona sinnaðið. Liðspiljum? Já, ekki fleiri ríkir. Fækst þú rann að kassa?
gefnum þar. Just like by the video, okay, Virkið var 1-2 Já, við vorum þráin að við vorum 1-1 Siggi fór Grímur í CC, Úlfur Kvartir og Kvartir. Það er bara svona eina sem ég mögulega mest eina matchið sem ég veit að ég er ekki Hitsbláð krakkur. Já, en hann byrjaði með Ég spilaði að segja einhver hlið eftir filmumyndir eða eitthvað og lífast það þá var Hún segir þetta físja. Ég er að spila það. Nei, það er svo gott. Ég spila um hérna. Það er ekki rétt. Fyrsta og áttunda spilaði 4-5. Það fórst í saman. Þú fórst í fyrsta. Já, 4. Tveir og þrír mætast og 1 og 4. Kolla. Praktisinn eins og þetta alltaf no risk taking here. Og 8 og 4 og 5. Já, hann sagði að Við erum bara að pera. Við erum bara að pera. Segjum á þessu. Ég er aðeins.
Ég er bara ekkert sexy kjöring. Jú, maður stíkir fyrir brána frá Línur var ekki búin að bóka hérna daginn í dag. Rúllegt að vita þessu, ég veit ekki hvað bókar hvað. Hvað bókar þetta ekki? Veit það ekki líka bókað. Það er þess að segja sko, ég hef eftir hver bókað þetta fyrir einhvern. Ég með þetta. Það er líka svona bókað.
þetta samt ef að ég ekki láta vita að þetta væri heila helgi, þá var ekki hægt að fannst það. Vegna þess að við vitum júli mutated food. And then the scientist.
Hann ókan á. Ja, we kunnen spelen 21 wel. Dan was hij net. Ja, dan.
I did a thing. Hann kostaði 12.000 á ég var samt næst í búin að kaupa með 60.000 króna höggstýppi. Ég reyndi að ég tók 2 aukavættir í veikindastæðingu fyrir hann í uppinu og þetta alveg ná fyrir þessu og kostið. Ég fekk stafna ekki. Þannig ég setti bara eina kvöldin
Listen to it. Yes. Hvort það 1 mínútur 6 eða ekki.
Það er þessu bumskap. Þú ert með ókvöldun, ég trúi þér aldrei. Ég áttaði maður í eftir svona 60% leiknum, en kannski er það fullt eftir með klöfum. Ég geti kennt Hauki það. Það er búin að brenna með 8 með klöfum. Var ekki ókvöldin? Jú, þetta er bara hausinn á mér að hugsa fyrir hlutum þegar ég ekki að hugsa
Ég að segja það. They should have it. Ég var að spá í hvað þið hefði bara tekið mynd af þeim og Törndarsson hefði getað það það í einn útjátt sett kveiktólfélag fyrir tekið einn sett svo kveiktólfélag aftur og einhver að það snemma bara að vera á FaceTime Hann lánaði þess að flekka. Það eitthvað fyrir. Það ég góðstvö. Það bara valsíða. Sé myndar vegg. Ég mjög vandræðalegur býta aðeins. Veit einhvers hvað það er? Já, sérst á hitinu tíma. Það er svolítið þú getur. Er ég með kennara? Hann ok, og enginn er búinn að tapa. The world's your oyster. There we go, okay. Og svo gold. Herri, þarna, svo það, einmitt, fyrir ykkur svona, þarna, toppátta, sem í 15. áttasæti. Þið fáið allir, þarna, 16 bústar hver. Svo leiða það kemur, bench og baklið. Ykkur með 26 tenningar? Einhver með 2 tenningar? Það ekki getið alveg með tenningum. Þannig að þá ætlum við bara að... Hvað er það random kassar? Nei, kastin eru bara bústir með 16 bústir hver. Þeir eru 15. sæti. En það hins vegar sko 2 gullpakkar sem eru random á 15. sæti. Þannig að þá bara ætlum ég að byrja að gefa Birki. Birki, þú fær þessa. Svo máttu rúlla þessum 26 hérna. Já, bara high roll. Það er bara high roll sko. Já, átskriðið 26. 6, ok. Herri, svo það Snorri. Til hamingju. Þú máttu rúlla líka 26. Nei, þú ert alltaf bóksir. Þeir eru að tökja það. 8, ok. 6-8 komið á borðið. Það er Þór Guðnason. Gjörðu svo vel. 6-8 á borðinu. 9. Ok. Og það er það Þór Jóhannes. Gjörðu svo vel. Og rúlaði til hann. You can do it! Þannig að það er 89, Þór Snorri. Vel! Já, gjörðu vel. Nei, það rúlaði til þér eitthvað. Svakalega fyrir sig. Ekki bara. Ég var bara áskjárur ekki þegar við spilum hann í rólehendunum meðan Sindri og Bensi var hérna á streik. Í gullinu? Ég og fólki, nei það verður örglega. Wow! Það er að vera mýka á þessum fyrir. Og ég fann það góð. Just keep getting gold.
Ég veit að það er ekki Hann meira en einn! Hvað meira en nú? Það er 50-50 norður-suður. Þórsdór, Snorri og hver var það? Já, þannig að þríðir það var þríðir sem hafði að setja. Já, þetta í framkvæðilegu rannsóknum fyrir hann afskipt. Það voru til hamingi. Já, ok. Sunnudeginu klukkan 9 morgun hoppa ég í ferjuna. Tek ferjuna yfir Breiðafjörð og mæta svo Ísafjörð að ferja mig á sunnudeginu. Herru, takk hérna við daginn. Það er klukkan 9 morgun á sunnudegi eftir 3 dagar ákvæmdi. Herru, takk fyrir daginn. Takk fyrir daginn. Ég var alltaf fljótsökunni, já ég fyrir norðan þegar það er barnafæli. Svo fekk ég bóðið gær, alveg bara. Bra. Ég á. Ég fyrir gull og sjá hann að fyrta verið á frendi. Já, það var líka sko, hann var svona... Nei, það var að ég var í Reykjavík, það vildi að fá sína að koma Funko-Pop í... Það var ekkert það verður engin hluti með það. Já. Það var bara reglum með þess að vilja. Já. Enda fót. Já, hann er hurðinni. Við erum 10. Já. Ég er að spáða með áður maður vissi sig yfir finals. Thank you. Stúdíu vorum ekki frá honum. Ég ekki að taka þið fyrir hann. Fyrst útkomin að ég er alltaf að skrifa bara skáða rótum. Ég þarf alltaf að fara að það ekki fyrir. Lættir spil? Já, þú mátt fá að vita öll spil. Já. Hvað er besta yfir fyrir? Ég minni að það sé eitthvað... Sjá Dread, Triptych og Consuming Volition eru spil sem ég er alveg hendur. Hvenær sem er að spyrja spil, það er að segja leik. Þetta er ekki hann að bláa fyrir fjóra. Það er þessi. Ef þú spilaði Nanotech þá farið Rune-Chat, ef þú ert búinn að díla Arcane þá farið Rune-Chat, eða Hittir þá farið Rune-Chat. Svo var það Consuming Volition. Já. Það mikið af Consuming Börbera það? Nei, Consuming Volition, þau eru rauð. Já, 1-4, ef þú ert búinn að díla Arcane þá er það komið á diskinn. Cool. Það er töff, það er spæs. Það vantar eitthvað sérstaklega. Sannlega, það er gott. Þú erum að skila þér þarna. Ég gerði það alveg. Ég satti fyrir hann, ég vissi ekki bara með að það var ekki komið gott og það er eftir bara eftir og bara... Það finnst ekki að vera líka eða bæti bensinni þann þá eftir að spilum tilbar við það. Ég gerði þetta og það er bara að flytja sig þetta. Já, það gleymist þetta er búið að vera langt gott. Komdu með foilið Tarantula Tops. Foil? Já. Jag har inte nämnt foil än igen. Jag har inte nämnt foil. Já, maður þarf að flyga Tarantula Tops. Og er með leikir í mótið. Og ég er með 2 spilbókar. Þannig að þú vilt switcha.
Ég fór eftir... Já. Fór fyrir... Það ekki séns að ég mæta fyrir saman. Ég var að taka með það mattsókn, sko. Ég held þetta feimur mig alveg aðeins. Já, ég er núna þegar það var gerð með hann á móti auðvitaðbörnum. Já. Ég skil það. Það er bara þessna spil. Þarna hjá dóttir mínu. Ég veit það. Fyrir ekki hjá græna og Ekki strax þetta með, við erum bara sallar rólegir, sko. Hvað varst þú? Ég er að spila Fang. Fang, ok. The Drakai of Blades. Drakai of Blades. Hvað ætlaðu að gera á móti? Við erum að kíkja á hana lista. Það geta spilum, Twiglit, þau, Relentless Pursuit, Ström, Sendið, eitthvað dýp. Já, ég er að spila Flóran. Er þetta á tveimur sítum hjá mér? Já. Þetta er rosa clean hjá þér bara. Það er vegna þess að þú er með þessum langan rauðan. Hann sleppur ekki á eitt. Síðspil. Ef þú væri með 5 færið þá myndi það fitta, þess að þá kemist allt þetta hérna fyrir innan á hendunum. Tjóðlega, það er að spila fleiri guðball. Gott er reddlæg. Hvað ertu með? Með 5, 6, 7 blá og 7 rauðir. 7 guð, 7 Þetta er koreógrafa. Þetta er koreógrafa. 7 blá, 14 rauðir. Það er útvælt maður. Þetta er góður? Já, betur við, í þessu núna erum við að rúla núna upp á hver byrjar eða? Nei, það er alltaf hægri síð. Ég er hægri síð. Ég var þriðji. Já, ég var annar. Þú varst annar? Nei, ég er að... Annars það ekki að segja. 2 og 3 samt, já, í semis, ok. Svo 1 og 4 í semis. 1 og 4 í annar. Þetta var næs. Ég verði second. Leðu mér að byrja? Já, ég held það. Ok. Það sé bara, leðu mér aðeins þetta? Nei, ekkert stress. Ég er alveg til í það líka, sko. Ég er bara að spila. Ég bara, er ekki með hanskar minna til? Já, hann náttúrulega sprengdi hanskana hérna. Eru þið þarna? Já. Þú voru bara að tegna til hliðar. Þetta var áhugavert matchup, sko, með Jarni. Þetta er svona... Þetta er mjög grænting. Ég er svona, þú veist... Já. Takk fyrir mig. Ég held að ef að Jarni næri að taka graspið og svona, en þú ert kannski, þú veist, ég er að horfa á listan og þú spilar rosa mikið á RuneChat Generation, þannig að þú veist... Já, ég er að spila midrange útgáfuna sem er tölvöld betri fyrir svona stand-alone fighting en hún hefur, þú veist, enga veginn. Þú veist, þannig að Hillisti var bara bannaður með samt ennum það. Já. Það var svolítið stúpid. Herjú, ég ætla að láta þið byrja. Herru, súper. Ég er bara að fara að prísenda. Yes, við. Það er bara góður, sko. Eigum við ekki að láta Bóta fá listan okkar? Jú. Svo við höfum þá ekki til að taka minn. Ég þarf nú að standa eitthvað að hugsa hvað þetta er. Já, það er ekki stress.
Svo ég líka alveg til í að vita hvað þau eru mörg, sko. Spilin mín? Já. Ég held að ég sé flottur að setja alla listan á móti þér og sé þar að leiðum 71. Ok. Þannig að það er erfitt að grænda mig. Eitthvað sem ég fer á móti þér. Nei. Fyrst ekki sko að vera fín maður. Þú ert ekki með það dominate og eitthvað dót og eitthvað. Ég er ekkert að spá í svoleiðis. Það er ekkert eitthvað dominate og eitthvað svona leiðilega. Ég sé... Já, ég held að það séu 63 eða 4 sem er. 63 eða 4? Já. Það er svo sem að telja bara hvað er mörgina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Það eru 17 sem er ekki 63 spil. Gott sjöfljöðból, nefnum við að vera að köpa, þá erum við að vera að köpa. Við erum að tala um að það er eitt þetta. Já, þetta er equipment. Equipment. Sem þetta er aðgimbarýrum í. Já, þetta er karabessið, ekki? Nei, þetta er nullrúmpútanir. Já, nullrúmpútanir og svo er þetta með karabessið. Já, það liggur á textunum. Og þú ert að spila restina. Já. Já, næs. Ég var einmitt að horfa á listan og ég bara, hvað er þetta að taka út? Það meikar ekki sens að taka ekkert af þessu út. Hann er sett til að vera svolítið lítið þannig að það er bara mútið að Stelius eða tekur Magnet Defense Reaction. Ertu að taka Defense Reaction út á mútið að Stelius? Ef hún er með Dreadball og Scoot. Ég held henni 3 rauðum þarna sem að... Það meikar sens. Ná. Ég ætla bara að senda AB1 og svo er svona eitt heyrnarvindamál hvað restin er. Það er bókstaflega 3 headpiece og svo er 1 af hinu. Já, nákvæmlega. Maður þarf ekki að vera mjög knowledgeable til að vita hvað Warrior presentar. Skiptir eiginlega ekki máli hvað Warrior þetta er. Dorianthia Main. Hörru, þá segi ég bara, gangið vel og góða skemmti. Ég ætlaði samt að vera með lifepad eitthvað staðar. Kannski að það voru fyrir. Eitthvað með blað. Ég var með Ég var með blað eitthvað staðar. Er þetta þú? Hérna? Nei. Hver með þetta? Ég og Þór. Ég og þú, það er ég. Takk fyrir. Og þú, Flórin er í 40, ég er í 40, þú ert að spila Reaping-Blade. Það sé á gólfi. Já, ég er að spila Reaping-Blade. Herðu, sjáum. Hvað ertu nafnið? Sindri. Sindri. Spil. Ég ætla örugglega að vera fullveikt sem það var. Jú, það held ég. Ég er bara svo rosalega lélegur í að muna lög. Það er allt í góðu. Ég er einn sem þarf alveg að hafa fólk í kringum í smá tíma til að muna. En þá man ég það eilífið. Það er bara fyrir. Það sé margir sem að gleyma nöfnu léttilega. Já. Ok, alright. Til í það. Byrjum á Oath of Loyalty til 4. Til 4 saman. 4 go again. 4 go again. Here we are, come again. Já, þetta er líka. Þá kemur þessi daggar inn fyrir 1. Þú spila eftir. Yes. Bókum 2. Ok, ég ætla að spila Endir Devotion. Þannig að þetta fær +3 og svo +1, þannig að þetta fer upp í 5 tótal. Og að því þetta er Chainlink 2, þá fæ ég 50 tótal. Þannig að þú tekur hvað, 3? 3. Þá ertu 37. Þá ætla ég að setja í Arsenal. Þú kjælst einu spili, þegar ekki? Jú, ég gaf það. Flott. Þá erum við bara í business. Sætor spilum ég. Ólar Nara. Þetta er sætbóltið að fyrir vegina? Þetta er ekki sætbóltspil. Ég held að þau hafa bara dottið af og ég tók þau upp. En þau eru 5. Þannig að ég fæ vantilega að sína þér og þetta er bara að draga ykkar niður í intelligence til að fara efst eða neðst á stokkin. Já, bara gjör svo vel. Fæ ég að velja að spila það? Já, þú fara að velja að spila. Ég basically dróða mörg. Ég hef reikinn í stokkinn til fóruðan til þér og ég bara, hvað er ég spil að gera þetta? Make sense. Tók þau upp. En það er alltaf, þetta er sideboard mitt, það fær bara að vera hérna í friði.
Það er þá bara caution tilkynning. Akkurat. Við downgrade frá warning af því að þú... Bílmaður. Já, ekki stórt. Wenn wir wieder Marti og já, en þú færð bara bíl og marka. Já, eða spila spili sem gefur mér specifík bíl. Hann má ráða hvort það fara toppinn á vatn. Já. Sanchez up to trade, then you have to rain, go again, Fær liðið marka. Það man ég ekki eins og hvað ég var með svona hendir sko. Defense, já. Defense. Þetta vantar mér bara reaction, Þú veist what's up? Já. Hvernig vissir maður aftur félagin? Það er þegar þú gerir ekki gera Draconic. Ef þú spilar ekki Draconic spili, þá missir þú fílstæk. Þannig að þú veist, það er hérna... Það er vissir. Já. En svo yfirleitt er hægt að spila Draconic spilum, það er svona... Það fer það á botning. Já. Hvaða spil er það sem það er á botning? Smogot. Smogot, það fer á botning. Það er einu Draconic spilið. Já, trú. Það er einu Draconic spilið. Svo ég ætla upp. Ok, Metiskó. Þetta líka spil. Ok. Hér, fljótandi. Síðan ættum við að Páðurnu koma í bóð. Það býr til annar rúntján. Ok, og næsta fær Blúsett, Sens, Blúsett, Attack, það virkar á rýpingröðu. Yes, þetta fór það virkar basically á eiginlega allt sem það eru árásundar mínar og ístræki. Herðu, svo hérna, þetta fá hérna og svo síðan ætlum við að koma inn með þennan Rune Rage Swarmer fyrir 2 rúntjáns og 4. Skoðum aðeins að henni, hvað var það sem við ætlum að gera? Þetta er og þetta eru 2 rúntjáns. Já, þannig að það er þessi 4 og svo ertu með rýpingröðin sem við Yes. fengir að kíkja í heimsókn. Já, þetta er ekkert búin að díka upp á svo neitt. Ég er ekki eins og komið örkarni greið. Yes. Það er farið sem því eftir eitthvað smitt, sko. Við höfum bara dreifð eitthvað svo neitt. Ég ætla bara að taka 2 og blokka 1. Okay. Þannig að ég er í 38 og svo tek ég 3 eða ekki? Já. 35. Og síðan borgum við, já. Til að henda rýpingreitinu með ekki? Jú, komum við rýpingreitinu. Ég ætla ekki að blokka hann. Nei. 32. Ok, já, það er í múlum. Sweet. Það er eitthvað að spila Serpents. Það er plussið á opniðin og genniður með 2 dagar. Já, meira en twice the base. Svo pizza ég hérna í Firewind, kemur hann fyrir 2.
Himnurinn, það var alltaf bílakassar. Það er ekki með góð. Eins og þér. Er með þínar jaksum sem ég var. Hvað veist þið? Dóri! Það veit hvað spil ég með. Heitir það sem það er seinna? Ekki sanngjarnt. Þetta er 1 törnsækuna. Já, við ætlum að bóka sér. Bóka sér? Já. Ok. Það ég ætla að setja í 5. Svo við spila Blade Flurry og setja í 7. Blade Flurry, já. Já. Það hættir. Og þá færðu mark. Jesuri. Það er fína mark. Og gerir 1. 26. Þá ætlum við mark. Mark me. Þá kemur inn 3 með góðgen. Já, engin ísósar. Nei, það er on-hit mark með fyldi. Já. Nei, ekki on-hit mark fyrir ekki, það er on-hit tryggara. Já, hit tryggara markin. Já. Af því að þú ert. Það sem ég var að reyna að segja. Ég ætla það. Þú er 2. Takk einn. Nei, þú ert ekki að 3. Já, þetta eru 3, fyrir ekki. Já, þú með Blade Flurry. Þetta er 4, fyrir ekki. 4, já, ég er að segja að þetta er alveg meira. Þetta eru 4. 4, sagði. Mís skúsi, þetta eru 4. Vinna fyrir það. Já, vinna fyrir það. Þetta eru engin örð. Það er ekkert að það er brambúlsparkinu. Fyrsta örðspilið mitt síðan sem það niður. Já, brambúlsparkin, 2 brambúlsparkin. Það er þeir blokkat annar. Þetta er með góð. Getur fyrir breytt fyrir þetta marka til að fá því? Já. Og marki fyrir ekkert af? Marki fyrir af því ég hitti. Já, bara því ég segi það er bara af því. Já, akkurat. Þannig að þú veist, marki er bara eitthvað chilla. Hvað ætlaðu að gera svo á móti, sko? 6, 4, menn hann bara spája í jafn. Basically, sko. Ég er að fóra að segja því. Það er mjög þægilegt að vera slíf. Hvað er eitt fílt í tókanum með lífina? Blokkaðir hérna 6 eða ekki? Já, það er kannski fínt að halda ístrækjum draga Arsenal eða eitthvað svona. Já, það er möguleiki. Snemmt fyrir þessi kvík. Ég kvart ekki við því, sko. Ég er ekki með örgatverið að fyrirtæki. Það er alltaf læg. Það hægt um það í örleiki fyrir tempo. Já, það heitir ESB. Já, þá var ég með spil til að bóra það. En ég er það ekki. Við erum alltaf að fatta hvað þetta er. Við erum að 5 klippingur til að halda þetta á 1.10. Það er ekki með feilbörnum? Hæ? Nei. Bara það. Ok, þá fyrir ég 32. Ég er það 1.50. Ég er með actionpunkt hins vegar. Þannig ég ætla bara að spila út hérna þessu Imperial Silicon. Já. Já, þannig að það er bara til það. Og þá ætla ég bara að segja pass. Já, ég náttúrulega, ég fæ að halda fíltíðunum af því ég bjóð til fíltíð. Það er þú veist, þú spilt að Connect eða býr til fíltíð. Markið er ferdig? Þeir 4, já. Fyrir. Já, þannig að þú ert að geima örtspilin hérna bara svona fyrir sjórtan. Þetta er bara til að þú sjáir hvað ég er með mörg í greiðverðinu og líka fyrir mig til að og síðan verður þú niður þá er það örf og síðan verður allt annað. Jú, 42 í venstíðinu. Já. Gjör það svo vel. Herru, þetta er ekki með tilbæðan mér. Ég er að pizza hérna í Garðspil og síðan til lumbur á þér með sverði. Þannig að ég er að koma inn fyrir 1 arking. Ég ætla ekki að pizza hann og síðan er það 3 til að fíkja eftir. Svona, þess að skoða þetta bara. Já. Og grein tegur 2.
Já. Þessi er leifið að destroya he make spread defense reaction sem fyrir royal extending og hita destroy all cards til loss. Þannig að ég má, og ég er vissulega royal. Ég er svona royal boy. En þá bara eitt í passana. Við skulum bara byrja að spila twist and turn. Já, það er +3 og when it hits þá má ég að taka aftur með vopnir. Já, ef það hit. Ef það hit, já. Þannig að þá sendi ég hérna inn, þetta eru 4 og on hit það má að taka af. 4. Ég veit ekki góðan. Það er ekki með góðan eins og ég. Koma inn fyrir 3 eins og er. 4. Svo bömpum 3 og svo 1 í hérna. Já. 1 í base. 1 í base. Já, bara lítið. Já. Það er peningarnir stóru hérna. Það eru allir þetta trúmi. Hér er það. Ok. Hér er það fyrir fólkið. Já. Herri, já, þetta eru 4 tótalsan. Hvað er margir að fara til? Sílans, bámen og bygginn drop. Já, og þá fer hann, oh shit, það er ekki gott, oh nei. Og þá er bara tveginn á leið, Ég bara er orð. Já, skipti ég orð. Þetta er orðtókan sem bara chilla. Flokka held settling. Yes. Ok. Glint, geði kókinn, drengspill. Svona kallar. Svona kallar. Svo kemur einn í við. Fyrir 1 með 2 spil á bakvið, 2 spil á hendi. Náttúrulega ennþá combat chain opið og allt þetta. Þetta er náttúrulega ekki fælinn sem við draga neitt gegn. Já, kannski bara fínt, því að við getum ekki decompose eins og ég. Ég segi no. Ok, ég er með reaction. Góðurinn. Searing Ace. Já. Þetta fyrir upp í 4. Já. On hit mark. On hit mark. Góðurinn. Tek 4. Tek 4. Þá er það markaður. Ég er með tryggjum til þess að borga í greinspilspill. Sem ég ætla að gera. Þannig 28. 28. Og svo græfum við það þarna. 4. Ég er með veikurtókinn. Sem er einhver staðar hérna. Tókinn. Þá skulum við bara klínu upp. Þetta mark, þetta er allt eins og á að vera. Mínuskantur á gæðaðinn hana. Og svo er það Nei, þú varst bara búinn að setja hann á. Já, ok, sorry. Þegar skiptið þá var ekki blokkað. Já, akkurat. Af því að þú varst að íkvöða. Síðan vorum við að skoða upp nýtt. Það var bara confusing með því að það var að gera þegar combat chain lokar. Ég skil ekki. Herru, ég veit mín. Þá bara ekki svo vel. Herru, ég ætla að koma inn með hérna Sömmisvól til að dreipa eitt af fíldtíðinu. Við erum ekki hlinnir af þeim. Það er á botnin, já, það er á botnin. Það er ekki verið, það er ekki alveg spil. Svona. Og já, kemur 6 spaghetti. 6 spaghetti. Eitthvað hljótum við nú að geta gert við þetta. Það er
Vilket frågan är det? Ja, okej. Það er ekki alveg þess að. Nei, hvað er þetta? 9 spil? Það er eitthvað að það. Það er til. Þurfa að vera til staðar. Ok. Það er ekki að reyna að trubla þig bara. Aha! Hann er kominn það. Já, ok. Blokkinn. Reaction. Slappa við. Hvað gerir það? Ég ætla bara að venta 2 og ef ég bara venta 2 þá fæ ég vikutúr. Þannig að taka 3. Já, ég ætla að taka 3, fara í 26 og þá auka vikutúr. Það er segli. Þá ertu. Já. 26, 28. Já, það er það er vesen að þetta. Ok, herru, 2 vikutokens, þannig ég er með 2 resourca. Ekki að spila í Arsenal. Nei. Ok, það var ekki alveg. Vi kan så. Næsti dagger fær +3. Já. Okay. Síðan kemur þessi dagger inn fyrir 4. Það er ekki reaction sem klokkan. Já. Okay. Við ætlum að boka 6. Það er 6. Ég ætla að sprengja fylgdókinn. Ég ætla að spila Connor Blake. Þannig að það fer upp í 7. Ég skil þig. Eitt í gegn. Eitt í gegn. Tekur 7. Þá fæ ég fylgdókana minn tilbaka. Markið farið. Já, markið farið. Vissulega. En síðan ætla ég að brjóta combat chainið og marka þig. Og að því að ég attakkaði í þessu turni, þá ætla ég að setja á botninn. Og combat chainið á brotið. Skil ég. Og þá kemur þessi hér inn fyrir 3. 3? Það hérna, já, út á dollu. Út á dollu? Út á hérna blade. Herru, við ætlum nú bara að blokka þessa fröð. Já, það er bara fair enough. Og þá ætla ég bara að enda til Counter og Dynamo og passa tvenni. Það var ekki mikill progress, en það er já, ég á að vera í 27 eða ekki? Ég er með því í 27, já. 26-27. Það er hér. Þetta eru 4 spil, ég er búinn að gera það sem ég vildi gera. Þú erum með 1 fíl því núna, eða ekki? 1 fíl, já. Herru, ég ætlum bara að koma hérna inn með smá CNC handa þér. CNC? Það er spil og það má. Það er spilur bara. Nei, ekki málið. Já, CNC kom úr Arsenal og þú pizzaðir sláðundur. Ok, cut.
Já. Spes og það kann að vera þá þegar okkar átta. Það var 3-3 og 8. Alltaf sem að því. Kálmútan. En það var spurningum sko að halda, þú veist, IPA eða eyða spilinu. Ég skil þig. Það er Forða Drakai. Forða Drakai sagði hann. Þegar það taka markaði heldur þá fæ ég 50 tókun. Já. Svo er það on-hit út í 50 tókun. Já. Þú ert með engar ísúsa? Nei. Og þetta er ekki með login. Ég ætla að segja að þetta er frekar face up. No blocks reactions? Nei, reaction. Ég ætla að synka. Sure, fair. Það make a sense. Og hvað er ég að gera fyrir? Og bjóða þér að synka? Þannig að það er bara allt óbreytt. Ég seti Arsenal, spilaði vissulega Dragonarspili. Þannig að það er allt eins og að vera. Ég dreg upp. Gjörðu svo vel. Ég ætla bara að halda upp hvernig mæti. Aðeins. Kinn. Þeir líka Arsenal-inn. Pressure them. Já, það er bara... Hellinga góða spilum. Já, ég meina, það var þetta ekki sko. Alltaf góð spil, segir þér. Já, við gerum þetta svona. 3, 6, 6. Það erum við mútan. Sure. Dynamo. Svona. Ok. Óþólóðið. Fjórir góðir. Og náttúrulega on-hit hérna skemmtilegt. Fialdi. Sure. Það er alltaf veginn. Þá kemur Obsidian Fireman inn fyrir 1. On-hit Fialdi. Takk fyrir þig. Já, ég er með reaction. Það Firm Loyalty. Já. Það fer upp í 4. Ég er með 2 Draconic Chainlinga, þannig að ég fæ fyrir því. Já, þú fær hann bara fyrir að vera með... Ég fæ hann bara, ef ég er með 2 eða fleiri Draconic Chainlinga, þá er það bara make a deal í tók. Já. Herðu. Það er sexy. Já. Ekkert plöðandi. Nei. Ok. En þú þarf ég ekki að borga fyrir... Nei, ég veit það. Hindakalinn. Herðu, já. Við segjum bara fyrst að komum huga fjöldís. Eitthvað verið eldast við þau, bara ferðast við þig. No box. Reaction? No reactions frá mér.
náttúrulega búinn að gera reaction á þetta, sko. Já, fyrir ekki, þegar við erum komin í reaction-stefni, afsækið mig. Herra, ég að henda rútbónd á þetta og... Díkum á svo. Já, konum fyrir 4. Konum fyrir 4 og hérna... Tekur 1. 26. Þetta náttúrulega go again. Þú ert ekki lengur markaður, það er 4. fíknir minn. Svo. Já, ég með action on. Ég ætla að brjóta combat chainið. Já. Blokkað út. Ég ætla að sprengja byrjusauðvikuna. Það má ekki spila defensive actions. Og í þessu turni. En hérna... Já. Þá kemur þess. Að taka af? Þú varst með aukað tók á hann? Ég var ekki búinn að taka með þessum. Ég takaði með óþjóðlegasti, svo takaði ég með þessum taka. Það var með góðinn, braut ég combat chainið til þess að gera það. Hann er komið inn fyrir. Og on-hit destroy Arsenal. On-hit destroy Arsenal? Frá hverju? Dýrjafsvíkuna. Já, ok. Af því að ég er bróðins. Ég skil. Þannig að þetta er on-hit destroy Arsenal. Ég skil þig. Það er kannski að vandast aðeins smá. Stoflokk, reaction? Engin reaction frá mér. Ég get spila instant reaction þessi. Ég segi nú reaction og sé ekki að spila. Í reaction-stefni, þá máttu að aktivita instance. Ok, en ég er að segja, þannig að hann fá ekki reactionið. Ég fæ að hann bara fara tilbaka. Við munum passa priority fram og tilbaka, instant reactions. En eftir reactions stefni damage. Báðir er búinir að passa, þá fyrir við beint í damage-inu. Já, það er ekkert instant defina vilja. Nei, ég er að horfa. Þú ætlar að reacta með wildcard, þannig að ég er með priority. Þú er mér í Hansen. Það er reaction, það fyrir ekki. Þetta fyrir upp í 6. Þannig að þú ert að fara að taka 4. Og þetta er destroy. Destroy Arsenal. Já, það er greiðar. Yes. Destroy all cards in Arsenal. Já. Þú tekur 4, 22. Já. Þínu við upp, ég tek counter dynamo og passa til því. Yes, sorry. Og þá er þessi hérna líka. Já. Exactly. Herðu. Já, ég er 22. Herðu. Já. Þannig að við ætlum að koma inn með pláðu. Og við ætlum að... Twelve cards. Hvað er ég með? Hann er upp í 6 núna. Þetta kemur inn fyrir 6. Og... Svona... Blokka 1. Ok, tökum 5. Alright. Síðan sé líka pása að reyna. Hvernig viljum við gera það? Það var ekki fyrsta sem Bokka sem minnst. Klassíska múið. Við getum bara að reysa, ég er til í það sko.
Það er ekki nóg snuð fyrir ég og nóg. Gengur ég ekki. Þetta presenta bara, þú veist, þú kann að blokka út. Svo ertu með -1 og þú ert með engan. Já, ok. Þannig bara svona. Bara svona. Svo lítið í þessu svona, þú veist, swag-dóti hérna. Ég er bara með D6-teiningarna mína. Skilji. Já. Já, þetta er þegar þú spila við þá til. Förmlóðið því 4 komið upp í góðginn, 1 í gegn. Obsidian 5. Við ætlum að... Færum Brimstone. Það kostar 1 minniferð per konshilling, þannig að það kostar ekki neitt. Já. Plus 1 á þetta takarinn og ég má taka. Þannig að þetta er 3. Þannig að 1 í gegn. Og svo mega þeir hérna að taka aftur. Já. Tökum 1. Þá kemur þessi, þetta er allt á sama chaininu. Já, með 2 spil á hendi. Yes, 1. Já, það er 2. Plus 1 frá hverju sér upp. Færi Brimstone, það kemur takkarinu bara plus 1 til endurinn. Já, sæl. Ætla bort. Vistrin blekt, það er í plus 3 og plus 1. Það er upp í 6. 6. 14. Ég fór 25 í 21, svo niður í 20, svo var ég að fara í 15 á venn. 20 fyrir hvað? Þú tekst 1 á þessu chainlink. Já, fór 21 niður í, 25 niður í 21. Og svo, já, ok. Aftur er ég niður í 20. Erum bara saman? 21. Sest, ég fer á mínus 10, 27, 26, 22, 21. Hvað vandar? Ég er með 26, 22, 21, 20 og svo núna 20. Tókst 1 frá Summersfall blokkinu því að Dagger er búinn í 3. Hann fór yfir, já, á hérna, já, ok, sérst, chainlink 1 er hérna, 4, 1 yfir, chainlink 2, 3, 1 yfir. Já, 1 og 1. Já, það fer úr 22 niður í 20 og svo aftur niður í 20. Var það ekki 22 niður í 21 og svo aftur 1. Ég átti bara eftir að skrifa 20 tölun en það lögði ekki að vera. Þannig að þá meikar þetta sens. Þá meikar þetta allt saman. 14, akkurat, þá erum við bara í business. Þá kemur þessi inn hérna fyrir 2. Já, enn á blokk. Þá er það hérna Long Whisker Loyalty, ég fæ að velja 3 modes. Það er plus 2 og hérna markaði one hit og ég má taka aftur þessum Dagger. Já, þannig að þú lefur fyrir 5 núna og svo má ég 2 í viðbót. 2 í viðbót, þannig að bara 7 tótal. Ef þú ert bara búinn að ákveða að það er ekki að blokka, þá er það 7 og ég fæ 4. Já, það meikar ekkert sens á blokk. Ok, þannig að þú kemur niður í 7. Já, þá erum við... Ég er með Dynamo og ég er með hérna 5. hérna. Svona, ok. Alright. Þetta var stórt törn. Já, það var alveg svolítið svaklega törn hjá þér. 5 Dagger attacks. 5 Dagger attacks, það er alveg á ekkert sigur gert í. Þetta er ekki hér. Þú ríkheldur í þessu 2 spil. Þetta er það sem ég blokkaði með. Þetta er það sem ég var blokkað. Já. Þetta er svona og blokkaði með 2 spilum. Já, ég blokkaði með þessu og Summersfallinu. Og svo var hitt bara... Þessi 2 voru hérna fyrir. Þið voru bara komin á pitchsvæði eða eitthvað. Akkurat. Þetta, pitchum, búinn til rúntján. Síðan kem ég inn með Consuming Volition. Það er, ef þú gerir arkenska og það heitir, þá þarf þú diskarda spili. Já, akkurat, ok. Þannig að þú getur annað pitchað í arkenskaðan og sett spilið þannig eða getur sett. Ég ætla að pitcha í arkenskaðan, síðan ætla ég að blokka í. Ok, takk að þrjá. Pitchaði spilinu fyrir... Nei, sorry. Já, ég pitchaði þessu fyrir arkenskaðan, það er nákvæmlega sem ég gerir. Framdóma. Nei. Það er það svona... Ég pizzar í arkenskaðan, ekki þessi ekki, sko. It's aldrei. You're never alone.
Them bastards. Já. Hvar decompose staðan? Ertu komin upp í hvað? 6. Ég búið að hafa komin Þessir, já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, já. Já, sorry. Já, og ég að finna ja, mitt fyrir. Við ætlum að og þrjá. Sure. Búin að blokka. 4 go again. Norður, já, tekið. 6. Ég gera mig besta ninja cosplay hérna. You do have them daggers. Rétt. Ok, svo þessi inn hérna. Já. Nú ég sáttur loksins. Það séns að Crusade. Það var bara skiptum í einu sakta. Rock verður 4 on-hit mark. Ekki góðinn. Jú, það náttúrulega fær góðinn að því þannig þetta góð. En þú ert ekki með henni á það, þú þurftir að vera með árás til að gera eitthvað? Ég þurfti að vera með attack action eða þú veist. Skil ég? Já, basically, ég ennþá með priority, ég alltaf að passa priority. Þannig að ég búinn að deklara ekki fleiri Nexus. Segi, þetta 4, ég er búinn að bóka 3 og 1 gegn. Yes. Segi no reaction. 5, herru, og svo er það fjarki. Svona, og no box. No box, ekki reaction. Ég ætla ekki skilja. Fína, Dynamo. Ég bara satt það inn. Við kannum bara frekar sem ég ætla að fá mér 2 rúndján og híla meir. Og geina líf, já. Af því að Reaping Blade ekki að stoppa þig. Það næs. Það var samt sko, ég skulle hafa inn í að leika enn náttúrulega fáralegt sko. Það eru bara báðar með það sko, ég er báðar með það Sko, á tímabili, þá sko, ég komin hérna því ég eftirfæðu og þú dæmur Segjum blóti. Hvað það? Katti. Og ef ég hitti mark 40, sem þú ert, þá fæ ég að draga. Yes. Þannig að þú ert með... Ég er að buffa 7. Þannig að það kemur inn... Það kemur inn 8. 8 on-hit, 4 draw. Ok. Well, það kemur þessi. Og við ætlum að gera... Þetta er eina leiðurlöf, þannig að þetta eru 7 Þetta er ekki með... Jú, þetta er komið góð ekki. Þetta er ekki komið góð ekki. En ef ég spila Draconic spili á þessum chainlink, þá fær ég góð. Þá er svona, þetta til skattarspil. Já, hvað er þetta? Kofra mikið núna? Kofra 7. Nefnum bara aðeins hugsa áður en ég spila það. Spila hendi. Og svo ertu að fara að draga. Já.
Sem að þú skoði grefitinn og bara spá hvað spila mörgum tíma. 1 sí, 2 sí, 2 sí og var þetta ekki gull Karbes sem að fór hérna? Held ég jú, 1 gull. 2 gul og 3 rauð og 1 síng eftir, þannig 6 eftir í stofnum. Ég ætla að diskarta þessu og fara nú eftir. Ok. Engin reaction sem þið? Þú fara að draga, ekki? Varstu búinn? Ég ætti að draga. Ok, ég ætla að passa reaction. Passa reaction? Ég ætla að bera þessu Karbis. Þetta bara... Rót aktiv. Já, ég ætla að spila Plettsfíldi. Já, hvað getur þið fíldi? Bara Plettsfíldi og það gerir 9, það gefur góða gembra. Svo kemur inn með on-hit draw og fíldi. On-hit draw og fíldi, sagði maður. Blokka með felling og framsparka. Ég ætla að segja... Locks reaction. Mér, ég er tómur. Og það er rauða, já. Ég ætla ekki að... Þá var þetta rétt, sko. Ég var að debata. Ég dróði hann á þeirra. Ég var að debata, skilju, hvort ég var, þú veist, að því að þú coverar þetta með hinu anyway, skilju. Já, það er alltaf verið tveir. En þú veist, svo bara let's það. En við komum það. Ok, þá erum við bara moving on with this. Já, bara moving on with the lives. Ég ætla að í mín knið fá með Living. Róla komin í stellingu til að gera eitthvað. Og þeir í Björg. Já, þeir eru 3 náttúrulega. Já, fylgir. Hérna. 18-6 eða ekki? Jú, það er ennþá. Það hefur ekki breyst. Þá kemur ásinn inn, menn með ferðina. Bara einhver annar einhver. Og þakkar fyrir honum. Og ég hafði ekki notað. Móka 6. Ok. Ég ætla að poppa fíldi. Ég ætla að spila Draconic Slap-Happy. Þannig að það triggerar þetta og ég preventa næstu 2 skaða sem er. Þannig að ég veit ekki hvort... Þínu turni? Í mínu turni. Ég veit ekki hvort það sé... Ef ég gæti gert eitthvað. Ertu með, þú veist, þarna Hunting Edition eða eitthvað? Já, ok. Það er ekkert svolítið sem er. Ég bara skrifa þetta hérna. Ég spila Honest on Fab. Sem bara kom með aðra 3. Já. Já. Sexna. Þá er þetta bara game over, sko. Langvísku loyalty. Ég fæ að velja aðra árás og +2, en þessi má að taka aftur, eða segjum bara þessi, svo kemur þessi inn fyrir 1. Hann sendur í 6, 9. 9! Yes. Vel spilað. Bang í bói, sko. Ís. Gætt inn, sko. Maður þarf að vera... Það þarf að reysa þig. Það er rosa óþægilegt að spila ef þú veist ekki alveg hvað ég er að brasa. Nei, þetta er fyrst leikur með náttúrulega Constructed Bang. Þannig að ég er svona, ég á að spila 10 leikja ball. Gætt inn, eða? Gætt inn! Er þið? Hann er sensei-inu, sko. Já. Það Seiljum að það verður fucking geggja, maður. Djöfull er til í þetta. Gaman sem voru vaðið að Seilju, það er prime time matchup. Já, það er fúl. Þú ert reyndar viðkvæmur fyrir reddinum, meira heldur en margir þar eru. Ekki? Nei, af því að þú getur sko að lóta rétt á einn gæja og þú ert ekki eins og Kassai sem spila Blade Runner og eitthvað. Það sem þú ert bara að gefa þessu góða gæja og svo koma með aðra. Hvað er hlutfallið þar á milli reaction og action? Það er slatti. Þú ert alveg með 20-30% action, eða ekki? Jú, já. Þriðjungur kannski. Þannig að þriðjungur degnið var dauður á
Já, akkurat Og þú verður en svo getur við líka remorseless. Svo getur við blokkað, já, remorseless Það er að taka damage fyrir allt svo að gera og þú erum trilljón tryggar Þetta er ekki favorite matchup, en þetta er ekki Ef þú sést á sigur, nærðir í fíaldið sem byrjar að hamra þá fljótar að koma honum í vandræði líka sko. Það er nefnilega málið sko, Fang er flóðrið. Já. Ok. Fang er bara flóðrið. Það er bara þú veist, þangað til þú kemst online, þá ertu að gera eitthvað svona below rate bullshit. Og svo þegar þú kemst online þá ertu að gera ógeðslega above rate bullshit. Það var erfitt að stöðva því að verða online. Mjög erfitt. Það er það sko. Og sérstaklega því að þú veist, þetta kemur allt inn á breaking. Já, ég meina, þú veist, ef ég hef séð eitthvað að spilarum sér til að hægja á þér í snemma, ég fekk bara eitt Token Destroy. Já, og svo byrjaði líka, þú veist, ég fekk fílti á turn 0 skiljur, þú veist, það er bara... Já, þú veist, komin á stað strax og markaðir mig. Ég gerði damage á turn 0. Við vandaði bara að draga 2 sömurspól í röð til að slóa þig og það er náttúrulega ekki að sko. Þú veist, það er bara, þú veist, sömurspól. Ég var einmitt að horfa á listaðinn og ég bara ég er að spila 6 copies af sömurspól og er ekki líka þarna... Hvað er ekki, ertu að spila spilinu sem að Destroyer Aura? Nei, ég var með það, en Hvað heitir það? Það heitir... Við veitum hvað það er að tala um 7-3. Og Nei, ég er að tala um hérna... Er það ekki að tala um 7-taki sem að Destroyer Aura... Þetta er eitthvað non-attack action og þú mátt sakka rúntjandi til að sprengja þú mátt sprengja, þú mátt Destroyer Aura til að búa til fleiri rúntjandi. Nei, þetta er gott. Jú, ég er með það. Hvað heitir það? Það heitir... Er það hunting? Nei, það er Nei, það heitir... Óþóðjafn? Nei, það er hitt. Ég man ekki hvað. Óþóðjafn, Generator Rúntjandi, spilið heitir... Er það öll í næðilega þetta? Condemned Slaughter. Og þú ert að spila 3 Mér myndi að ég hafi séð í sætbúti, ég var bara hvað, þú ert með 9 leiðir til þess að drepa fyrir. Ég var einu sinni með það, ég gæti bara ekki notað því ég var ekki með oru sjálf. Þannig að ég þarf að destroya minni eigin oru til að tryggja. Já, akkurat. Þetta er svona meira að hugsa fyrir chain þetta spil sko. Þess að spila rauðútgáfinni og síðan destroya Soulshackle. Það var spilað í gamla chain. Það er góð til sko. Actually, What the? Það er náttúrulega orðið bara svo mikið að þessum orðarreymóla spilum sem maður getur klikkað inn núna. Þetta er að sjá hann fara upp í 3-4 Soulshackle og sjá bara eitthvað við þurfum að hægja okkur og defenda þeim. Það er bara að destroya 3 í einu rúnd. Það er að það getur á góða rúndur. Soulshackle í einu rúnd. Ég ætla bara að rísa þetta. Ég ætla að halda áfram með langlókuna. Ég er búin að spila hann einu sinni, en það er alltaf áður en bæði snöffa og allt þetta dót kemur inn. En það var rosa gaman, það var geggjað mót. Ég lendi fyrst í leikurum í morgunni, við byrjuðum kl. 9 morgunni. Ég lendi á móti gæja sem heitir Vespa, þetta er gæja sem er 850 reytir, multiple top 8 sem komur sko. Og þegar mætið í morgunni, hann sest niður og hann er bara með híóin, bara með starfum og bara með hamarinn, ekki þarna. Og ég bara ekki að, what? Síðan kemur einn gæi hlaupandi út af salnum, lætur hann hafa stokk og síðan kemur annar hlaupandi með póka og þú bara rullar út. Teningum á við dansinu? Nei, þetta voru slappar, allt saman gold coins. Já, equipmentið? Nei, þetta voru ekki bara equipmentið, þetta var equipment fyrir yfir $7,000. Shit. Það er eitthvað sko. Við erum að tala um 3 gold foil sem kostar $2,000 stykkið og 1 svona sem er in between. Það var gold foil og Agamottos á hausnum eftir að þið bönnuðu gráðum. En sem það spilar. Þú farið á þessu. Það þurfum að fara að raka þetta. Kolla að gera mig. Láta mig brosa eftir smá setback. Þetta kann hún. Gleðjaliðið. Þetta er ekki þinn tinning. Okkur vantar svo tinning. Þannig að fyrir 3. til 4. stætti þá er Benson það. Raggi, þú fær þetta. Og síðan erum við... Svo kastið upp á tinning og fær... Hvernig viljum við gera það?
Bara Herról, einum. Er það ekki Herról á tveimur alltaf? Herról á tveimur, minn maður, námjanan. Ég skoða tvo viðbútt. Það er roll-off. Við þurfum að taka crab stance á þetta. En við erum bara æfandi í mörg ár. Það er hérna, þannig að... Rúlla upp að. Rúlla upp að. 3, 2, 1, go! 10. 8. Það er ekki í streyminu. All right, show us the good stuff. Segðu mér það. Show us you're a real winner. Fyrsti gullbækinn minn. Láttu mig sjá eftir þessu. Það er ekki eftir meira. Marlin. Fyrstu rom? Já, það er... HMS. En fyrstu rom token? Já. Þeir eru sjálfgefir. Ok. Þetta er hitt. Hey, þetta var gullbæki. Þetta er gullbæki? We take it. Ég er sáður. En hann má þú velja. Hörru. Woohoo! Hi guys. Fang. Ég er bara að senda saman Fang núna maður. Þetta gera mér þetta. Ég þarf að fara að spila þriðja warriorinn. Finna það samt sko. Fang er legit sko. Já. Þessi sést aldrei fyrir norðan, en það er alla, þessi bara verið umfærsandi lengi sko. Ekki hann endar en Fang hefur... Það verður enginn lagt í það að byrja að spila Fang hérna. Það verður enginn mætt með það. Hann er búin að vera mikið á honum sko. Þetta er einn af þessum champions sem er alveg klálega á ægabúl í metinu okkar hérna sko. Og hérna, en það er enginn okkar, hvorki ég niður byggja það neitt. Lagt í þetta? Hann gerir powerful stuff, en þú veist, þetta er samt líka... Þarft að ná fyrir. Já, og þú veist, svo eru sumi leikir, eins og í leikurinn sem ég tapaði í Sviss, þá var ég bara ógeðslega lengi að komast online, svo loksins þegar ég kemst online, þá dreg ég hérna 2 defense reactions, blátt spil og svona gullpump. Ekki draconic og það sem ég þarf að gera er að ég sprengi 50 til þess að marka þig, þú veist, og spila koningsspili. Miklu mér desperate leiðir til að verða Já, og svo pumpa ég og puff, þannig ég notaði 3 spil til að taka fyrir 4. Þetta hljómar svo boltinn hljómast. Þetta var bara, þú veist, þetta var svo soft, sko. Þú ert með hringi að hoppa í gegnum svona left and right og ef það er trublaði þig. Og svo strax í næsta turn cycle eitthvað, þá bara hérna tók hann alla hendur mín og ég misti fíltistakki mín og ég bara gaf, wow, þetta var ekki gaman. Þetta er okkar, ef við skellum út um leikinn. Herri, ég ætla að reyna mig. Já, til í að. Thank you, sir. Body. Já, ég á það ekki. Er þetta bara báðið að fara hérna? Svo bukar minn áður en Hvernig sér þig allir? Mitt leggingar sem ég nota Það er búið ekki við og þekkir mikið þessu, en þú mátt það skoða. Listar hans Ásgeir? Já. Vist ekki við að ég þekki mikið þessu? Við erum að spila við neinn. Já. Þannig að hvað er þetta mörg spil? 73. Slítar kemur inn. Mörkbæl og Grantner, það er hérna... Það getur ekki verið preventa damage. Já, unpreventable. Mér finnst ekki líklegt að það fyrir. Ég er mjög forvitin að vita eftir leikinn hvernig þú veist, presenta stokkinn. Það eru fullt af dóti sem ég sé sem að væri alveg næs að hafa þarna í þessum mannstöðu. Það skiptir engu máli. Ég var minnið hérna. Tíkshot með Híróplan. Nei, það er slíkt. Og hvað getur það mjög? Tíkshot. Það er attack action og já, fyrirgeðu. Það er attack action og base er helmingað. Já, það. Það er með grænsins. Hann fór að leita á það. What? Flexball á móti rækta. Það fekk ég ekki 10 eða 12 valjú fyrir bara flexball. Ég sá að hann var ekki að stóra þar. Hann tók síðan mjög að lefnir. Það var bara fyrsta ára flexball. Skellti bara fram á þessu. Það var farið 6 tjeni, það var 6 spil. Þá var þetta ekki bara...
Og nú að heyra þessi Aroni, hann var nú orðin heldur svolítið svona rúin á það. Félagar eru, það er annarkvort að spila hérna Kabuto eða AB1, það er bara ekkert annað í boði. Það mennir vill ekki vera Kabuto. Kabuto? Þetta var djók. Ég er ekki nátt samsam í Hvað gillar sem næstu tegna á brönd? Það er ekki sett á því. Já, og það expansionsland. Já, það expansionslandið, það er sett að því, eitt er uppáfáið og þetta er unplayable næsta það. Þú náttúrulega fara að kóla hver fær að velja. Ekki að því að þú ert topsing. Ég er með 3.4 sko, en... Það var yfir nýsum Jú, ég er að hugsa um það. Það er að fóra spett, það kom ljóst að það ekki. En það 100 points Ekki setja saman. Kannski eftir það er komið saman svona. Ég er alltaf að reyna að setja saman. Ég fann eitt svona... Merkir sem point on. Hvað skilja mörg spil eftir? Ég er ekki búinn að ákveða það. Þess vegna ég mun segja hversu mikið ég mun %. Ég má segja, það má ég segja. Af því að þú mátt telja, ekki? Jú, nákvæmlega. Þess vegna ég mun bara segja hvað er mörg. Það er bara það sama hér, sko. Og þú getur náttúrulega talið, þú veist, það sem er í deckboxinu, þú veist, mínus í kveikmyndi og, þú veist, innfæra það, skilur við. Þetta er ópen, sko, hversu mörg %. Þetta er ekki bara eitthvað, þetta lukkar fett, sko. Það er svona horfandi á listaði, þá er ég svona horfað, þú senda 60 til 63. Það er bara til hvað hversu mikið það trimma, sko. Það er ekki helming, til að vita hvort ég sé ekki bótt að drekka. Það var komið við í 35. Þetta er það samt skemmt. Ég er ekki að það er ekki Ég var nefnilega að hlera, sko. Ég heyrði hérna, við vorum náttúrulega að vinna hérna. Hann var að spjalla við eitthvað og hann var að tala um eitthvað, þú veist. Hann var ekki nýkominn af í fyrra. Og ég var kannski, það er flaska. Ég veist örugglega ekki hvað þetta er, flesjublót eitthvað. Já, ég hef hitt það. Getur við í dag. Amazing. En síðan sko, þú séu núna bæði leikurinn season finale anime og Yuki vs. Joey sko, í Friends. Ég veit ekki hvað það er. Bara Yu-Gi-Oh! Yuki vs. Joey, er Joey hérna... Hvor er Joey? Er ég Joey? Joey er Joey. Já, ég er Joey. Þegar Yuki er the king of games. Þegar Joey þessi er svona... Nei, það er bókið. Ég kom inn í Wolfsburg. Hann vann góðsverðið að já, í þessum, já. Ég tapaði ról.
Whatever. Hvað farið með? Alltaf bust? Nei. Þetta... Ég sá ekki neitt, sko. Þetta var ógeðslega góð leikur. Heyrðist hann að við erum mjög klökk. Ég náði... Það var ekki bara eitthvað reddilega að sér bara... Jú, ég var ekki bara sendið nú mikið damage og hann til dráminni. Þess vegna hann blokkaði það bara. Og síðan kom eitt break, þar sem hann gerði það 20 eitthvað damage. Og þá var þetta pínu close. En ég náði að... Já, tók Arsenal. En ég spilaði einu Codex og komst að spila. Codex good. Já, og þannig þurfti að diskarda einmitt úr það að nota Arsenal sem köku. Það passaði að byrja að síla mann, sko. Ég veist þú mátti endilega að spila nú gott. Já, þú segir það ekki því. Sem þetta er action-kontínu til að spila. Já, en þú veist, þú daggar góð again, þannig að þú veist, turn zero horror. Ég mun bara Arsenal að instance. Ekki. Erum við búnir? Ég er allavega bara góður, sko. Og varst þú búinn að ákveða hvað þú ætlaðir að byrja? Ég var búinn að segja það. Ég ætlaði að byrja. Þú ætlaðir að byrja? Ok, ég var ekki að fylgja með. 60 Ef þú vinnur þá er þögg sem vinnur þarna sjöfnir eða þú veist mínu köpni. Nei, ég meina þetta er bara vibes. Good vibes only. Herri, já, við taka daglega. 63 pix. Er það að byrja? Nice. Þú veist mér bara good luck, have fun. Til hamingju maður. Hvað segir þú? Streamið. Svo er þetta bara komið. Túnik. Já, sjálfsögur. Þetta er einu kattadótið sem gerist mjög sjaldan. Pretty glad það. Það er líka erfitt um okkur þegar þú spila midrange sem þú varst skemmtulega. Þetta er springi í bullseye, setjum blöð, þetta selju, five remorseless, spila svo premeditate, Þetta er skímossus og 11 með dominate. Já, það er bara þegar ég aktivita action eða spilar action spil. Ég spila action spil. Og ponder. Ponder on hit. Það er að fara ég ætla að blokka 4. Tek 7? Já. Ekki að ég er að skrifa, ég var að gleyma Ég gerði pressum að sens verra fyrir mig og ég tekkaði á móti greiði sem að segja ekkert á. Og pizza og blóðrótt. Er þetta blóðrótt eða blóðrút? Rótt. Nei, þetta er rótt. Í miður. Þú tókst fyrir ég tók 7. Ég fæ ponder. Þú ert remorselessaður. Ég er remorselessaður þegar ég spila action spili. Og ég fyrir endphase. Það er bara
Setur í Arsenal-leiki. Það er pretty good turn. Svona brekka, sko. Þannig að ég dregur líka. 4. Ok, þannig að það er bara góð og með þig. Jú. Þannig að það er 1. Bara no block. Þetta er bara eins og vanilla það gerist. Þetta er bara Draconic plus 2 kostar 0 þegar ég taka. Ég hef ekki með neina reaction. Tökum 4. 6. Það er on-hit trigger og ég ætla að borga í greinspot. Það er... Ok, þá er það... Þú verið 36. Ertu ekki að skrifa þetta niður? Jú. Svo kemur inn 1. Það er no block. Perfekt. Það er Gina. Það satt verið til. Það voru morsleisir með að þau fengst ég svona, já, og það skipti ekki máli. Nei, það er búið. Tunic, sko. Það er að sína með boltashot. Já, það er sem í vinahópnum sem þarna í græna sko. Já, ég er bara gangið frá. Þetta er ekki fyrir það. En við erum til að fara til. Philip committed, release attention, take game, defenders geta ekki verið á Arsenali, skjótaði svo fyrir 13 Gogen, Ponder og Reload. Ponder og Reload, engin resource fljótandi, eða neitt. Jú. 13. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 og 13. Akkurat, það meikar sens. Það meikar sens. Nú skulum við aðeins telja. Ég er bara að sátt við ráðfengi. 12. Og það er bara gráður adjusting og greiðir tíma. Hann var ekki líka gráður með adjustingin. Hann var ekki líka káltuðu. Nei, hann var ekki líka allarlega. Ég er með vantur eitthvað. Ég er með eitthvað. Þetta sé bara ég var Lexus. Þetta blokkað 10. Nei, 9. Það er engin reaction á mér. Já. Til ég? Ég til ég. Þessi er horfð? Nei, hoppar á mínu törni. Þetta er ég. Arsenal pass. Já. Á mínu törni þá hoppar þessi Viggur token og þá kemur Fire inn í heimsókn fyrir í. Abba no block. Og pass til. Já, hann kom ekki í þessu, sem getur bara að spaka því að hann mest. Já. Það er líka. Já, það er bara top protection. Það er líka bara svo... Semjum eitthvað svo leiðis. Sér að Silju með að spila fyrsta... með reyndum með að spila fyrsta... bara þessi. Og kveikja á hann. Já. En ef hann fyrir ekki það undan, þá er hann að tekja stáð. Það er bara beittinni. Alla er það. Og það er ekki undan.
Þetta er spilin sem er 8. Setja hann neðst. Spila Reynisson. Eftir túninn, beint í dagfélag, setja hann boltinn sjó, ryggspil. Það er samt bara bláspilur og skarpinn kostar 6. Það er ná boltinn sjó fyrir 5 going in on hit reload. 5 going on hit reload. Fimm going on hit reload. Ég sé það, ég þarf að búið Það er svo fuglar bara? Ó já, fyrirgefðu. Já, næs. Ég held þetta að vera mynd. Hvað er mynd? Hörru, þetta er mynd. Ég nota bara dón. Það er ekki vonið, þeir eru bara flestir fólk að renna bara vekk og Þetta er röng og góð. Það er næri tími. Nákvæm. Engri aðeins? Jó. Ég er ekki með nögg. Slappa. Cool. Það er þetta 2. Og bæði ykkur tókum. Einmitt, þetta er ekki, þetta er búið. Next time. Já, akkurat. Þannig ég preventa bara 1, skilju. Svo er það bara done, sko. Þannig ég preventa 1, ég fæ vikutóken. Awesome. Ég er lokað til. Það var ekki nóg duglegur að lesa. Spila kostur flótra? Ég hef með spilið á þessar, það er ekkert að frétta. Þú fór flótra? Ég hef setja face down spilið á þessar. Ég er með spilið á þessar. Ég er ekkert að stafsa það. Og já, náttúrulega byrjaði Reynisson sem rauta enda. Já, setja. Það var hér svo ég. En hvað?